kesilirdi. Kulağımda dalga dalga bir mesaj sesi. Dinledim derdini, bir ses. Tik tak, tik tak. Kalk kızım, uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş, dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Domine edeceğim zorla. Sürünerek bana tısla. Hızını mı kesiyor rüzgar? Sonuna getiriyor kapılar, kapalılar. Tik tak, tik tak. Kalk kızım, uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş, dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Так, jigitler, чё там? Bárshege assalawma áleykum. Qalaysızlar? Ne gáp? Eba. Basladıq ǵoy. Salam, salam, чё там? Xos. Qalay, jege? Qalay, jege de? Так, kettik. Xos, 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 saǵan moderator bilmeymen, sen, в общем, красавчик bolasıń. Úmitti aqla endi. Balalardı, jańa kelgenlerdi tanıstırıp kanal menen degende, ya. Óziń túsindiń. Qanday da? Túsindiriw jumısların alıp barasıń óziń. Xos, ket, biz tayar. Ceza. Ne qıldıń, Ceza, sen? Nege, seniń strim qalay baratır? Baǵana. Хотя бы. Boldı ǵoy, Ceza, нормально. Красавчик. Eba, men tasladım sostavtı. S, G, D, boldı. Qapıp ketpeysin, sonday hám jazıp otıra ber, ya, zon. Mende chat kóp, в общем, anday sóylesetin личный chat. Hámmege jazat, men hámmege jazıwǵa ózimdi, hámmege juwap qaytarıwım kerek. Sol ushın da keshirek qaytarsam bolıp, bilmeysin, bratan. И strim waqtında ulıwma chat ashpayman. Sonday ádetim bar. Qansha summa UC taslasańız da. Даже aqshańızdı qaytarıp, обратно da taslay almayman strim waqtında. Только itibarım strimde boladı meniń. Если UC aqsha taslap qoyǵanlar bolsa. Чуть-чуть qolım tiyip atqan bolsa, laqtırıp jiberiwim múmkin. Bolmasa, ulıwma taslamayman. Assalawma áleykum, jigitler. Kesh jarıq. Met, Viktor, Sila. Óziń atıń kelseshti, bratan. Kettik. Jege, ne oynaymız? Давайте jazıń qáne. Сразу или bola bereyik, jigitler. Mınaw jaǵaday bir. Mınaw jaǵası da. Bolmasa, ey. Jigitler, чё там? Basayıq. Deniz delirdi. Kulağımda dalga dalga bir mesaj sesi. Dinledim derdini, bir ses. Tik tak, tik tak. Kalk Kızım uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya Livik. Taǵı. Taǵı ne basamız? Jazıńlar, jigitler. Livik. Livik emes, jigitler. Erangel, Miramar. Taǵı qoyıp turıńlar, jigitler. Boldı ǵoy. Livik, Erangel, Erangelde ivent, odan Miramar. Al, opros jiberemiz onda. 50 layk urıń, jigitler. Srazu opros taslayman. Basayıq. Hızını mı kesiyor rüzgar? Sonuna getiriyor kapılar kapalılar. Keshe dem aldıq ǵoy. Bir kún dem aldıq, endi dem almaymız, jetedi. Qalǵanınan burınnan dem alamız. Coş dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle. Ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim. Úsh. Güneş benim, dünya benimle. Ay benim bugün. Ay benim bugün. 44, 47, красавчики. Молодец. Bizde hesh Livik bolmaytını anıq, jigitler. Taǵı da sonday bir Livik qoyıp kórem. Если livikshiler kóp bolsa, jiberemiz. Ne qılamız endi basqa? 48! Eba! Sulıwsızlar, jigitler, в общем. Boladı eken ǵoy. Solo, Erangel solo. Qaydam? Ha. Yaq. Tak. Davay, davay, davay. Kim desem boladı? Gaz, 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 gaz. Instagramǵa da, Instagramǵa da, jigitler, anda ne qoyıp attım? Istoriya. Instagramdaǵılar da kelsin, TikToktaǵılar da kelsin, ya? Solarǵa istoriya tik-tik qoyıp jiberemen. Al sizlerge mınanday qoyaman, jigitler, opros qoyaman. Ne qılamız? Oprostı mınanday qoyaman. Ne basamız, deymen? Ne basamız al? Mınanday qoyaman da. Erangel deymen, birinshisine. Erangel. Event. Erangel без ивент. Taǵı Miramar. Taǵı Livik sizlerge bir márte kóremiz. Если usı da oprosta livikshiler utıp kete alsańızlar, Livik basamız. Erangel deseńizler, Erangel. Jaqsılap qarańlar. Если bilmey qalıp basıp qoysańızlar ne, srazu ekranǵa shıǵıp qalıp birden qarap, men chat jazıp atırman ǵoy dep basıp alsańızlar, ústine basıp отменить etip, ne oynaytuǵınıńızdı ana jerge belgileseńizler boladı, jigitler. Jaqsılap qarań. Basqasın basıp alsańızlar, ústine basıp, отменить голос tı basıp, golosıńızdı biykar etip, ózińizdiń oynaytın golosıńızdı berseńiz boladı, jigitler. Áne. Solo degen qoymaydı ǵoy, jigitler, bizde. Solo, solo, solo. Oynamaydı bizde hesh kim. Erikken waqtımızda qoyıwımızǵa boladı. No, мой дорогой. Men de oynayın. Oynay, bratan. Nege oynamaysań? Kettik, kettik, jigitler. MX Host bizde moderator, официальный, házirde jańa moderator boldı. Taǵı da moderatorlar kerek, jigitler. Qalay alıp baratınına qarańlar. Úyrenińler. Host ta даже bilmeydi. Mınana qara. Ixadan sálem. Ixa, чё там, братан? Salawma áleykum. Mınanday ǵoy. Sizler mınanday qılsańızlar boladı. Mına qarań. Moderator bolaman dep endi aktiv kóteriw kerek, jigitler. Bizler de moderatorlardı qollaw kerek. Mına qarań. Úndewdi basasız da, úndewdi basqannan keyin любой 18-ge deyin ba, 19-ǵa deyin ba, любой cifra jazasız. Mına qarań. Úndewdi basasız da, izine birdi jabıstırıp jiberesiz. Úndewdi basasız, izine taǵı ekini jabıstırıp jiberesiz. Sonday любой cifrdı 18, 19-ǵa shekem usınday jazasızlar. Ózi bot jazıp beredi, odan keyin. Infolardı bar, infolar jaylastırılǵan. Maǵan da bershi. Tiyarlay berem, adam. Aqtasın sen. Taǵı da bir-eki chat jaz. Boldı. Tiyarıyǵa da beremiz. Молодец. В общем, bizde Родноylar gruppası bar. Usınday klub bar. Qalaysıń, Qalmaq, jaqsı, bratan, qalay? Так, bratan, saǵan da berem, молодец. Óz isengenlerimiz bar. Taǵı da niktiń arasında qanday etip ashıp qoyıwǵa boladı? Niktiń arasın, bratan, jaqsılap qara. Adamlardıń niklerin kopiyalap alsań, ashıwǵa boladı. Men ózime jazsam Telegramǵa. Áne, biziń bot ta именно mal iyesine uqsamasa haram óledi deydi ǵoy, jigitler. Ana, biziń bot ta sonday ǵarǵaydı, sonday. Yaman qorqsańızlar boladı. Komment jazbaǵan, oyın ashılmay, bot bolıp qalǵan deydi, kórdińler ma? Sonday, короче. Jigitler, kettik. Házir istoriyalar qoyıp boldım. Matchqa ketiwimiz kerek, ya? Kesh baslasaq ta bilesizler ǵoy, úmitti aqlaymız. До утра bolsa до утра jiberemiz. Eki kún jiberdik pe до утра? Biraq eki kúnniń esabına bir kún men sharshap qaldım. Sak, sak, sak. Men gruppanı, jigitler, gruppaǵa jaza almay qalatınına hayran qalmańlar. Gruppada da jaza almay qalasızlar ǵoy. Sebebi gruppada strim ashılǵan waqıtta sizler qanday chattı, ID, parol yamasa taǵı da basqa taslaǵan gezde sizlerdi bayqamay qalmasın, только itibar strimde bolsın dep bizler gruppanı jawıp taslaymız. Тоже kanalda da hesh jaza almaysızlar. Layk basamız bolmasa qarǵıs deydi. Xos, óltiresiń sen. Brat, men PUBGta otıram. Bunda lobby ashılsa shaqır. Nikim TM Rolex. Sen meniń druzyamda barsań ba, bratan? Taǵı da, házir, házir. TikToktaǵılardı shaqırıp keleyin. TikTokqa da basayıq, jigitler. Mamanıń videosı shıqpadı, birinshi. Чуть-чуть joq. 857 bolıptı da TikTokta, jigitler. TikTokta adam barlar. Подписаться basıp qoyıńlar. Ol jaqta 1000 bolsaq, strim baslap jiberemiz. Так. Taǵı da mına jaqtı kórip keleyin. Нормально. Jigitler. Давай, давай. Голос berdik pe? 29 голос. Bári, Erangel, ivent. Kas, kas, kas. Sebebi eki kún aktivin tiklew kerek, jigitler, buǵan. Zakaz alamın, jigitler, qanday qosıq qoyıp bereyin? Бесплатный ещё. Kimniń dawısı bir jerden shıqsa, soǵan qoyıp, sol qosıqtı qoyıp berip, basılǵanda bir qosıq qoyıp úlgeredi ekenbiz. Qalay jaǵday? Jaqsı. Чё там? Salawma áleykum, bratan. Qalay? Boldı. Bárin qoyıp boldım ǵoy. A так shaqqanman ǵoy men. Maǵan da ber. Viktor Silva, seni aldınları kórgen shıǵarman, biraq вообще aktivlerge beriw kerek. Hám jaqsı jaǵınan, hám jaman jaǵınan da qollanıwǵa boladı moderni. Brat, druzya qabıllayman. Druzya qabıllayman. Taǵı da búgin до конца turıp bergenlerdi druzya qabıllayman, jigitler. Búgin до конца shıdap bere alǵanlardı taǵı da. Чё там, brat? Jaramız ba strimde? Jaramız, bratan. Ne gáp? Barsań ba, bratan, kórinbeyseń ǵoy. Xabar, Bayram, чё там? Tomal bir Niyazov, druzya al. Alam, bratan, meniń druzyamda 51 zat adam bolsa, barlıǵı родной bolıp ketken. Sebebi qalay deseńizler, jigitler, mine, bári до утра shıdap bergenler. Mına jerde bárin qabıllay almayman. Qanday qılamız, jigitler? Deymen, bári до утра shıdap, biz benen prak basıp júrgenler. Usı mine, krasavchikler barlıǵı. Men ózim taslap alıppın taǵı da, druzyanı. Taslap qoyıppan Rolex. Bratan, ala almayman da, druzya. Aktiv bolǵanǵa ómirim jeter buǵan. Aktiv нормальный, nege joq? Házir ayıramız. До конца praktik jiberemiz, jigitler. Sizler laykti basıwdı umıtpańlar. Laykti basıp-basıp tayarlanıp otır. Boldı. Sizlerden kútiletin zat. Chatta sorawlarıńızdı berip alıń. Úyge aldı ma? Boldı, нормально. E, turnir bar ǵoy, jigitler. Kim registraciya ótpedi, kim registraciya túsinbedi? Telegramnan da qabıllayman. Kelińler. Taǵı da men basqasha qılıp shártti ózgertejaqpan, в общем, turnirdi. Kelisesizler ma? Aytıp ótemen házir turnirdi qalay bolatının. Sebebi shou bolıp ótiw kerek mınaw. Hámme biliw kerek turnir bolıp atqanın. Al, даже bir gruppada tolmay atır turnir. 1 million dep ayttım ǵoy, jigitler. Ózińizdiń duriklerińizdi, по-честному, ózińizdiń dárejeńizdi bilip alatın turnirdi. Ol jerde utılıw hesh qanday esap joq ǵoy, jigitler. Basıp aldım, basıp aldım, qaray. Druzya alam, bratan. Házir praktikası jibereyik, jigitler. Taǵı da búgin druzya alaman birazıńızdiki. Druzya alǵanda, jigitler, kibir, anaw basqa zat emes, просто так, men itibarımdı strimge qaratqım kelip turıptı. Sol ushın ǵoy, если sizler druzyamda bolsańızlar, public basıp qoya berińiz. Bilesizler ǵoy, kópshiligińiz benen basıp shıqtım public. Al, men turikke tayarlanıwım kerek. Sonıń ushın bir tazalap shıqtım. Sol, sonıń ózinde birden 50 bir zat bolıp ketti ǵoy. Go, go, go. Házir, házir, jigitler. Mende turım kelip atqan joq. Kúnime tayarlanıp atırman, a tak energetik iship, basqasın qılıp, a tak men tayın, hámme jaǵınan tayın. Tiship atır, Aziz Ibragimov. Чего там? Ishińiz pisedi, á? Házir. Tak, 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 tak. Ekinshi kameramdı qosa almay atırmın, jigitler. Sol. Qoyıp turıń. До конца otır, bratan, men ózim taslayman saǵan druzya. Kúshenip sóylep atır ǵoy. E, meniń dawısım solay, jigitler. Hesh qanday. Aladı, otır. Alam, alam, jigit, bratan. Yarım saatta. Qatırasızlar. Bizler keshe yarım saatta 200 layk urdıq ta. Laykta turǵan áńgime joq. Bizler rodnoylar qosadı barlıǵı. Bári tayarlanıp otırıptı, prakka. Jigitler, ana krug-krug bolıp atır. Kettik. Strimdi házir óshirip taslasam, házir alaman da, jigitler, barlıǵıńızdı atlarıńız yadlap qalıp. Sonday jeri bar. Sonıń ushın до конца otıra almasańızlar, bilmeymen endi. Men azanǵa deyin otıraman ba, bilmeymen. Osınday. Al, men boldım, ekinshi kameramdı qostım, jigitler, tayınsızlar ma? Bárin nastroykalap attım. A tak, lobbiler barlıǵı tayın shıǵar, házir qoyayın onda. Qalay jaǵday, inim? Jaqsı, bratan. Bratanlarım kóbeyip ketken ǵoy. Meniń bratanlarım kóbeyip ketken ǵoy. Uyıqladıńız degen, biraq nege ondaysızlar, jigitler? Jaman ne taslamań da, jigitler. Ne desem boladı? Adamlarǵa jaman oy. Keshegi 8 saattan keyin a tak dihaniya ashılıp ketti. Úyrenip qaldıq pa? Boldı. Chattı oqıttım, jigitler. Jigitler, layk, podpiska basıp qollap jiberińler. Jańa kimge bastım, bratan? Bárin oqıttım, jigitler. Go, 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 go ǵoy bári chat. Basqa heshteńe bolıp atqan joq ǵoy házir. Boldı. Kettik. Dawısım barıp tur ǵoy, ya? Normalno. Boldı. Taǵı da. Yarım saatta 77 layk. Krasavchik, jigitler. Chyotki. Tak. Muzıka normalno. Men sóylep atqan gezimde barlıǵı dawıs qaytarılıp qaladı, jigitler, hesh qanday lishniy áńgime joq. Kettik. Mında, jigitler, kameranı kórseteyin ba? Ekinshi kamera, tak, barlıǵı chyotki, grafika. Dep jabıladı, dep ashıladı. Kettik onda. Erangel ivent pa? Chё tam, tayınbız ba? Bir knopka menen ashılajaq. Ay, turik besinde ǵoy, jigitler. Turik besinde. Arasın ashıp, arqayın. Erteń, erteń, erteń dep asıqtıra bermey, вообще besinde dep qoya qoyayıq. Sol jaqsı. E, taǵı da maǵlıwmat beremen, jigitler, sizlerge. Boldı, boldı, tayınman, jigitler, a tak sizler tayınsızlar ma? Go dep chattı bir kóteriń. Házir sizlerdiń ayırılatın waqtıńız, waqıttı qaraytın bolsaq, jigitler, layk 100 qızıq emes, jigitler. 90 jetedi dep qoyayıq. Bir knopka ǵoy, jigitler, mında go degendi bassam boldı. Go deseńizler, a tak create room degen knopkanı basam, ashılıp ketedi, sizler tayınsızlar ma? Sonı bilgim kelip turıptı. 17 minutta 66 golos, 67 golos boldı, jigitler. Boldı, boldı, kettik pe? Banker, Koke, Slash, Esengeldi, Mambetov, Ziko, Guli Bermuratova. Bekmuratova, da? Sanjar Kurbanov, Talgatov, Slasher, Terry, Beka, Koke, Sanjar Kurbanov. Eba. Axmat Yuldashev. Koke, Nurik 69, Koveli, Janar, Janay Alibekova, Bayram PUBG, Pos, красавчик, Moder, King King, Talgatov, Eka, Solo, Azamat Pirniyazov, taǵı da qaytalanbaytın Zone Edits, Aziz Ibragimov, Jasur Xojaev, Manyak, Viktor Sila, Ultra, RP ber. Usman. Ixa, bratan. Bayram, Azamat Pirniyazov. Adil Zairov. Chattı oqımay atır degenlerge bárin oqıp attım, jigitler. Muslim ba? Musılman PUBG. Qatırǵan ekensizler. Esengeldi Mambetov. Ushu Sanda, Kospachirov Islam. Biziń brattıń atı zordan. Atın basın oqısań, aqırına deyin jetip baraman degenshe basın umıtıp qalasıń ǵoy. Sanjar Kurbanov taǵı da. Bári oqıp bolmay, a? Dikosh. Kino oylaw ushın deydi. Hay, hay. Hay degen, sálem degen. Go, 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 go. 90 layk, easy. Kettik, jigitler, usını 100 qılayıq. Usıdan keyin sizlerden layk soramayman. До утра jiberemiz prak. Kelistik pe? Kettik, usını 100 qılayıq onda. Bir kelsek, jigitler. Usıdan keyin dem alıs joq. Sizlerden layk soramayman. Kelistik pe? 100 layk. Go, Qaraqalpaq Sila. Oǵan shekem toqtatpaymız. Bir knopka menen ashıp jiberemiz. Именно usı jerde aktiv aǵaylarımız kiredi buǵan. YouTubeqa birinshi taslanadı, jigitler. Qashan 50-60 adam kirip boladı, odan keyin Telegramǵa taslanadı. Sonıń ushın Telegramnan kútip otırıwıńız qáte. 93 layk. Красавчики. 94. Именно usı YouTubeta chatta qutırıp atqan rodnoylar kiredi birinshi barıp. Ziko, Koke, Banker, Kizarro, Ilham Qalenderov, Gulibek Murzaeva, Daniyar Shımbergenov, что там? Eroka, go, bro, go. Alisher Mustafaev, Dako. Eba, 98, ekew, odan keyin, op, 104. Красавчики, jigitler, в общем, zorsızlar. E, ashılsay, albırap, bizlerdiń. E, albırap tasladılar, jigitler. Qaraqalpaq Sila. Kettik. Kiremiz bolǵanı, ashıldı. Al, ashılǵanı qayaqtan mında? 191, 96, 98. Dál solay. Kiremiz. 131, 96, 98. Go, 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 go! Erangel, ivent mınaw, jigitler. Kóbirek kill qılıp shıǵa alasızlar, смело. Al, prizovoy bolıp qalıwı múmkin. Tayın turıńlar. Usı matchtıń ózi prizovoy bolıp ketiwi múmkin, jigitler. Dawısta, oprosta Erangel ivent degen 57% pen utıp shıqtı. Sol ushın, jigitler, Erangel. Al, odan keyin bez ivent jiberemiz. Ya bolmasa Miramar kartasın jiberemiz. Tak, birinshi match, Erangel ivent ID 131 96 98. Parol. Bir saat 22:55. Deymen ǵoy, degenmen, jigitler, waqıt bolıp qalsa kete beremiz. Let's go, let's go, let's go. Ashıldı. Уже. Men jańa ǵana ID parol tasladım, biraq 56 adam, ana, qalay kirdi dep oylasańızlar, jigitler, men hesh kim shaqırǵan joqpan. Hesh kim men druzyamnan shaqırmayman, jigitler, onday zat joq. Al, qalay kirip otırıptı? Joqarıda ID parol ashaman, sol gezde joqarıdan kórip qoyadı bizlerdegiler. Sizler de solay kirseńizler boladı. Endigi ret olay qılmaymız. Olay. Men salıp beremen, bratan. Ózi buyıradı saǵan. Tak. Al, 82 adam kirdi. Ne bolıp ketti, jigitler? 82. E, kirdińler ma? Kirdińler ma? Ey, bratan, qoyıp qoyasań házir, qabıllayıq. Ashtım ǵoy, ashtım ǵoy. Kettik, jigitler. Oy, o. Tek bir adamdı ǵana qabılladım. Bul ǵana. Bir adamdı ǵana shaqırdım, jigitler. Al qalǵanın barlıǵı ózi ID terip, ózi kirdi. Hámmeńiz birdeysizler maǵan. And Johnny, guys, a month-long competition. Yeah. Let's go, let's go, let's go. Koke, что там? 100. Al, bizlerde waqıt 22:55 te baslalıp ketiw kerek edi. Yay, yangi yilingiz bilan, Megajan bolıp tur, jigitler, waqıt. Sonsha kútip kire almay qaldıńlar ma? Nichego. Al, bizler kete beremiz matchqa. Bizler kete beremiz matchqa. Sebebi ol toldı. Tolıp qaldı, jigitler, tolıp qaldı. Sharshama, raxmet. Eba. Chat sizlerdiki, jigitler, bilgenińizdi jazıń. Jaqsı jaǵınan, ya, biraq jaqsı jaǵınan paydalanıp, qaraqalpaqtı tanıtıw ushın bilgenińizdi jazıp, qollap-quwatlap otırsańızlar boladı. Al, onı oynap atqan igroklarımız kóredi, jigitler. Kim jaqsı oynasa, давайте hámmemiz bir jaǵınan qollap. Красавчик, молодец, jaqsı oynadıń dep, ya. Mına oyınshınıń oyını jaqtı dep, jigitler, jaqsı pikirlerińizdi jazıp. E, mınaw bot eken bolsa, bot dep jazıp, jigitler, ya. Bilgenińizdi jazıp otırıń. Tak. Ilaj bolsa, jigitler, jaqsısın asırıp, jamanın jasırıp otırıń. 25 komanda, 99 oyınshı. Let's go. Eba, bárshege xayırlı párwaz tilep qalamız, jigitler. Jaqsı jaylasıńlar, jaqsı oyın kórsetińler. Bir oyınshı ǵana kire almay qaldı buǵan. Al sizler, jigitler, kire almay qalǵanlar bolsa chatta strim kórip otıramız, ya, qollap. Чё там, nege kire almay qaldıq, ne boldı, sizler qayaqtansızlar, mınanday komanda bar. Bilgenińizdi jazıp, ózińizdi tanıstırıp otırıńlar. Sizler haqqında informaciyanı bizge hesh kim taslap ketpeydi, ózińiz bermeseńizler. Sol ushın da bizlerde mına komandada mınanday info joq dep aytıp otıramız. Fire Slasher, Erjan, ne, qanday? Envip hám de Dragon. Ivent ivent bolǵanı menen zona basqa jaqta, ivent basqa jaqta, hámmesi iventke qaray tartıladı ma, kóremiz. Sezanıń iventke qaray tartılıp atqanın kórip turmız. Taǵı da qaysı komandalar bar? Evil Not Alone joqarıda. Taǵı da Ves, Ryan, Ziko, THK bar. Max. Jurnalist komanda 99 boyınsha. Fire Slasher birinshi faytlar ortasında. Al, taǵı da karta, kim qay jerde? Al, muzıkanı óshirip, tolıǵı menen oyınǵa itibarımızdı qaratamız, jigitler. Layk, podpiska. Layk, podpiskanı alaman. Kirmedi, alǵa Xarikeń dedim. Alǵa Xarikeń dedim, layk, bratan, kire almayǵanıń ózińde emes pe, úlgere almayǵanıń? Alsań ala ber, bratan. A tak bizlerge rodnoylar kerek, a tak krasavchikler kerek bizge. Da. Kire almayǵanıń YouTube'da otırǵan bolsań, itibarlı bolıp otırǵan bolsań, bratan, joqarıda turıptı barlıǵı. ID parolde, bratan, óziń kirip, óziń alıp, ház etip oynap shıq. Ana jerde Fire Slash, S, Temron. Ivent bolǵanda iventke itibarımızdı qaratıp kóreyik, jigitler. Sonsha oyınshılarımız iventke basıp turıwda. Aman, и taǵı da mına jerden. Mına eki oyınshı, bul eventtiń túbinde. Maman komandalasları ishinde úshewin qaytarǵısı kelip turıptı, sebebi eventke baratırıp edi. Al komandalasınan ayırılıp qaldı. Terri, bizlerdiń moderator, Go, Speed, Speed Old, Strah, Gris. Al, barlıǵı keliwde. Jańa lans penen úyge kirip ketken ǵoy anaw. Al, mına jaqta Fire Slasher. Al, taǵı da Reno. Qazanbas. Qarakeń degen ǵoy, Uzbek. Mana, qoyaq. В общем, atlarıńız qolaysız, jigitler. Taǵı da Slasher. Reno. Mına jerde SS, a, mına jerde qoyıp boladı endi. Mına otırsın qara. Enok. Al, minus. 819, sharwası bitti mına jerde. Viskolya. Rolex. Hitman, Bayram, Kayrat. Shime? Satılatın mashın kupon bar ma, brat? E, mende joq, bayırla. Mende joq qoy. Bir márte jazsam da oqıyman, bratan. Rolex. Al, mına jerde basqa kerek joq. Qaysı? Fire Slasher. A, Fire Slasher bar, sharwası bitiwge jaqın. Seko. Da, bez ivent. Ǵana. Bez ivent qoysa. Boldı. A, опрос utıp ketti, sol ushın qoydım. Bunday опрос qoyamız, jigitler, sorawnama. Soda utıp ketti ǵoy. Erangel qoydım, Livikti de qoydım, Miramardı da qoydım, bez ivent Erangeldi de qoydım. Erangel ivent oynaymız degen. Kópshilik eken basım. Ne yaqtı eken? Если что, usınday donat arqalı qollap-quwatlasańızlar, tez oqıydı ekenbiz, jigitler. Bizge YouTube отдельный stranicanı basıp keliw kerek, knopkanı basıp. Что там dep. Máselen, mine, bizler qulaǵımız esitip, okey dedi. Sonday. Hitman. Raynomak. Mına Bayram, Hitman degenler jaqsı oynap ketedi. Nik, Miko. Bas, Miko, slayshı. Fire Slasher. И taǵı da Miko. Solo. Aytpas. Komandasların shaqırıp qoydı. Miko Slasher. Mına eventtegi oyınshılarımız. Kimniń qay jerde oyınshılar jaqsı oynap atır, jigitler, taǵı da aytıp otsańız boladı. Biz de solardı alıp beremiz. Kimniń fanatısızlar, kim oyınshı oynap atırıptı? И sizler ózlerińizdi tanıstırıp otırıń. Sizdi tanımay bolmasam, tanımayman dep aytamız, jigitler. Oǵan hesh qanday qapa bolatın jer joq. Máselen, sizdiń parıq bolıwı múmkin ǵoy, YouTube'daǵı atıńız, YouTube'daǵı akkauntıńızdıń atı menen oyınshı nikińiz. Hám ózińizdiń atıńız. O! Slasher menen Miko eplep atırıptı. Ekewi eventtegi jalǵız oyınshılar. Birinshi, birinshi. Ana, Miko bar eken. Miko mında ǵoy, ya? В общем, durıs. Sol oyınshılar. Miko. Aha. Bayram. Eee, salawma áleykum, Bayram. Qulap qaldı. Aha, Gref, Kayrat. Jaqsı, ańladım. Sol King. Sol King de jetip keldi, kóp uzamay. 14-nomerli komanda. Áytewir, ilip qalıp júripti ǵoy, ya. Mına eventtiń sharwası bitti, jigitler, ya. Kóremiz endi qalǵan jaǵına. Basqa jaqlarda Pochinki sıyaqlı bul jaqlardan oyın kóreyik qalǵanına. Tómenge karta berip edi ǵoy. Mosttaǵı qurılıslardı kóreyik. Al, mına jerdegi qurılıslardı kóreyik. Enkes, Zeus, Egoist, Kabal, Frutella, D. Usı mına jerde qızıq oyın turıptı. Mashinalardı qara. Mına jerde turıptı. 22-nomerli komanda. Alash Gaming. Qazaqstan ba? Reno. Так. 23-nomerli komanda. Frutella. Плавно bolıw kerek ǵoy, плавно, ya. Ey, Star! Ne bolıp ketti? Mına jańa mostta júrgen komanda emes pe? Barmadı ma sonda? Ha, sonda júrip, eger mına jaqta. Orta júris qılıp otırıptı. Mına jerde NKS, taǵı da. Maman. NKS Fire deydi. Taǵı da mına jerde Fire. Qaysı komandalar fight isleydi? Sol kóreyik solardı. Neo. Fire, LMA. Mına jerde. Kenfi, ATV. Lap. Так. Ey, Gref, back. Yana bar. Mına qaysı jer, ya? Masqara qırǵın ketti ǵoy. Nızam. Ha, brat, tuwrı tozma qashan bolsa. 13:37, красавчик. Erte kórip tursa da, máselen, sorap atqanımda tuwra. Besinde start, besinde qıldım, jigitler. Waqıttı tórtke qoyıp baqsaq. Qaraqalpaqstan dep edim. Bir gruppa menen Qaraqalpaqstan qılıp tezirek tawısatın qılamız ba? Orıssha shou qılǵanımız jaqsı pa, jigitler, sizlerdiń de чёткий turnirde qatnasatqanday bolmaysızlar ma? Men anıq astarlı qılıp aytıp atqanım sebebi, basqa mámleketten qosqanımız jaqsı. Negizi. Qaraqalpaqstan dep men хотя bir 30 komanda shıǵadı dep oylap edim, jigitler. Negizinde. Дальше 20-ǵa jetken joq, ras. Mine, 13:37 degenler qatnasıp bolmasa, 13:37 deytindey. Bizde barmız ǵoy dep сразу ótip tasladı ǵoy. Bizler aytıp turmay-aq. Beka! Да, бэх, да? Бэх, Gref. О, Макс. Кизаро. Данияр. Zon, Skorpion, Krek. В общем, shou qılıp ótkizip taslaǵım kelip tur, jigitler. Чёткий qılıp. Ne deysizler? Prizovoyda ele de kóbirek qılıp, máselen, registraciya qılǵan aqshalarıńızdı taǵı da qosıp ústine. Eba, Daniyar! Daniyardıń reakciyasına besh kettim bar ǵoy. Красавчик. Oo. Daniyardı úshke. Taǵı da mına jaqqa bek. Skorpion. Bul qay jer? Ha, boldı, taptım. Ya, karta mına. Kim qay jaqta jaylasqan? Mına kiyemiz. Jalpı. Sot. Daniyar. Skorpion. Так. Красавчик. 13-shi ma? Kerek, BK. 2, 6, 2, 11 kill. Молодец. Taǵı da bılay kórsetsek. E, 4-te 3 qarsılar. Jabılı, 24-shi komanda urıssa joqarıda. Skillmaxpen barıwda. Al, 13-shi, 6-shı. BK. E, no, qarap beriw kerek ǵoy joqarıdaǵı oyınshılar. Bar, bar, ketip jatır, shıǵıp atır. Ne bileyim, fake ǵoy. Al, ózine kiyip aldı. Medicina da qollandı. Daniyar qollanıw kerek eken, ya. Hurricane PUBG. Nok. 6-shı, 13-nomerli oyınshılar. Bratan, meni shaqırıp jiber, úylenbey qaldım. Qolayın dep edim. Jibereseń ǵoy? Jibereseń, bratan. Jigitler, laykti gúmbirletip basıp turayıq. Jańa kelgenler bar ma? Kire almay qalıw itimalıńız bar, если layk baspasańızlar. Fire. Cracked PR. Tak. Au, Sardor, U ma? U, Sardor. Taǵı da. Kórem. Bir, eki. Fire Max. Nice comeback. Mına jerde ahwal qıyın bolıp tur. Qıyın bolıp tur. Xosh, mına jerde bes komanda, quramındaǵı 13 oyınshı. Kim zonada? Bersi zonada, bersi. Áytewir, birew-birewin uslap qoyıp atır ǵoy. Mına zonanı qarańlar, jigitler. Tak. Eń jetisi Fire Max, Java, Skill Max. 24-shi, 13-shi, besinshi, altınshı. Mine, OKS. Besinshi, besinshi. В общем, úsh. Tórtinshi komanda. Qayaqta, e? A, 24 penen besinshi komanda. Eki trio, eki duo. Bári, demek, barlıǵı, bári kúshliler teń, sebebi noklar bar, bul úshlik oyınshıları bar bolǵan komanda quramında. Yana skill. Killdiń bárin aldı, yana skill. Olar jáne ekige úsh. Krek. Daniyar. Top. Skill degen вообще turdı bar ǵoy. Skill, Alish Killer, Uz Java Uz, Qareken PUBG. В общем, segiz kill, top bir. Ne ǵoy, красавчик, ya? Молодец. Skill Max, Alisher. Java Uz, Qareken. В общем, segiz kill, top bir. Daniyar Kreyt. Ya, вообще, RJ Kreyt, Daniyar. Bir, bes, tórt, TDM Zone, Scorpion. 12 kill, top eki. Nazar, Nukus, Alisher, Shaka. Altı, jeti, 13, 14, 16 kill, top úsh. Niref, Bear, Wizard, Sui, Max, top tórt, 13 kill, top beste. MKS oyınshıları, altı kill. Altı. Miko, Fiko, Gaming, Ziko. Miko, Fiko, Ziko, Tiko, Shiko dep kete berse, jigitler. Atlarıńız qızıq qoy. Sóylep otırıp turıp, tilińizge ne kelse, sonı at qoyıp kete beresiz ba deymen, a? Qaraqalpaq sıyla, jigitler. Full chattı toltırıp otırayıq. Al, сразу keyingi match ne boladı? Taǵı da solardı jazıp otırıń. Al, bizler rezultatlardı kórip otırayıq. Kim, qaysı oyınlardıń nátiyjeleri joqarı, qaysı oyınshılardıń tómen bolıp atırıptı, kóremiz, ya. Hitman, Rolex, Kayrat, Bayram, toǵız kill, top jeti. NKS, Zeus, Frutilla, Kabal, Egoist. Jeti kill, top segiz. Bek, Ganzak, Tizara, Iska, Weston, tórt kill, top toǵız. NKS, Erjan, Drakon, Slasher, S, X, T. Altı kill, top 10, Barbi, Konfetti, Levinxo, Psix. Bes kill, top 11, Mama, Strah, Speed, Top, Tiare. Top 12, bes kill. Kazan rayonı. Toy deydi. В общем, bes kill, top 13. Dikosh, Ramo, Golden, Rustem, nol kill, top 14. Cezalaf, Ceza, ózimizdiń kadrmen. Delpan, Kaven, toǵız kill, top 15, Qarakeń, Major, Sub-Zero, Solo King, bes kill, top 16, Twix, Sos, Star Young, SKL, Ur, top 17. 10 kill, 17de turıp 10 kill, молодец. Top 18de SpaceX, AKB Wolf, i Fayma, Aziz, bes kill, top 18, Tuldashev, Devil, Devil, Red komandası top 19da. Tórt kill, aha. Top 20da Alpamıs, Nazar, Beka, Kenfe, nol kill, top 20. 21de Alash, Akosh Gaming, Samandar, Karakalpak, Drakula, nol kill, top 21, Qurabay, Yaroxa, Kolya, nol kill, top 22, Pepsi, Marko, Klas, Vip, nol kill, top 23, Major, Makesha, Madness, Panda, úsh kill, top 24, Troyan, Beka, Region, Qarataw, nol kill, top 25. Skill Max, Evin Otilan, Alish Keder, KR, Uzjava Uz, mınaw da qaraqalpaq Qarekeń jigiti, jigitler, úshinshi turǵan boyınsha top birdegi. Qarekeń PUBG. Segiz kill, top bir, mına красавчиктер. Братан, bir soldı alıp qoyıwǵa bolmay ma? Alıp qoyıwǵa boladı. 50 000 som, братан, alıp qoya alasıń ba? Bir slottı bir kúnge. Fire Max. Eń kóp kill oyınshı. Fire Ladies oyınshısı Max. Scorpion eń jaqsı oyınshı. Yana Skill Max eń jaqsı oyınshı. A, eń aqırǵı killdi alıp komanda ushın topta usınǵan oyınshı. Jigitler, bir slottı alıp qoyatın bolsańızlar, 50 000 som ǵoy, 50 000 som, yaǵnıy bir RPnıń pulı 355, 55 000 som anıǵıraǵı. Prizi qoyılıp ketedi. Ziko degen tiktoker bolǵan, братан. Tiktoker? Qanday tiktoker, братан? Tiktoker, túrli tiktoker bar. Ne islegen tiktokta ol? Chattı, jigitler, full ayırayıq qáne. Qaraqalpaq sıyla. Bári kiriwge bola ma? Или призовойǵa? Yaq, jigitler, просто так kire beresiz, kire beresiz. Призовой degende birinshi kirip úlgergenler, именно usı YouTube'ta, chatta aktiv otqanlar kiredi. Tek YouTube'qa taslaymız. И Telegramǵa taslaymız, обязательно taslaymız. Telegramǵa keshigip qalasızlar. 50 000 som teńgede qansha? 50 000 som, teńgede 2000 teńge boladı, bratan. 2000 teńge bola ma? 2000 teńgedey bolıp qaladı. 2000 teńge ma, 2,5 teńge ma, 2200 teńge ma, sonday bolıp qaladı, короче. Bilmeymen. Bir kún emes, bir apta qıyap aytasızlar. Bolmaydı ǵoy, bratan. Сразу prizge qoyıp jiberemen men, jigitler. Sol kúni, sol kúnge prizovoy. Mine, mına slot satıldı, kirmeńler. Sonıń esabınan aeroportqa jiberemen. И sol adamlarǵa, men sol bir slottı alıp qoyǵan adamǵa ID paroldi aldınnan berip otıraman. Kettik, сразу, jigitler. Aldınnan beremen ID paroldi. Qaraqalpaqstan sıylar, jigitler. Kettik, ayırayıq. Eba. Jańa Erangel ivent jiberdik. Mınanday qılamız onda. Mınanı qara. Опрос taǵı da, jigitler, опрос, 121 опрос, ya? Al, mınanday qılaman taǵı. Mine. Qanday? Опрос. Sorawnama, yaǵnıy keyingi karta. Saylań. Сразу. Ketemiz. Jeki Chanlar. Erangel. Без ивент. Miramar. Jigitler, 150 layk qılıp taslayıq. Gúle, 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 gúle. Sen gúle, gúle, gúle dep jazaman degenshe, meni ayttırıp jiberdiń ǵoy sen. Milivik bolmaydı. Milivik kelispeytin áńgime ǵoy. Tez-tez saylań, jigitler, keteyik. Tez-tez, tez-tez. Bolmay turıptı. Let's go! 139. Eba! 140. Sizler qolıńızdan keletin zat aytaman, jigitler. Erangel, без ивент. 62%, 24 голос, 1 minutta. Красавчик. Layk soramayman. Eba. Сразу, ya, onda qatırasız, ya. E, oǵan shekem 150 layk qıla alasızlar ǵoy. Men baslamayman degem joq ǵoy, ana 1 minut-aq boldı опросqa. Sonı kútip atpan, qaysısı eken dep, jigitler. Zona azaytıp qoyǵanda, zona jemeydi janlarıńızdı. Arqayın zonanıń sırtında júrseńizler de atısa alasızlar ǵoy. Qorqa bermeń. Ózińiz úyrensin dep attım. Erteń turnirlerde qay jaqqa barsańızlar da, zona da izińizden kelip, jandı opırıp ketedi. Хотя бы zonaǵa úyrensin. 145. E, solay juwıp turıńsa, Ziko, bolmaydı. Aytadı adam, qaytadı, erkek degen. Ózi sóyley almay otır, ne dep aldasam eken dep. Go, go, ket. 67%, e? Молодец. Erangel без ивент jiberedi ekenbiz, jigitler, onda ashıwǵa tayarlanıp turayın. Sizler 150 layk qılıp turıń. Sizler 150 qılmasańız da, 200 qılmasańız da bola beredi, match. Biraq sizler qollap ketesizler ǵoy, men bilemen, jigitler. Bolmasa, qızlarıńız taslap ketedi. Kettik. Eba. Ashıppız, jigitler, tayın turıńlar. Adam emes, dushpan ol. Men kót demedim, K juldızsha T dedim, jigitler. Men K juldızsha T dedim. Ol ne zat ol? Kacher bar eken. Kecher bar eken. Streamge áwmet, raxmet, Skillmax. Что там, красавчик? Rodrigo taslap ketipti, Rodrigo. Kettik. Barlıǵı tayın. Erangel, без ивент jiberemiz ba? Bári чётко. Al kettik, прям сразу. 161 06 22. Chattı go dep toltıramız, jigitler. Ózimizdiki kanalǵa aǵza bolıp qoymasańızlar, uyat bolayın dep turıptı. Biraq ekinshi match. Match. Ne zat? Miramar. ID. Al, 161 06. Parol. Bir. Start. Bizler start dep jazaman dep, 20 adam kirip ketedi. Tak. 161 06 22. Kiremiz, kiremiz, kiremiz. Al, keshigip qalsa, keshigip qalasızlar. Qashan 57 adam kirip ketti. Без ивент, Erangel, go bolsa go. Без ивент, jigitler. Без ивент utıp ketti ana jerde, 69. 82. 10 minut aldın toldı, jigitler, 10 minut. Bizlerdiń balalar tek sozǵısı kelip turǵan joq. Tırs, tırs, tırs oynap shıqqısı kelip tur buǵan. Bratan, Prime Plus qansha bolıp atır? Prime Plus qanday? PUBG ma, Telegram ma? Tak. Ya, baslaymız, jigitler. Правильно qara. Skill. Skill. Skill, skill, короче. Bratan. Atıń qızıq eken. Sen наблюдениеde qalıp qalǵansań ǵoy. Tak, короче, bar ǵoy. Match baslandı. Skill, odan keyin speed, odan keyin beka. Meni keshirińler. Bratan. Keshirim soraymın sizlerden. Biraq, пацаны не извиняются degen gáp bar. Úzir soraymın, короче. Brat, nege streamer ZV etse alasız da, biraq basqa birew zona ketse almaysız? Kim ol streamer? Kim zona ketti? Kim zona ketti? Bratan, kim zona ketti? Aqılbek Saǵıdullaev, slot bosata almayman. Kim zona ketti? Jigitler. Tak. Bosata almayman, 1 minut toldı. Tak. Mına ekinshi match, ya. Al, kete beremiz, jigitler. Kárshege áwmet, тётка. Xayırlı parwaz. Jigitler, men suw iship qaytaman, ya. Shóllep kettim. Energetik salǵan. Speed, keshirim soradım ǵoy. Jańa ne qılmay qaldım. Sen Sezonnıń ornında turıp aldıń. Sezon komandalası, óziń Sezon belgilengen komandası bar. Ya? Speed, keshirim sorayman. Taǵı da shıǵarıp jibergen ushın. Ózim belgilegen komandası, и sen sol jerge barıp turıp aldıń. Há, jańa kirip pe ediń, ya, solay ǵoy? Hár dayım sen shıǵarman, bratan. Esimde boladı men kimdi shıǵarǵanlarım. И сразу keshirim soraytın jer bolsa, qurdan-qurǵa mazasın alǵan bolsam, men birinshi sorayman keshirim. Speed, сразу kirdiń ǵoy, bratan, sen avtomatiski kirdiń, и men bolsa odan aldın seniń ornıńda turǵan birewdi Beka degen qıldım. Bekadan, Beka degennen de uzr soradım, sennen de uzr soradım, bratan. Taǵı da Ena Skillmax degen наблюдениеde qalıp qoyǵan ǵoy. Bir match ana блокировать etpegen be наблюдениеde. Если наблюдениеde adam turǵannan turmaǵan jaqsı, strimnen kóredi ǵoy bári. Mına shólip kettim, suw iship keteyin. И сразу taǵı da ot oynap kóremiz. Qarap otırıńlar. Barlıqlar qay jerge tústi? Qaysı komandańız bar? Mına oyınshını kórset oyınların dep aytsańızlar, taǵı da kórsetemen. Kimniń qollawshısı bolsa, jigitler, sol qollaw itimallıǵı bar. И layk baspasańızlar, qılsańız taslap ketiw itimallıǵı bar. Mamalar ushın sap qaladı, papalar ushın sap qaladı. В общем, loot almay ólip ketesiz. Al endi final, eń aqırǵı momentlerde qalǵan kezińizde úyiń ishi jumsa júredi. Papa, ana nege jumsa júredi degende. Sol ushın qorqa berseńizler boladı. Sonday случaylar tek bizde boladı, jigitler. Kettik. Dem alısta dem alıp qalmaysızlar ma? Turıp, programma. 25 komanda, 99 oyınshı, уже altı oyınshıdan ayırıldı. Zona degen уже júrip ketti ma? Ясная Поляна kóreyik. Boldı, kórsetemiz. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Tuzik jan. Kettik. Zona уже júrip ketken ǵoy. Уже 73 adamnan ayırıldıq ǵoy. E, mına bólep ta. Taǵı da zona. Aldı. Mosttı. Ey, qara. Doktor, mına qarsılaslarǵa kóreyik. HP. Raza deydi. Raza, Katana, Kenza, Qareke. HP, Raza. Katana, Doni, Kenza. Vip, Doni. Samandar, Drakula, Forza, Konski ma? Kenzo. Qıyan zat. Oy, vip, nok boldı. Kenzo, not. Not Kenzo, ushın shaqqan. Borzak Omske. Turǵızıwına qarsılas komanda qasına jaqın turǵan úyge kirip jaylasıp aldı. 24-shi komanda. В общем, taǵı da birinshi komanda. Doni mına jaqta. Onsha kapitanshılıq qılıp atqan shıǵar. Bul jerde, в общем, qırǵın. Terri, Mutenovtı. Mutenov ne bolıp ketken? Balalap ketken be? Kóp qoy Mutenov sonsha. Oy, vip, minus bul. Doni. Mına. Kiyatırıptı. Samandar. Tórtinshi, birinshi. HP azar. Mına jerde Doni qáte. Sebebi Doni full open júgirdi. Bul úlken qáte. Endi taǵı da bul jerde úlken qáte qılıp atqan. Lord Zakon komandalasına tolıq info bergen joq uqsaydı. Oy, bunda nok. Not Kenzo hám de Aza. В общем, чисто tınıq. Qarsılasınıń qátelerinen paydalanıp qalıp atırıptı. Birinshi nomerli komanda Not Kenzo hám de Aza. Samanda 95 minut, birinshi nomerli komanda. Чё там, чё там, чё там? Gúlxanyar Bazarbaev. Qalay jaǵday? RK Aynazar kórsetse, kórsetem, bratan. Sonday zatlar aytıp otırıńlar. Kimdi kórseteyin? Taǵı da kim kerek? Qaysı oyınshı? Sizdiń jorańız ba, tanısıńız ba, fanatsız ba? Meniń de bir neshe fanat oyınshılarım bar da, solardan birinshi kóremen. Eba, Kenzo! Молодец! Mine ǵoy, qáteden. Sonshelli dárejede qátelese bere ma bul? Birinshi nomerli komandanıń qarsılasları. Al mına jaqta Samandar. XP degen komandanıń. Tak, eki qarsılas komanda oyınshıları, al taǵı da kartanı kóremiz. 41, 15 komanda, 41 oyınshı, al taǵı da mına jerde Ves degen oyınshılar. Kolya, Iska, Levinxo, mına jerde ZB Maestro, mına jerde Diko. Qarataw deydi. HP, здесь на пика. Идем Power, Egoist and Gas. Qarataw. Altıst. E, qorqıp kettim ǵoy, áptegidek. Aveno. 222 som, 2222 som. Ха-ха. Slow. Karakalpak sila. Ya, ras, в общем, да. Fire, вроде Fire Max, Yar, Aza oqıǵanda. Aza oqıǵandı kóreyik. Oqıǵan bolıp shıqqan jigitler aytıp. Janım shıǵıp ketti onı. Túnnen beri donat kelgen joq edi ǵoy. Nok ǵoy, mına jaq, mına jaq. Nok bolıp atır ǵoy. Qarataw, Twist, Aziz. Frans, Frans bir nok bolıp atır be. В общем, mına jaqta taǵı da komandalas turǵızıwda. HP ózine kelip aldı. Medicina paydalanıwda. Onı qorǵap atqan Egoist. E, úlken aptechkań bar ǵoy. Wa, paydalandı. Yaq, paydalanbadı. Qoy tur, Egoistke tiygen bul oq. Молодец, в общем. Qarataw, Twist, Aziz, Frans. MK Solo, Marko, Major, MF Panda, Star, Major, re? Star Madness. Panda, Makesha, FS, Pre, MKS. Kimlerdi kóremiz? Erjek Shaka, Zero, Narkoman. Zonadaǵı kim qay jerde jatqanın kórseńiz boladı mında. Sharmız. Makesha. Tómen jaqta bári gonka bolıp júr ǵoy, gonka. Shaka. Aveno, Ken, Sila. Ken, Ken, Ken. Qalay tanımaysań onı? Ken, bul Qońırat eSport. Házirgi CS:GO-nı oynap atqan komandası. Start. Zero, Narkoman, Nukos, besinshi, birinshi komandalar, Yarja Shaka. Besinshi, úshinshi komanda. Shakanıń ústinde bir-eki komanda júripti, jigitler. Qarań. Qaytıp kórsetetin bilmeppen ǵoy. В общем, Star Makeshanıń ar jaǵında. Mosttı aylanıp kiyatır ǵoy, mınaǵan qarań. Mına oyınshılar. Jańa ǵana kartada kóringen joq. E, ana Notkin eken. Aylanıp kiyatır ǵoy. Jaǵadan. MKStıń qasınan ótedi bular. MKS sola. Ena Not King. Тупить etpe, родной. Ayvelot Elon oyınshısı. 13-nomerli komanda. Bir komanda toǵızınshı. Solo, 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 solo. Gaz. Star Major degende jetkenler qasına. 11 komanda, 29 oyınshı. Kimler tiri? Jigitler, kimler tiri emes, kimler minus bolǵanın aytıp bereyin, biraq. Reno degen komanda, Akosh, Desamandar minus bolǵan, Strak, Ceza, full minus bolǵan, Ceza menen Ceza lafta bir kill. West, altı alqan. В общем, Qońırat eSport full minus, ERK da minus, Red, KF ta minus, Fire, Mutyan, Negr, Slasher, barlıǵı minus, Terry, Neo, Boyd, Karakalpak, Bro, Max, Cafe, Barbie, Energy, Tikosh, Doni, EKS, Rons, MKS, Pre, Ice, Star, ZV. Star Major. Mına gonkanı kórip atırsızlar ma? Iska, Zero. Narkoman degen tóńkeriliw oyında júrdi, menimshe. Motikte júrgen eken ǵoy. E, Wis Bekanı quwdı, da, Predator oyınshıları. E, Zero narkoman, má, xalqı. Smoker. Sorry. E, Marko. Toǵız komanda, 24 oyınshı. Чё там? Qalay endi? Bul jerde 16-nomerli komanda. Zenit na pika. Wa, BTR mı joq. Egoist. Oy, úlken qáte qıldıń sen. Egoist. В общем, bul komanda top 9. Levyoxa. Bul da qalıspay kirip ketip turǵan. Makesha. Alisher, Uz, Java, Uz. В общем, jańaǵı top 1 alǵan komanda oyınshıları da bar eken. 21-nomerli komanda ishinde. 21-, 12-. Tak, mına jerde. Zona sırtında, al tolıǵı menen 12-komandaǵa payda keldi, ya, mına jerdegi júris. Qarsılas komandasın jawıp tasladı. Smoker, al mına jaqta Livinxo kórinip atırıptı. В общем, jeti komanda hám de 18 oyınshı bular quramındaǵı. Kóremiz kartada. Makkenza. SS. Shaxa. Молодец. Kenzo. SS. Aziz. Bul jerde. Jeti komanda ushın, biraq jeti komanda barǵa uqsamaydı. Granata. Kenzo. Opıtı bar igrok. SS oylaysıń. Qayta mende SS haqqında maǵlıwmat joq. Sulı kaskanı kiyip alǵan SS. Abayla. Kenzo. Abayla. Major. Ey, mashinanı qara. Trakta baydıń balaları bar eken. Tak. Major. Bronz. 23-nomer komanda. Altı komanda, 12 oyınshı. Yaǵnıy, ekewinen tuwrı kelip turıptı, biraq 12-komanda full. Bir komandası ǵana nok qabıl alǵan. Bir oyınshısı, ya. Major. Frans, Boxen. Taǵı da barlıǵı usı zonadıń tómen, kartanıń tómen jaǵında. Shaxa, SS. 23-nomerli komanda qıyın ahwalda. Major, Aziz. Makesha da. Makesha, Aziz. Aha, ekewi de nok. Frans qarap bergen sıyaqlı. Frans qarap beripti. Makesha. Hesh qaysı komanda da jaqsı bolıp atqan joq isleri. Ekinshi komanda degenmen jaqsı múmkin edi. Úsh oyınshısı bar. Altı komanda saqlanıp qalıp otır. Pire, Notgenza. Notgenza zona sırtında. MDS, S uslap qaladı. Mashinası, tayın mashinası bolǵan S komandalası nok bolǵan komandasın taslap ketiwde. Hám de hámme zonaǵa qarap intiliwde. Tórt komanda. Star, Levinxo, SS. O, eki komanda. Yaǵnıy, birge úsh jaǵdayda, birge eki anıqlıǵı. SS oyın aqırı jetip keldi. Major. Jaqsı. Endi birge bir ózin jaqsı imkaniyat, ózin jaqsı jaǵdayǵa shıǵarıp alǵan SS. Star Madnesке qarsı Star oyınshısı. Birge bir, úshke tórt jaǵday. Oy, abaylaydı. Armada SSS. 12-shi hám 9-nomerli komandalar. Qaysısı aladı dep oylaysızlar? 9-ınshı hám de 12-shi. Qaysı krasavchik aladı? Prep bar ma? Bar. Assalawma áleykum. Dila degen zat ol, bratan. Aleykum assalam, Abat, что там, братан? Eee, Madness, красавчик. Oy, toptı alıp ketti. Так ta, baydıń balaları jıynap qoyǵan ǵoy. Star, Major, Madness, Makeshak, Panda. 12, top bir. Major, Madness, Makeshak, Panda, Star, красавчик. Toptı aldı. Shaxa, SS, Dragon. SS-tiń da oyınına tań qaldım. Чисто. Hesh qanday, hesh jerde albıramay. Oyın aqırına shekem keletin anıqtay, будто tınıq júris boldı ǵoy. 6-5, Qaraqalpaq, Aziz, bular da jaqsı. 6 kill, top 3, Iska, Levinxa, Rayon, 95, Kolya, 2 kill. Attan tańlaǵan ǵoy bular. Top 5, ya. Pre, MK, sonıń shara. Majorda 5 kill. Jaqsı kiyatır edi bularda. 8 kill, top 5. KP, Arza, Kenzo, Katana, Hurricane. Kenzo da jaqsı oynadı. 6 kill komandasında. Zala komandası 6 kill, top 7. Alish, Peter, Java, Us, Workers. Hurricane top 7. Bul komanda hám top 1 alǵan. Aldınǵı matchımızda top 1 alǵan oyınshılar bar. Top 1 alǵan komandanıń oyınshıları bar da. Top 8. Enkes, Egoist, Brutella, Zins, Zeus. Brutella, чё там? 7 kill. Top 9 bular. Brutella kóp adam tanıydı, Zeustı. 4 kill, top 10. Ne, Baxa, Sola, Okey, Osan, Evil, kill, 0 kill, в общем, kill joq, top 11-de. San, Dikosh, Rayma, 3 kill, top 12. Superbot, Sardar, Beka, 2 kill, top 13. Firemax, Eroxa, Kenfe, Barbe. E, mına jaqta 2 kill, jigitler, kórip atırsızlar qalǵan nátiyjelerdi. Al bizler keyingi matchqa keteyik. Uuu, Muratke Sport, Sezonnıń komandası. Top 20-da 2 kill. Так. Bar, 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 Fiko, 1 kill. Házirde topta bolsa, topta alǵan krasavchikler. 10 kill. Major, Madness, Makesha, Panda. Toqlaymız. Major eń kóp kill oyınshı, Nokos eń jaqsı oyınshı. Madness eń aqırı killdi alıp, komanda ushın top 1 alıp bergenin kórdik ǵoy. Keyingisi, keyingisi qaysı karta, jigitler? Erangel без ивент oynadı. Endi Erangel ivent yaki Miramar, ekewine dawıs beremiz. Kelistik pa? Taǵı da Erangel. Tındır. May. Erangel ivent, Miramar. Go! Chat, oprostı belgilep ótemiz. Erangel, Miramar, Erangel, Miramar, Miramar, Miramar. A, joqarıdaǵını belgileń, jigitler, лишний ózińizge jaqpaytın zattı basıp alsańızlar, отметить etseńiz boladı, biykar etseńiz boladı. Так, bizler kete beremiz keyingi matchqa. Kartanı ashıp qoyayın, keyingi kartanı. Go! Qalay, jora, qosa alam ba? Qosa alasıń, bratan. Ótesh West degen номер один Qaraqalpaqstanda Dota strimeri, oyınshısı. Erangel go, men Miramar bilmeymen. Если что, Miramar 65%. Miramarda basayıq dep tur ǵoy bizlerdiń jigitjanlar. Miramarda скачать etip qoya berińler, jigitler, bizde Miramarda boladı. Ózińizge jaqpaytın kartanı saylap qoyǵan bolsańız da, siziń de dawısıńız sheship ketiwi múmkin. Sol ushın aytıp qoyıp atırman. Если ózińizge jaqpaytın kartalardı belgilep qoyǵan bolsańız, ana jerden ústin basıp, bergen dawısıńızdı biykarlap, отменить degendi basıp, Erangeldi yamasa Miramardı belgileseńiz boladı, ózińizge jaqqan. Bar ma, brat? Bar bol. Kettik, bizler ashıwǵa tayın, jigitler. Go, qutırayıq, jigitler. Layk. 178! Красавчики, jigitler, qutırıp atsızlar. Давайте, taǵı da 200 layk qılayıq, bir domalap taslayıq. Domalaqlap taslayıq, 200 laykti urıp, urıp. Jigitler, killge me, top 1-ge me, priz. Quday qálese qoyıladı, jigitler. Prizovoy emes ele. Sizler tayın bolsańızlar, prizovoy ózi keledi. Sizler ayırıp otırıńlar usılay. В общем, Miramar boldı ǵo. A tak, bizler ashıp otırayıq onda Miramardı. Miramar, mında Miramar, sálem. Tak. Alǵa Qarakeń jazıwı menen match basladı, ashıladı. Miramar, Miramar boladı, sebebi 64% golos Miramarda dawıs degen, jigitler. Orıssha bilmeytinler de bar. Jaqınǵa deyin men de orıssha bilmeytinmen. Давайте, давайте, 183, 190 qılamız. Layklar sanı, jigitler. A, tek úshlik bronya, úshlik kaska, ya. Bir yarım belgilenbey durıslap qarap belgiledi. Zonanı dım tez qoymadım. Bári чёткий boldı, jigitler. Miramar kartasın oynaymız. Parol bir, bir ǵoy endi, parol bir ǵoy, jigitler. Parol bir. 185 laykti 190 qılıp jiberemiz, jigitler. Zonan tez bolıp edi. Endi Miramar kartasında tez júre almaytınıńızǵa taw kóp bolǵan esabına zonanı i taǵı da waqıtlardı kóbeyttim. E, berem ǵo, bratan. Saǵan bermey ne, oyıma kelmegen ǵoy. Nege bermeyim saǵan? Sen bastıń ba? Ne qılıp atırsıń sen? Strim qılıp atırsıń ba, Ótesh? Saǵan da qarap qoyıw kerek edi. Berdim, berdim, Ótesh. E, sizler qutırmay atırsızlar, jigitler. Ózińizge kelmey atırsızlar. Full qaraqalpaq sila, kettik. Chattı toltıramız, odan keyin match ashıladı. Kettik. Al, match, Miramar jaqpay turǵan bolsa, Miramardı ózińizdiń dawısıńızdı ústine basıp, biykar etip, taǵı da Erangelge bassańız boladı. Bári ózińizdiń qolıńızda tur ǵoy. Ózińiz belgilengen zattı qoyadı, jigitler. Frag basajaqpan. Boldı, boldı, bas. Dotashılar da kelip frag oynap atır, jigitler, короче. A, kontrshılardı alıp keliw kerek, короче, taǵı da. Qayda biziń ayǵırlar, jigitler? Full qaraqalpaq sila, odan keyin match baslanadı, bolmasa baslanbaydı. Onday без настроения baslaǵannan baslamaǵan jaqsı. Eba, boladı eken ǵoy. Full qaraqalpaq sila. E. Doni, ты теперь модератор. Eba, красавчики, jańa keldińler ǵoy ózlerińizge. Boldı ǵoy, mine. Qarańlar, barlıq chustrıylar kirip qoymaw ushın bizler sizlerge, jigitler, mınanday qılamın, ya. ID paroldi usı jerge jazaman. Chatqa, chatqa jazaman, jigitler. Qarap otırıń. Qarań, chatqa jazaman, jigitler. Men ID parol jazaman degenshe, kirip qoyıp atır basqalar. Sol ushın hámme teńlik bolsın. Men YouTube'taǵı chatqa jazaman. IDdi jasırǵanım sebebi sol. Давайте, kettik. Qaraqalpaq sila dep toltırıp otıramız. И bizde úshinshi match. Ele match kóp boladı, uyıqlap qalmańlar. Bizde Miramar. Ep, sonday ham kútip ketti ǵoy bular. Eba. Sonda da kirip ketti. Qalay ol? Men hesh kim shaqırmadım. 47, 38. Qalay bolsa solay kirip ketip atır bizlerdiń balalar. Kiremiz, jigitler. Men qay jerde qáte qıldım? Kir, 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 kir tez. Men qay jerde kórsetip qoydım, jigitler? Прикол, бля. Úshinshi match, Erangel. A, Erangel deppen ǵoy, Miramar. Kir, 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 Ótesh. Bizlerdiń balalar sonsha dárejede умный. Úlgeriw qıyın. Qaraqalpaq sila, jigitler. 10 minut kútip turıń da. 10 minut kúte almaymız, уже 78. 9 minut aldın tolıp qalajaq почти házir. Asıp ketse 10 sekund, oyaq-buyaǵı tolıp qaladı. Toqtatıp qoydıq degen zat ol, bratan. Hámme kirip atır ǵoy. A. Sizler jańa jerde toqtatıp qoyıp, ID parol alıp qoydıńlar ma? Eba. Ótesh, уже 100 tolıp boldı, 100 adam kirdi. E, Qaraqalpaq sila. Men Bekanı shaqırmadım ǵoy strimǵa. Men Cezanı shaqırmadım ǵoy. Bári шустрый aytır. Eba, молодец. E, bolmaydı mınaw. Sila. Baslayın ba? Uyalıp atqan baslawǵa. Ritba deydi. Aw. Так. Taǵı da bir kirip shıǵayın men, jigitler. Emulyatorda nákislik boldı. Óyden otırsam, boladı, boladı. Sen otırsań, boladı. Oyınlardı qarap, strim qılsań da boladı, Ótesh. Streamerler kerek qoy negizi PUBG-ǵa. Náwilden otırsań, júdá jaqsı. Strim ashshı, náwilden otır. Так. Kaz, kaz, наблюдение asham, ya? Ótesh, saǵan asham. Qara. Ót, наблюдениеge. Tornado! Чувствующийlik qılmadı. Ha, наблюдениеge ótip atırsızlar. Men sol ushın da kelip qaldım, jigitler. Strimde kórinip turıptı. Boldı. Ótesh, jigitler, личный наблюдатель, ol streamer. Al, qalǵanlarda kimdi kek ettim? Ol sizler наблюдение otırıp qaldıńlar. Наблюдение otırıwǵa haqqıń joq. Biziń balalar sóylep tasladı ǵoy. Я Dota или PUBG streamer dep. Bizlerdiń balalar barıp sóylep, juwıp, shayıp beredi. Ладно. Не проблема. Серьезный jumıslar menen pabgerler sóylesip tur. E, bir oyınshı. Boldı. Kettik. Ket, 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 Miramar. A, jigitler, men hesh kimdi kek etken joqpan. Kek ettim, kimdi? Наблюдениеge otırıp qalǵanlar kek ettik. Bounty, Barbi, taǵı da esimde qalǵanlar. Bes-altawın keyip kettim. Наблюдениеge otırıp atırsızlar ǵoy. Al, bir наблюдениеge ruxsat bergen ol strimer sizlerge. Jaqsı. Если strim qılsa, ekinshi наблюдение ashsań, seni quwlaydı. Ótesh. Полторы минутки остаётся. Ótesh strim qılsań, qaqtasın. Bizlerdiń balalar kóredi barıp, quwlaydı. Layk basadı, подписаться basadı degende. Sonday emes pa, jigitler? Strimerdi любойın quwlaymız bizler. Bárin de. Strim ashshı, Ótesh. Sóytip, sóytip, зато qaraqalpaq auditoriya, bir kún bizler de Toto oynaymız, sol gezde oynaymız qosıp. Hámmege áwmet, jeke, hámmege áwmet. Brat, úsh birdey tek bolsa, tórtinshi adam keyip ketińizler, brat, dep. Keyip ketem, если erterek aytıp úlgerseńizler, jigitler. Hi, how are you? Eki ashıp jatırman. Assalawma áleykum, bratan. Kettik. Oyında именно ana jerge kirip qalǵan hesh qanday igroktı, jigitler, men keyip ketpedim. Bári kórinip tur ǵoy, ayday anıq. Bárshege áwmet. Jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin. Ne xabar, brat, tanıdıń ba? Tanımadım. Tanımadım ǵoy, bratan. Bitta túrtip info berip jiberseń. Miramar kartasında bári qárekeńiń. Jigitler, Ziko, Aynazar, Sardar, Kaydo. Jaza, Strach. Fire Vensum. Pekado. Al, mına jer qay jaq? Mına jerde de qızıq jer bolajaq, короче. A, taptıq. Tak, taptıq ǵoy. Inkas, taǵı da shotek. Shotek, shotek, shotek. Ey, HP, Zins на пике. Nok. Shotek uslap aldı. KS oyınshılarınan nok kórip atırmız. Sake. Ceza. Jaqsı. Ziko. Qaraqalpaqtıń sheshenli komanda. Qaynazar. Zapravkada Kemfi nok. Qaynazar. Baqlaw astında barlıǵın qarap kútip otırıptı. Shutikti. Shutik kóz kelmey atqanın qara. Ziko nok. Aynazar komandalası. Aynazarda движение baslandı. Háreket bar. 13-nomerli komanda 13-ge ózinde atı. RK bar. 3-nomerli komanda NKS. 23-nomerli komanda. Al biz bul jerde bizler jámi úsh komanda oyınshıların kórip, taǵı da aynalasında Ninja, 5-nomerli komanda oyınshısı. Так, Ayılzar. Oo. Sardar! Shotek. E, уже medicina qollanıp, anaw-mınaw qılıp, áytewir, tiklenip aldı. Kenfi taǵı da úlken qáte. Janı az, biraq asfalttan ótiwde. Bul jerde, bul jaǵdayda ERK oyınshıları keshirmeydi. Bunda NKS oyınshıları da bar. Лучше zapravkanı qolǵa alǵan jaqsı edi, negizi. Qalpaq. Janı tola. Лишний birinshi atakanı, birinshi júristi bul baslap beriwge. Ayde anıq. Baslap beredi me? Olar komandasları janı az ǵoy. Aynazar. Otız. Otız. Ha. Úsh komanda. ERK, 13, NKS. Kim shıǵıp ketedi, короче. Ne xabar? Nutella, Nutella. Qılǵanbız ǵoy. Qıldıń ǵoy, bratan. Sen Dikosh emes ǵoy negizi atıń. Áy, sen Dikosh pa edi sol gezdegi atıń? Negizi ótken ásir jazsań da men umıtpawım kerek, bratan, kommentariyańdı. Aynazar. Bizde ERK oyınshısı. Qaraqalpaq eki kill. Komanda tórt oyınshı. Aylak. Aynazar. Birewinde kiyim bar, birewinde kiyim joq, birewinde lednik bas, birewinde qara bas. Mına jerde 13-nomerli komanda minus boldı. NKS penen ERK qaldı. 20 komanda, 68 oyınshı. Bes komandamız ayırıldı. Biraq 32 oyınshımız da ayırıldı. MKS ta jaqınlasıp kiyatırıptı. Energy. Al, Pekadoda ne jaǵday, ne xabar? MKS. Tak. Pekado, Pekado. Pekado, Pekado, Pekado. 20 komanda, 58 oyınshı. E, сразу. Страх Крыс. Энкастони. Зон. Янг. Капак. Тезалав, нок. Страх Крыс, в общем, jaqsı háreket. Bar oyınshımızda. Kórinbey qalıp atır ǵoy, mikrofon. Xerine jabısıp qalıp atır işte. 17-shi, 25-shi, 20-shı komandalardı kóremiz. Delta, Selza, Everest, Selza, в общем, 20-shı komanda kúshli. Pekado! Az bolsa, Xer. Youtuber jetip keldi. Keldi de. Yoqlarǵa tuwılıp atır. Ceza birinshi júris tasladı. Al onıń qarsılasları Strah. Specnaz uqsap kirip kiyatır ǵoy. Ya qalay, mama? Kórmey qaldı. Mama. Nok boldı. Al onıń komandası Gres. Ceza bastırıp kiriwde. Eba, reakciyanı kórdińler ma? Delpan degen fuk-fuk ettirip jiberdi ǵoy. Chiki-chiki qılıp jiberdi ǵoy, jigitler. Farik bar ma? Farik joq. Городской bomba. Чипи-чипи. Ya, sen maǵan qosıq aytıp turdıń ǵoy, chatıńdı oqıtaman dep. Anawıń нормальный qosıq eken. Gaz. Kettik. Mında, jigitler, mına голос jiberemen azǵantay. Mına, esitip turasızlar ma? Так, сейчас. 9 kill. Qaraqalpaq, eba. Eki kill atpaqshı, Donik. Так. Сразу. Beyberası oqqa tutqan Qaraqalpaq degen oyınshımız, onda qasında, ya. Ilham da. Так. Miyranbek, oy, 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 oy. Delpan jetip keldi. Mınalar qasına kiyatırıptı. Mınalardıń qasına kiyatır ǵoy. Qatırasıń sen. Men kúydirdim ǵoy. Kúydirip, súydirip. Janımdı alasań. Eba. Красавчик, jigitler, 2 saat 20 minutta 197 layk, молодец. Vip, nok, RJ azǵa, bir ózi qaldı. Mına jaqta Delpan, jeti kill. Jeti kill! 11 kill, в общем, á? Azǵa. Mına jaqta Everest, men barman ǵoy, dedi. Staryan, Donya, men házir oyınshılarım. Al, kartada 11 komanda. Ele qızıqlar aldında degeni. Max. Nomad oyınshılarına qarsı. Kópke barmadı ǵoy. Endi alıp kelejaq oyınshımız. Energy. Bulardı alıp beremiz be ele? Taǵı da. Major, Devil, Frost, Luna. Qaysı kimniń qasında, kimmen birge oyın kórsetiwde? В общем, ekew. Kóremiz taǵı da mına jerde. Major. O, mına kórsemiz. Вот, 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 oyınlar kórsemiz. Alas Gaming. Major. Taǵı da. Tórt kill, Madness. Top birdi alǵan oyınshılar emes pa bular? Star Fire Nilov, Alash Gaming. Oynaytın jerine endi kelip túsedi. Alash Gaming. Nok. Panda. Nilov qarap turmaytın shıǵar. Kóremiz, bir ózi. Ahwal qıyın. Kópke barǵan joq Nilovdan. Bir qızdı kóp kórdińler ma? Joq qılıp taslańlar ǵoy. Toǵız komanda, 23-oyınshı. Qızlardıń TikTokların jaqında skoro reklama etiwimiz kerek. Reklama etkende qollawımız kerek, jigitler, reklama emes. Просто reklama dep kóriniwi múmkin degenim ǵoy. TikToker qızlarımız da bar, короче. Nomad, Bell, Palm, Star, Young. Madness altı kill. Eń kóp boyınsha. Eba. Major. Taǵı da. Eba. Rustem. Bul jaqta Nomad. Nomadtıń da oyın kóreyik. Nomadtıń da qasına. Ekiyas, Star. Oyınshılarımız komanda kiyatırıptı. Toǵızınshı. Oy, neshinshi nomer komanda? Era, Aziz, Beka, Eros, в общем, altı. Altı kill bolǵan bul komanda. Era, Nomad. Nomad, Star, Star bas jaq keldi, Star emes. Bizler leveldi kóreyik. Luna, в общем, eki komandanıń ortasına alıp ketken. Red. Nomad. HP Beka. 15-inshi, toǵızınshı, 21-inshi. Loveli, toǵızınshı nomerli, 14-nomerli Star. Star Makesha. Luna. Panda. Major. Star. Madness. Panda. Major. Makesha. Madness. HP. Red. 15-inshi, 14-inshi, 21-inshi. Diplomat. Oy, mınanı qara. Granata kóp atqan Star. Ебать! Mınanı qara. Jáne ushıp atır ǵoy. Beka! Usı 21-nomerli komanda. Ókinip ketti ǵoy, menimshe. Mına granatadan keyin дух ta ketken shıǵar. Kópke uzamaǵan Beka. Assalawma áleykum. Mınadan keyin granataǵa ólmew qáydem. Star, красавчики, в общем. Я шок, в общем, mına uzatılǵan granataǵa. Ne bále ana granata. Qalpaq sila. Chattı toltırıp atqan Dikosh. Keyingi oyın sorap atqan Quralbay. Hám oynap atqan Qarekeń jigitjanları. Kettik. Doni. Donidi bılay kórsek. Cezalov, Everest. Everest qaldı ma? Sonda Delpa men Cezar. Minus. Talap joq, lobili. Birewler kúyip pisedi topqa. Ózi áreń shıdap atqan lobili. A, Everest, Everest ta тоже nok. Ena Skill Max tárepinen. Reakciyaǵa. Oyın alǵan Evelyn. Murat esport oyınshıların artıq kórgen. Skill Max qulatıp tasladı ǵoy Everestti. Lobili eplep atırıptı, bir ózi qalsa da. Skill Max. E, bul da, komandası bar ǵoy. Cezala, Everest, в общем, birge eki qarsılıq. Everest nok. Taǵı da Cezala. Cezalap barıw kerek mına jerge, negizi. Taǵı da bir aptekanı urıp alıp shıqqan Skill Max, endi Cezalapqa qarsı ekige, birge bir shaması. Cezalap qız bala oyınshımız jaqsı oynaydı. Skill Max. Молодец. PR youtuber. Ha, komandasında da bar eken. Eba. Evil Lotilon, в общем. Masqara kettiń, Skill. Jest dep qoydı ещё. Keyin lobbiǵa shıǵıp alıp turıp atır deydi ǵoy, Akmurat Esport penen Evil Lotilon. Zeus. Jeti kill. Tórt komanda. Hám de ol quramda toǵız oyınshı. Давай, давай. Endi qızıq edi. Men. Ne, qızıq esitiw ushın keldińler ma? Bizler prag oynapmız ǵoy, jigitler. Qatırıslar. Bos bosam eken. Xalıq xızmetindemiz ǵoy. Star E, yaǵnıy Star oyınshıları NKStiń bir motigin artıq kórdi ǵoy. Ózleri zonada otırıp alıp, zona sırtındaǵı NKSti qoymaydı. Házir NKStiń motocikl menen qosıp ózleriniń qırıq jamaw boladı házir. E, mınaw ne bále, e? Ana kontrda bar ǵoy, granattan tuwa beredi ǵoy. Qalay deyseń ǵoy? Ещё granatasız kóp bulardıń. Star komandası. Ещё taǵı bar ǵoy, jigitler. Ana granatasın kórip shok bolıp otırsaq, jáne de granataǵa kómektesemiz dep tur. Star komandası. Mınaǵan qarań, tórt granata bul jerde jatır. Odan aldın jigirmalaǵan granata zıǵıptı bular. Darya, Doni, Skillmax. В общем, sonıń sırtında Panda, Madness. Eba. Skillmax bir ózi qalıptı ǵoy aqırında. Doni men Starya. Bul jaqta Star, Madness. Daniya. Staryan. Qanday? Úsh komanda besinshi. Variant, Doniya. Nurak eSportqa qarsı Just degen Skill Max. Ona. Staryank penen Doniya uslap aldı. Staryank toǵız kill. В общем, Star komandası qutırıp atır, jigitler. Madness. Aa! Doni nok. Eki jaqtan Star oyınshıları qaldı, короче. Ayttım ǵoy. Atıspaydı ekewi, молодец. Ekewi atıspaydı. Mine, красавчиктер. Ekewi bir-biriniń komandalasın kulak berip qoyadı ещё. A, endi oyın esabına shıǵar. Молодец, молодец. One round boladı házir ekewiniń. Eba, красавчики, jigitler. Молодец. Молодец. Ekewi kelisti. Красавчик, красавчик. Tayarlanıp alıw kerek edi da. Ekewi de 10 kill ǵoy, jigitler. Madness, Yang. Eba, mınanday jaǵdaydı birinshi ret kórip turman men. Kórdińler ma? Eba, men ele ózime qabıllay almaytpın bulardıń mınanday bolıp atqanın. Уже sezinip, traktı, á, atmosferasın sezinip, balalarǵa shou kórseteyik dep. Komandaslardıń bir-birine imkaniyat jaratıp berip, ekewi холодный оружие me taslasıp atır ǵoy bir waqıtta. Eba. Este qalatın boldı. Молодец. Madness, Yang. Короче, jigitler, jańa kórgen bolsańızlar, Madness penen Yang oyın aqırında холодный оружие men taslastıq, birge bir ózlerin jaqsı shıǵarıp alıp, komandalasların nok berip, ekewi de. Star Major, Madness, Makesha, Panda, Madnesstiń jaqsı oyınları esabına. 15 kill, top 1, Star Yang, Zon, Doni, Karakalpak, jámi 12 kill, top 2, Youtuber, Everest, Kos, Skill Max, 2 kill, top 3, Frutella, Zeus, Zensna, Pika, Frons, Zeustan 7 kill kórdi, top 4, Lovele, Luna, Jupesha, 2 kill, top 5. Ha, top 6, Cezala, Ceza, Dialpan, Everest. 12 kill, top 6, Devil, Yuldashev. Король, Итака, Devil, 2 kill, top 7, Nomad, Era, Eros, Aziz, Beka. 6 kill, top 8, Kriminal, Krimina, Radien, Karakalpak, Karakalpak, 95, Energy, Rustem. 3 kill, top 9, Akosh Gaming, Drakula, Milu, Cross, Matrix, jámi 10-rezultatqa shekem kórdik. Olar 10-top 10da 6 kill. Qalǵan rezultatlar tómendegishe. Fire, RG, RK, top 13, RG. Ushın jarasıqlı ma? Turan Boy 7 kill. Doni top 16 júrsiń ǵoy. MKS top 17. Kar, MKS. Krosh, Ena, Major, Madness, Makesha, Panda. Eń qısqası, Madness penen Yangqa от души raxmet. Star Yang eń kóp kill boyınsha Nomad Era eń jaqsı oyınshı, Star Madness eń aqırǵı killdi alıp, komandası ushın top-1 alıp berdi. Madness penen Yang. Красавчик. Jasırınbashaq qoyǵan. Ey, bolmaydı. Qayda jasırınbashaq? Bizler prag oynap atırmız ǵoy, bratan. Jáne boladı, nege bolmaydı, bratan? Just PUBG. Kettik, keyingi match ne boladı? Házir Miramar oynadıq pa? Endi taǵı da boladı, boladı dedim ǵoy, bratan. Meniń mikrofonım múlik pa? Mikrofonım janıp tur ǵoy. Так, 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 так. Серьёзный pragta, серьёзный oyın kórsetemiz. Keyingi match. Erangel. Erangel, odan keyin Erangel. Best event. Erangel event. Prag bolatuǵın ǵoy. Event qoysa вообще. Qoyma вообще. Так, mınanday qılamız, короче. Best event degen eventsiz. Опрос berdim, jigitler. Joqarıda dawıs beresizler, ketemiz. Сразу baslayıq, сразу baslayıq, jigitler. Давайте 220 laykta от души basıp taslayıq. 206 ǵoy, sonı 220 qılayıq. 222 qılayıq. 222 qılıp taslayıq, jigitler. Давайте, Vikendi, Vikendi bar ǵoy, kelispeydi ǵoy. Hámme karta загрузка isleydi, sonıń menen yarım saat ketip qaladı. Tap, tap, tap. Kettik, опростı belgileymiz, kete beremiz, jigitler. Erangel, duo. Duo bolmaydı. Kelispeydi ǵoy. Brat, men menen oynańda. Men kommentatorman ǵoy, bratan. Seza menen oynadı, Seza. Seza. Ózimizdiń youtuber bar ǵoy. 207 layk. Сразу, jigitler, keteyik, keteyik. Biz tayın ǵoy. Men strim eteyin desem, jaǵday. Seniń dawısıń shıǵıp atır. Mınanday bolıp atır biziń jaǵday, qara. Sonda bárin dep kórsetip otıramız ba? Men strim qılatın bolsam dep. Qara, jaǵday qanday bolıp atırǵanın. Esap kórinbeydi. Ol jaǵday hámmede boladı. Tek sende emes. Sen de birinshi márte strim bolıp atqannan keyin, qansha uzaq bolǵan sayın, sonsha nagruzka beredi. Ol sekundta tuwrılanıp ketedi ǵoy. Ol hesh qanday qıyın jaǵday emes, нормально. Strim qılasıń ba? Taǵı da basqa jaqta obzor alıp beremen deseń, seniki de basqasha obzor ǵoy, endi meniń oyımdaǵıday emes, seniń miyiń ushın bólek ǵoy. Nese alıp beremen deseń, házir seni наблюдение kirgizemen. Чё там, jigitler, basayıq, basayıq mınaw. Miramarda aptechka nege qatırasızlar, á? Brat, qaraqalpaqtıń atın shıǵara ber, ózbekti noq qılsań, taban menen urıp давить et. Qatırasıń sen. E, ol da, olar menen hesh qanday nem joq, jigitler, arasında anday millettiń jamanı bolmaydı degende, bir shumalar kelip qaladı, soǵan kúyip pisip qalamız ǵoy. Kóre almay. Solar birinshi bolıp keledi da, jigitler. Basayıq, basayıq, чё там? Братан, ne bolıp ketti? Svetla Demegyanov. Братан. Qaraqalpaq сила deydi. Túse. Mına, qutlıqlaw ushın. Bizde bar mine qollap atqanlar, jigitler. Jetedi. Смело qollap aǵalarıńız da bar. Qarap otıradı. Momentti kútedi, jigitler. ID neshede? Bizde ID ayaq astınan 220 layk urayıq, jigitler. Сразу kete bereyik. Чё там, qutırmaysızlar, jigitler. E, men uyıqlamayman, qatırasızlar. До утра sizlerden keyin uyıqlayman. Sizlerden keyin uyıqlayman, jigitler, men. Erangel без ивент ashıp qoyayın. Саадин Базарбаев. Ассалому алейкум, Хармах, уа алейкум ассалам. Чё там? Родной. Уа алейкум ассалам dep, mıyaqqa jazajaqpan ǵoy men. Qattı berilip ketken. Eba. E, basayıq. Давайте, давайте, ey! Quyrıqlarıńızdı kóteriń, jigitler. Men sharshamadım, a так mende tolıp tur, jigitler. Energiya. Jetedi. Bárin ashıp kettim ǵoy mında. Bir knopkam ashılıp ketedi. Sizlerden vagon-vagon duх kórmey atırmız, jigitler. Kettik. Erangel, Bezibet ashıp qoyıppan. Assalawma áleykum. Admin, qaysı qala yaki rayonnansız? Ayta almayman, bratan. Azanda neshe turasıń? Azanda uyıqlayman, bratan. Juwaptı óziń bilesiń. Bir layk kim basadı, jigitler, bir layk. Eva. Kettik, kettik, давайте, ey, bir layk. И match ashamız, jigitler. Ya, matchtı mınanday qılıp ashayın men, ey, bolmaydı mınaw. Házir taǵı da bılay qılam. Taǵı da bılay, bılay isteyim. Bılay isteyim. E, jıynaldıńlar ma? Sizlerdi kútip otırman ǵoy men, jigitler, sizlerdi. Tak. Tayın bolsańızlar, ID parol taslayman, jigitler. Taǵı da shou qılayıq, ya. Kettik, kettik, kettik. ID parol, jigitler, taslap atırman. Bul prikol emes. ID jasırıp qoyıppan. Sizler IDdi men jazamın degenshe kóre almay da qalay qalasızlar. Biraq, tórtinshi match. Erangel. Jazıp attım, jigitler. Erangel, ID'ye. Prag tórtinshi match, Erangel, без ивент, ID'ye. 219. Ay. Я, знает. Chattaǵı jigitler, короче. Kettik pe? Full qaraqalpaq sıyla, jigitler, usı aqırǵı match shıǵar, ya? Barmız ba? E, solay shıǵar, aytıńlar, jigitler. Kim bar qáne chatta? Chatta kim bar, jigi? Eba. E, молодец, Dikosh. Xot, endi qaytıp kirgizbeymen seni. Ras, anda birinshi bolıp seni shaqırmay. Modern, modern deyseń. Bolıp ketti mınaw, ashım. Eba. E, qayaqtan kele beresizler, eba. Ayttım ǵoy saǵan. Host emespiz bolsań, qalay kiresiz ID parol? Kimsiń sonda, Dikosh? ID paroldı bárine kórsetip boldıń ǵoy sen. 96. Нормально. Tań bas saǵan ájapası emes. Sen ID paroldı bereseń sen. Ájapasıman deyseń ba? Qatıradı ekenseń sen. Toldı. Jora, men kirdim. Oyındaman, biraq. Boldı, boldı. Zaebись. Oyında ol, basqa jaqta ol, strim qılsa shıǵa turadı. Assalawma aleykum, aleykum assalam. Jigitler, barshege assalawma aleykum. Ey, nichego. Men ID parol tek bir adamǵa berdim ǵoy dep. Давайте, давайте, Jega. Kettik. Bolmaydı, bolmaydı olay. Kelispeydi ǵoy, men ID paroldı momentin kútip beremen desem, sizler berip taslaysızlar. Давайте. Oyındı kórsem, jigitler. Так, поддержка sizlerden mol kelip atırıptı. Матч до утра! Ey, nichego, nichego. Zıyan joq. Bas. Sayajen, Taylor, Karakalpak, birinshi nomerli komanda. Hámmege qayırlı párwaz tilep qalamız, jigitler, qısqası. Kim qay jerge túsedi, barlıǵın tolıǵı menen kórseńizler boladı. We will Tak, zona qısqarıwda bizde úsh komanda ayırılıppız, 76 oyınshı, yaǵnıy 24 oyınshı oyında dawam ettire almaydı. Degen men oyında qarap otırıp, opıt alıp, taǵı da oyınǵa qarap otırıńlar. Kóremedim be, keshirińler. Hesh qanday bratan. A, bratan ba, sestrası ma? Fu. Tilim shatısıp atır, короче. Úzir. Dekor bizlerden turadı da. Qız bala bolsa. Biraq bizde hesh kimge ID parol berilmeydi. Hesh kimnen burın. Hámme teń kiriw kerek. Brat, PUBGtan baslap. Free Fire oynayıq, Free Fire. Bratan. Tak, mına jerde MX Cross. Bizde 32 oyınshı ólip ketti. Ha, men suw iship qayttım degenshe demde ǵoy. Tamam, tez qurıp ketedi, jigitler. Tez suw ishe beresiń be dep qoyasızlar. Ura jaqqa da bir qaytıp keleyik. Taǵı da. Bizlerde Cross, Taylor, SKJ. Пока tınısh mına jer, ya. Házir bizde mınalar kollekciyasın kóremiz. Kimde fight? Sonı tez júredi, sonı. Biraq qaramańlar. Taylor. Kettik al, mına jerde Devil. Fans up. Sazeke. Asharsın. Aygoy, ana zvukları. Done, Karakalpak, Sazeke. Al, taǵı da Rojikta kimler bar? Mına jerde Comeback, Domi, GG. 12-nomerli komanda full Rojikti tazalaǵan sıyaqlı, á? Вот так, молодец. Taǵı da Karakalpak. Doni menen Qazekeń jaqsı tandem qılatın shıǵar. Kútemiz. Olar teń oyınları. Vaa, sonsha minus, a? Fire Ladies-ten. Ne de oyınshılar bar eken. Jaqsı, sonı jetip keletin kútemiz. Mına jerde Star, Madness, Makesha, Major. Major. Yang bar ma ishinde? Qızıq oyın kórsetti. Serjin, Taylon, Karakalpak, Klass, в общем, mına jerde. Mına Kriminal, mına jaqtan mınday jaǵday. GG. Smoker Alfa Doni. Bu smok. Сразу. Telefon. E, qayaqta fight? Biz tappay atırmız. 53 oyınshı, 15 komanda. Jartısın ayırılıq pa? Mına jerde. EVG Kaido. Alfa. Zeus, Spero, Pika. Tappay atırman, qay jaqta fight boladı? Rebeka, Boss, Nomad Era, Mama. Ti, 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 ti. Ne jerde Alfa, Doni, Smoker. Ide qoydı. Sar, Makesha. Karakalpak. Fas minus. Раз. Kazeke. Comeback. GG. Taǵı da kartada qay jerde? Keshe. Fight baslamalı. O, keshe oyın bir etkenbiz. Sayar. Panda. Taylong, mına jaqtan Sayajin jetip keldi. Al joqarıdan qarap turǵan Sayajin. Star komandasınıń oyınshılarına qarsı. Sayajin. Gasnok Madnestıń bir ǵana qarawı jetkilikli boldı. Taylong. GS oyınshısı. Pak. Janok. Endi mına jaqta MF Panda hám de Makesh 10-nomerli komandalar tolıǵı menen oyında háreket etip atırǵan eken. 14 komanda, 42 oyınshı. Komandalıq oyınlar bolıp atırıptı bizde. Minimum úshewden tuwrı kelip turıptı da, hár bir komandaǵa. Asharmız. Predator, Ziko, Klaus, Aynazar. Теперь Panda. Так. Раз, Qaraqalpaq. Qızıqlanıp turıptı, a? Biziń snapika. Раз, Qaraqalpaq. Qazeke. Sup-suwıq granatalar shıǵıp kiyatır ǵoy. Mına, Res Qaraqalpaq degen qatıp atır ǵoy. Biz emes, qatıp atır. Donit. Eń araqtan ura. Zenis kirgen-kirgende uraman dep tur ǵoy. Birimlep keliń, biraq, dep tur ǵoy Zenis. Oy! Zenis! Doni túgil, men de shoktaman. Doni, отвечаю, ol shok. Noktan burın shok boldı Doni. Всё boldı. Нереальный, молодцы. Zenis taǵı da keyingi nok bolatuǵın oyınshılardı izlewde. Endi Klaus endi shaqırmas. Hesh kim shaqırmaydı. Klaus shaqır dep edi. Kórsetiń. Match baslanıp ketkennen shaqıraman. Ayttım ǵoy, men druzyalarǵa shaqıraman. Так. Druzya kiriw ushın bizler qashan strim óshiremiz, soǵan shekem aktiv otırsańızдар, bul bizler óshirejaqpız degen gezde onlayn otırǵan oyınshılardı. Давайте ID jazıń, men sizlerge, men taslayman sizlerge, druzya. Родной. Aytaman sol gezde. 12 komanda, 35 oyınshı. Toldıq deyjaq edim ǵoy, toldım deppen. Nede men toldıq deyjaq edim. Toldıq. Toldıq dep. Toldım dep júrippen ǵoy. Erteń ashasız ba? Erteń ashamız, nege ashpaymız, jigitler? Qıtırasızlar. Keshe bir kún ǵana dem aldıq ǵoy. Doni. Так. A, Zens. Молодец. Doni, smoker. GG, GG, qarasaq. HP. Pikası Zeus. Toǵız kill. Красавчик. Al, zonada bizde 25 oyınshı qay jaqlarda? Delpon menen Smoker, и mına jaqta Star. E, qarsılas bolmadı, ya, Konkret Esport. Kóremiz. Jaks, Madi, Yang. Bos. Bos. Tak, mına jerde oynap kórkes. Ay, tóbesinde Ziko! A, taǵı da kim? Bizde Star komandasında bolıw kerek. Ziko. Astında bir qansha oyınshılar bar. Zikonıń. Al, kiriwde. Ziko. Óz qálewi menen májbúriy kútedi. Qarsılas boladı házir. Mashinanı alıp taysa da boladı ǵoy, Ziko. Yaq, bir ǵana oyınshını da nok qıla almadı Ziko. Basım boladı ǵoy qalayda. Oyınshılar basınan burın. Basım boladı. Ne alpan? Panda. Men smak. В общем, mına jerde qızıq oyın dep otır. Winsmok. Winsmok te eki kill. Mına jaqta. Smoker, Shayma. Ha, komandalas bar eken, birew shıǵar. Наоборот. Наоборот. Mahmudov birazı. Biraq Mahmudov ta toqıplar. Jaqsı. Shıǵıp kete aladı kóbisi. DBS penen. Oy, mele. Молодец. Oy, jawıp jiberdi. Gulyoka. Dep ayt, Mahmudov. Молодец, bro, family, в общем, jawıp jiberdi mına jerde. Kayfta. Gulyoka, dep ayt. Mahmudov. Mahmudov, dep ayt, в общем, zor oynap qoydı. И mına jaqta Shax. Shaxtıń kútip atırǵanına qarań, jigitler. И mına jerden shıǵadı. Shax qaraydı. Qolda DP, DP. И 4x. Bul real eń qolaylı jaǵday emes pa? Mına zona júredi. 4x penen DP ma? Jaqsı ketedi ǵoy. Chingiz, deydi, Chingiz. Chingiz oshna. Tak. Mahmudov. Shax. И наоборот. Shax nok. Luna, Loveli, Chingiz Ashna. Aleykum assalam. Что там, jigitler, almaslar ma? Usıdan soń boladı ma, prakt netular demegen aq boladı, álbette. KF Gaming erteń ashasız ba, erteń boladı. Tikosh. Endi bolsa shaqırım, shaqırım. Bes komanda. Chingiz Ashna. Naǵız Shıńǵıstıń taktikası eken, á? Jeti kill. Mashina. Yaq, tiygen joq. Bes komanda 14 oyınshı. Star, Luna, Loveli, Shıńǵıs Ashna, Pro Family. Ey. Kosmoport. Bul da, bul eki komandamızdan bólek taǵı da úsh komanda bar. Smok. Qızıq jaǵday bolıp atır, ya? Green Smoke! Mahmudov. Sonday jerlerden jaqsı shıǵıp qoyadı. Ya. Ha? Shax, тоже zona menen gúresiwde. Sebebi, jigitler, mına zona eń aqırǵı zona bolǵannan keyin, hámmede minus boladı. Nok. Keshe urǵan Shax. Tórt komanda ushın. Mamat. Era, boss, birinshi nomerli Mahmudov, al suwdaǵı úshinshi nomerli komanda. Mahmudov. Чё за, ey? Топ-1 alıp ketejaq qoy Mahmudov. Úshinshi komanda. Úsh oyınshı. Прям úsh komanda bizde. Mına úsh oyınshını qoyıp turamız, sebebi jaqınlarda faytqa qıspaytın sıyaqlı. Al mına jerde úshewlik bolıp turǵan oyınshılar bir-biri menen atısıp atqanın bilip. Era, jaqsı. Ózin jaqsı ortaǵa shıǵarıp aldı. Endi úshke bir qaldırǵan bolıp turǵan úshinshi komanda. Biyara Shıńǵıstıń taktikasın qollaydı eken bular. Era. Bir nok. Era da jaqsı, zona bar. Apteka urıp úlgeredi. Ana tastıń barın. Granata. Joq sıyaqlı, ya? Joq. Molot ta joq, qursa mınaw. Bularda molot bar. Jaqsı. Molot keldi, granata keldi. Oy, jandı qara. Taǵı da aptechka urıp úlgeriw kerek. Bir aptekası bar Eranıń. Úshke bir shaması qarsılıq. Al, keyingi karta qanday karta oynaymız, jigitler? Jazıp qoyamız. Nomad oyınshısı Era. Zona. Endi qıyın. Endi, endi. Nátiyjelerdi oqıymız. Loveli, Shax, Luna, Oshna deydi. Tórtke, top bir, Maman, Era, Boss, Beka. 10 kill, top eki. Loveli, Shax, Luna, Shıńǵıs Ashna jaqsı oynap qoydı, tórt kill, top bir. Loft KM, Mahmudov, Eteboy, Tulyoka. Toǵız kill, top bir. Star, Jah Mashina, Bushido, Yang, Sola, top 4. 8 kill, top 4. Yondo, Vismak, Everest, Telpan, 13 kill, top 5. HP Beka, Zero, Vismak, Pika, Bronze. 10 kill, top 6. SSS, Alfa, Doni, Smoker. 3 kill, top 7. Major, Makisha, Madness, Panda. 7 kill, top 8. Klaus, Aynazar, Ziko, Predator. 1 kill, top 9. Sher Islam, Karakalpak, Amirxan, Cabrera. 5 kill, top 10. Akosh Gaming, Samandar, Karakalpak, Drakula, 0 kill, top 7. Comeback Tommy, Karakalpak, Kazakyan, Doni. Top 12, 6 kill. Top 13te Sardar, Ilham, Kaido, Tiare. 1 kill, top 13, Kriminal, SS, Superbot, Unicorn. 2 kill, top 14, Sayajin, Xos, Taylong, Karakalpak, 0 kill. RTX B, Ramo, Alisher, Bek, 0 kill, top 16, Kendi, Foxy, Mutyanov, Leon, 3 kill, top 17, Kiar, Aza, Alkash, ózi sen oqıǵan ediń ǵoy. Karakalpak, Jakson, Muxit, top 18. Devil, Devil, Persil, Alfa, top 19. Marko, Psisha, Plon, Ukesh, Gregor, top 20. Dota oynaytınımız ǵoy. 2 kill. Dota oynaytın strimerimiz, jigitler. Ukesh West deseńizler, YouTube kanalında shıǵadı. Top 20. Graf, Ferat, Mergen, Saprem, Nor, 1 kill, top 21. Max, Konfet, Levin, Barbi, 2 kill, top 22. Kreyt, 2 kill, top 23. Kıl, Pamio, Aysha, Morfex, 3 kill, top 24. Ishoba, Legend, Beka, Beko, 0 kill, top 25. Lovili, Shax, Luna, Ishna, 4 kill, top 1. Delpan, eń kóp kill oyınshı, 8 kill. Front, eń jaqsı oyınshı. Shax, eń aqırı kill iyesi. Komanda ushın top oynap bergen oyınshı. Jaqsı. Kettik pe? Alisher, Safar, men dep ketken. Ne isteyjaqsıń, bratan? Jay shaqırayıq pa? Sheship alayıq pa? Ketemiz keyingi match, keyingi oyınǵa. Erangel event oynadıq pa? Taǵı da bizde Opros berip taslaymız da keyingi matchqa. Miramar, Miramar, Erangel. Event. Let's go, let's go. Ketemiz. Qansha aǵayin boldıq, qaramappız ǵoy, jigitler. Tek gazdi basıp kete beretin bolıppız, ya. 456. Eva. Ne gáp? Erangel, ana qırǵash tas bolıp atır. Miramar, jigitler, Miramar. Alıp ketti Ghosttan. E, jigitler, basayıq, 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 qáne. A tak, biz tayın. E, jigitler, taǵı da kelisemiz. Если sizler onlayn emes bolsańızlar, basqa oyınlar oynaymız. Sizlerge jaǵatın pıshıq-tıshqan ba, ne zat? Чё там? Bizler шоу-матч oynaǵanımız jaqsı. Ey, Miramar azayıp baratır ǵoy, biz Miramar ashıp otırsaq. Ne gáp, ne gáp, bratan? Assalawma áleykum. Давайте, baslayıq, dosım. Baslaw kerek. Gafur Auezov. Чё-то слабый bolıp tur ǵoy bizlerdiń balalar. E, 1:37 bolıptı. Bir match jiberemiz onda. Miramar. Usıdan keyin, jigitler, jasırınbashaq pa, bir báleler oynaymız, короче. Skovorodka shou ma? Bu da limit boladı. Keshegi skovorodka jaqsı ketedi. Чё там? Taǵı da mınanday qılaman, jigitler. Miramar kartası Ghost utıp atırıptı. Taǵı da Ghost beremen, jigitler. Если ózgeris kiritetin bolsaq, men hesh kimge jalınıp, hesh kimge tez isenip, qáte-kemshilikler bolmawı ushın сразу lobby karta satıp alaman. Qarań, ózgeris kiritemiz be? Mine, taǵı da bizde Wowda hámme zat boladı, jigitler. Jasırınbashaq, yaki da basqa zat, skovorodka, taǵı da mına wow shoular ma? Так, Miramar. Ózgeris kiritiwimiz múmkin. Опрос ketti. Men oǵan shekem Miramar. Если anaw utıp ketse, сразу отказ etip jiberemiz, jigitler. Qıyın emes. Kettik, Ghost sizlerdiki. Dawıs beriń. Так. Ne jiberemiz al? Áne, áne, áne. Áne, ne, ne, ne. Miramar. Jigitler, Miramar utısıp tur ǵoy goldta. 79%. Если bilmey qalıp dawıs berip qoyǵan bolsańız, ústine basıp, отменить degen, yaǵnıy biykar etseńiz de boladı. Kettik. Al, jigitler, tek ID parol aytaman, buǵan. 79% penen Miramar, kettik onda. Prak. 200. Boldı, boldı, keyin ol kóremiz. Al, onda 250 layktı urıp turayıq, jigitler. Bizler ashapız. Neshinshi match mınaw ózi? Kirshi ketip qaldı. Neshinshi match? Tórt, в общем, mınaw besinshi match pa? Bes. Besinshi match, Miramar. Aydiya. Usıdan keyin jasırınbashaq oynaymız, jigitler. 243, 245. И сразу ket. Hámme birden kirsin dep atırman, ana jerde birew kiredi, birew kirmeydi. Birew kórip qoyadı, и сразу kirip aladı, birew kóre almay qaladı. Лучше chatta bolıw kerek. Boldı ǵoy, Miramar alıp. Eki dana layk, jigitler. 250 emes, 245 layk. Doni, Abat, boptı. Kim chattan kirip, seniń qasıńda turatın. Sen shıqtı. 245. Tose, tábishkimen dese, Tose. Tose, men tábishkimen de. Kettik, match ashıldı. Красавчики. Tápishkimen. В общем, arnında joq eken sen. E, waqıtta uyalatın shıǵarsań. Kettik. Kettik, kettik, aǵayinler. 66. Mına bir 54 bolsa, qansha boladı? 8, 7 minut bolıp ketipse. 7 minut. Al. 70 adam, eba, saat 1:46 boldı, uyıqlań sheshe, eba. Eba, ele, qarańızshı, saat 01:54, házir saat 01:46. Ana jerde 6 minut qısqartılǵan, negizi 7 minut waqıt bar. Al, bizde 72 oyınshı kirip boldı. Ne, qanday aktivsizler sizler? Full qaraqalpaq sila deytindey, qutıratınday chattıń kúshi bar ǵoy bizde. Qayaqta solar? Jege. Fire mean smoke degen jigit ǵoy, Anton, fanatıń ba? Rams 79, eba, uyıqlań, salamat. E, sen tiriseń ba? Sala! Barsıń ba sen? Uy. A. Birdeńe basaldım. Barsıń ba sen? Sala. Kirsey. Brat, nege shıǵardıń lobbydan? Sardar Mámbetov, uzr, bratan, sen kirip úlgeresiń, kir taǵı. RG degen oyınshılar ǵoy, bizde просто так aldınǵıdan baslap kiyatırıp jigitler. Áwelden baslap kiyatqan balalar, al sen sonıń komandasında turıp alǵansıń, tek seni ǵana shıǵardım, bratan. Tuwrı túsin, ya, и kir сразу. Barmız ǵoy, kóshede kúnde atań, ata-ana bolıp ketti bizlerge. Kirsesh. Ózi Cezanı zorǵa shaqırıp aldıq negizi. Ceza da solay. Otırıs kúyip ketti. Men de тоже. Men jańa jıldan burın qańǵırıp-qańǵırıp aldım. Kiremiz, jigitler. 243 95 88. Al sen kirip úlgereseń. Sardar Mámbetov, tek seni ǵana shıǵarǵan shıǵarman jańa jerde, adaspasam. Если biz shıǵarǵan oyınshı bolsań. 88. Tek seni ǵana shıǵardım. Sardar. Áne, nikti umıtıp qaldım, sen bolsań kerek. Kiremiz, kiremiz. Kik qılǵan bolsań, kire almaydı endi. 2 minut kiredi, 2 minuttan keyin kiredi, смело. Nege kire almaydı? Kirip atır ǵoy. Молодец, qoyǵansın. Kire alasıń, смело. 2 minut pa, solay. Al, oǵan shekem waqıt bar bizde. 81. 1 minutta úlgerem be men? Jigitler, 1 minutta úlgerem be? Tak. Taǵı da, молодец, qaqta uyıqlaydı. Зззза. Чё там, братан? Turikten xabar ayt. Turik, Turikten xabar aytsań. Turik 5-inde boladı. Bastalmay basıladı, братан, Bilal Rayımbaev. Men jańa keldim ǵoy. Taǵı da bir hárip shıǵaman, al sizler kirip ala alasızlar. Так, boldıq. Kete beremiz, jigitler. Baslandı. Bárshege áwmet. Keyingi oyın WoW yaki Erangel bolıwı kútilmekte. Erangel oyınshılarǵa 270 layk. Ne, sen meniń ishimdegini tawdıń. Bas. Молодец. Sen aldınnan baslap júrgen bala bolıp tursań ǵoy, negizi, bas. Moderatorlıqtı eplep atırsıń. Há. Так. Sen kanalda reklama qılıp bilmeyseń ba, Qos? Kanalda, bizde de Telegram kanal bar dep aytpaysıń ba? Ssılkasın taslamaysań ba, Qos? Há, tek usı matchtı ǵana kesh basladıq, á? Waqtınan keyin. Так. Так, короче, hámmege xayırlı parwaz. Má, pol sorap atqanlar, fuck. Keyingi oyınǵa qalay kiremen men de? Aw, qatırdıń ǵoy sen, bratan, kirgen shıǵarsam. Há. Eva. Áwmet, áwmet, bárshege. Уже zonalıq. Mara jaqın. Sen esimde bolsa ayt ya, bratan. Mına qosıq ne? Mına qosıqtı meshet berip otpa. Так. Mına qosıqtı meshet berip otpa, dawısqa sistem qoydım ǵoy. Так. Bir jerge qoyıp keteyin men faytqa. Fayt, normalniy faytta bolayıq. Al, odan MZR. Kings Power, MPG. Mına jerde oyın kórip alıp toqtaymız, normalniy. Mınday az, в общем. Kóremiz, balalar shawıp kórse aladı ma? Ilham! Ilham. Fire Caption. Eń aqırǵı oyınshı komandaslar ishinde. Onday. Iyt pa, pıshıq pa, balasın tuwadı ǵoy, sóytip turıp, usınday alıp ketip baratqan ba, sonday bir. Solay tasıp júr ǵoy, Caption. Jigitler, chotki sharıqlap beremen, házir suw iship keteyin. Ya? Uzaǵı 1 minut. Men spiskada bar edim, mende áli spiska kórsetip tur ǵoy. Ne boldı? Gafur Áwezov. Bratan, qaysı spiska? Oylap, oyıma jete almadım. Oylap, oyıma jete almadım, bratan. Mına jerde MBJ. Ash! Mına jerde ayqay-shuw atır, jigitler. Kings Power, Deadly Squads. Al, MBJ, это. Klar, MBJ, Crazy, Fire Caption. Ilham, Berdaq. Caption. Berdaq. E, молодец. Aura. Kings Power de joq boldı, Deadly Squad de joq boldı, короче. MBJ ayırdı. Aura. Qız bala oyınshımız. Epley aladı ma? Epley almadı. Chakar dey ma? Chakar. Menimshe, mına bala. Chakir. Chakir 3x. Tórt kill qıldı. Crazy eki kill. Usı jerde oyınshılarımız, al taǵı da zonalardı átirapların tekseremiz. Alfa тоже минус. Bay-bay dedi. Al. Chat oqıymız. Mına jaqta Franc Fire Slasher. Chakir, túrkiyalıq oyınshı ma? Ótemiz. Slasher, Mutyanov. Usı jerde oyınshılarımız. Taǵı da Negr, Fire Slasher lobbiǵa ketti. Top 19. Bul Fire Ladies ushın uyat nátiyje. Durıs emes pe? Fire. Левико, Како, Конфеты bar. Ushın jigitler bunday nátiyje kórsetti. Graf, Veska, RTX B, taǵı da. Winsmoke, Mafia, Smoker, Beka. Mına jaqta Rustem, taǵı da Red, Turan Boys, sonıń oyınshılarǵa qarsı qol kórsetti házir. Turan Boys Tony, и taǵı da Smoker. Winsmoke. GJG. Rustem. Region. Winsmoke, Mafia. Beka. Mafia, Smoker. Red уже Bekti kútip aldı. Smoker, Mafia. Region 95. E, qanday? Smoker, Mafia. Mına qalay minus boldı deseńizler, bul jerde Vinsmoke komandalası qarap turıp edi, kishkentay kameradan kórgen shıǵarsızlar. Al, biz de bayqay almay qalayın dep qaldıq. 14 komanda, 44 oyınshı. Red komandası minus Turan Boys oyınshısı Doni menen birge. Kaf, Kan hám de Mafiya aldında. Ele qarsılıqlar kóp, 14 komanda, 44 oyınshı jasap atırıptı ele kartamızda. Mına jerde Star, 305, mına jerde RTX, mına jerde BS, K, Sh, Makaka, и mına jerde Мультик, RG, Мерси, Равен, Конфеты, Мама, Fire Ladies. Вообще. Bravo. Bul jerde qaraqalpaq. Nok, al bul jerde PG, PGR, в общем, aralasıp atır da. Bravo. Raven. Yaqshı háreket etip atırıptı. Makaka тоже. Modik. Bul minus. Ekinshi nomerli komanda. Lobby jiberdi. Kings Power óz tárepinen. Al bizde Nok, qaraqalpaq. Ping júris bizden. 4x B. Спортик, Саржа, машина, RG, Салапрат. Yana Kako, Ziko. Sportik. Mountain Road Fight. Заправил. Ridba, siz вот это body man ikkinshi son qanday? Bizde bir nárseni aytıp óteyik, qarǵıs jaman, Ridban qarǵıs tez tiyedi. Qarǵısqa qalmay deseń, tez layk basıń. Endi ne dep qarǵıs etetindi aytshı sen, ya, в общем, jamanlap tasladıń ǵoy meni, Iqlas. Ridba, siz sóyley beretin bolsańız, qasıńızǵa bir M4 baklashkini soy kelip qoyıń. Barıp júrmes, násiyatın qaǵıydalasqa. Ákep qoyıppan. Ákep qoyıppın ǵoy. Graf Mergen. Ákep qoyıppın ǵoy, qatırasızlar. Monte Nueva. Taǵı da. Tırjaq. Saframi. Grafikası. Birden agres kórsin. Assalawma áleykum boldı, короче. Так. Gorizontal. Men bir zat sezdim. Drakula sonsha shaqqan eken, avtomattı tez alıp, tez jıynap taslay aladı eken. Alısh Gaming de tawısatqan joq. Mına jaqta gorizontal. Olar kelemen degenshe ketip qaldı. Просто. Taǵı da jasasın ba? Úyret ba, usıdan keyin taǵı da jasasın ba men? Qashan, bratan? Ele uyıqlamadım, sen qatıradı ekenseń, zor. 4 saat degen bizlerge jartı saattay degen bolıp qaldı, jigitler, bizde, в общем, дыхание qashırıp ketti, ana, keshegidey 8 saattan keyin. Davay, bolmasa meniń kanalıma tirkelip ber. Sen quwasız, sen ayırdıń ǵoy. В общем, jańa kelip alıp. Saǵan ele bar eken, quwas. Просто sen bir-eki minutıń ushın, 2 hápte, 2 kúnlik neń ushın поддержка degen zat qáte. E, házir de men reklama qılsam da saǵan barmaydı adam. Men onsha zvezda bolsa meniń sózimdi de, даже meniń podpischiklerime, meniń aǵayinlerime podpischik dep aytıwım bir túrli arası. Máselen, bizlerdiń kanalǵa aǵza bolıp qalǵan aǵalarımızǵa, aǵaylarımızǵa даже meniń sózim ótpeydi. Bizge ele bar. Sizler bir-eki kún Ritbaǵa jaqın bolıp alıp, ele taǵı da kanalıma reklama isletip alaman dep oylamańlar, jigitler. Men sonıń ushın da reklama almayman. Gánde, sala. Tınbaw kerek, háreket islew kerek, islew kerek, islew kerek, islew kerek. Jıyǵanda. Ayttım ǵoy saǵan, ele háreket et dep. Сразу reklamasın taslaytın qalay ketti поддержка? Ne isteyseń onı поддержка, подписаться bastırıp? Qatıradı desin. Даже men taslasam da ótpeydi, balalar. Atqan adamdı reklama qılıp qatırasız sen. Yanda. Jetige. Jańa dep 4,5 boldı pa, aǵayin? 4,5 mıń. Jetip alıw kerek. Ele qansha minut islew kerek? Ha, bul basher sanap. Thanks, power mına jaqta. E, Drakula, sen qalǵan ekenseń. Sen bir zetin shıǵarıp edim. Mına jaqta Drakula. Jańa oyın kórseteyin dep atqan jerinen. Boldı, ózi kelgen jaqsı imkaniyat dep paydalanbay qaldı. Olar úyge kirip aldı, al, sende. Imkaniyat shala. Sala, ketti. Mına jaqta ERD. Kreyt. Qıyar. Oy, тоже segizinshi komanda, top 9 nátiyje. Kako zonada qulap otırıptı deydi. Os, ne otır? Otırıp alıp, reklama qılıp atır kanalın. Ne isteyseń? Asıqpay ózime aytsań, reklama qılıp beremen ǵoy. Reklama degende, kite поддержка da, qollaw. Sen usılay kanalǵa taslaǵannan keyin bizlerdiń kanalǵa. Meni mazalap. Basqalar ne istemeydi? Makaka. Gerard Mergen, Gerard. Mergen dep kel, ol taǵı da. Makaka. Makakadan granata. Yaq. Bul Gereev tárepke atıp atqan oń qaptaldaǵı Makakanıń shep qaptaldaǵı oyınshılarǵa uzatıp atqan granatası hesh qanday tásir hám etpedi pa deymen. Gereev даже burılıp ta qarap atqan joq. Mergen, Kayrat. Mersi. Smoker, ne smok, Mersi. Tak, tak, mına jerde Mersi kirip keldi. Onda. Onı kútip alatın da oyınshılar jetedi. Mergen тоже nok. Win smoke. Mafiya qarsı 15-komanda oyınshıları, Mafiyanıń. A, 13-nomerli komanda da bar eken. 15-nomerli oyınshılardıń reńine uqsas. Nárse. Qasında turǵan úsh oyınshını atpay, basqa jaqtan oyınshılar toldı. Mafiya, Smoker, Vinsmok jaqınlasıp atqan joq. В общем, 17-, 11-, mına jaqta Qaraqalpaq zona bermey qaldı, endi Qaraqalpaq qoradı deysiz ǵoy. Bir qansha dım kerek, joqarıdan tómenge túsiw. Bul júdá qıyın. Raven. Túsiwge háreket etken sıyaqlı. Smok, Mafiya, Smoker. Mersi, qıyın. E, kirip ketti qalay eken. Smoker. 3-ke 1 mına jerde shaması qarsaq. Raven. Mersi, mına jerde 1-ke 1. 1-ke 3 qarsılıq. Molotlar. Bizdegi Mersige qarata uzatılıp atqan Raven birge. Чё там, jege, ket. 5 kill. Oy, granata. Segizinshi. Mersi ana jaqta. Mersi. Minus. Уже 13-nomerli komanda da jetip keldi. Komanda oyınshısı. 1-ke 3. Vinsmok. Mafiya. В общем, ahwal qıyın Qaraqalpaqta. Да, Vinsmoktı ózi sheship tasladı. Bul jerde Mafiya, Vinsmok, Smoker hám de Beka. 9 kill menen top 1 jigitlerimizde. Túsken top 1, Qaraqalpaqta 1 kill, top 2, Multik, Vizaro, Mersi, Erlan. 2 kill, top 3, Ájel, Qaraqalpaq, Raven, Makaka. 11 kill, top 4, Yondo, Sala, Gorizontal и Qaraqalpaq. 11 kill, top 5. Taǵı da Gerev, Sardar, Mergen, Saprema, Kayrat. Top 6, Gerev oyınshıları. 6 kill, top 6. Konfetti, Barbi, Levinxo, Kako, 5 kill, top 7. Alash Gaming, Kolyas, Reno, Dracula, 4 kill, top 8. Brat, Secret, 3 kill, top 9. Arfati, Shax, Roys, 4 kill, top 10. Kendi, Bomj, Foxy, Nilo, 1 kill, top 11. Bia, Gane, Mahmudov, Ziko, 3 kill, top 12. Yara, Kayda, Tiare, 1 kill, top 13. Bushido, Sportik, Mashina, 1 kill, top 14. Rustem, Brat, Jaǵa, 95, Doni, в общем, 4 kill, top 15. Birbot, 0 kill, top 16. Sultan, Grazia, Seven Up и Chakir. Chakir, sol jerde minus bolǵan eken ǵoy, ya, sonıń menen 4 kill menen ketipti ǵoy. 6 kill, top 17, в общем, komandasında. Frutella, Zeus, Silsa, Pika, Fraz, 3 kill, top 18. Neger, Slayshер, Mutyanov, Vinsmok, 3 kill, top 19. Muxit, Bay MS, Opa, Aura. Jáne de Skladec, top 20, 0 kill. LH, Fox, Berdaq, Caption. 4 kill, top 21. Dark, Shax, Luna, Oshna. 2 kill, top 22. Tem, Rolex, 0 kill, top 23. Klaus, Ospan, Predator, 0 kill, top 24. Paskech, Zombi, 0 kill, top 25. Mafiya, Vinsmok, Beka, Smoker. Mine, красавчиктер, 9 kill, top 1 nátiyje. Raven eń kóp kill boyınsha, Caption eń jaqsı oyınshı, Mafiya eń aqırı killdi alıp, komanda ushın topta alıp bergen oyınshı. Menimshe, Vinsmok emes pe edi jańa jerde? Topta alǵan. Top 1 degen sonday boladı. Ne bolıp atır? Turnir ma, zat, mende. Kazbek Baxtıbaev, qatnasa alasıń, bratan. Kanal joytıp almaw ushın podpiska degen, kanalǵa aǵza bolıp qoy. Podpiska degen knopkanı basıp. Если sizde qızıl bolıp janıp turǵan bolsa, sizler kanalǵa aǵza emessizler, jigitler. Mine, eń úlken qáwip, sizler kanalda joytıp alıwıńız múmkin. Так, bizde WoW oyınları baslanadı. Endi sizlerge kettik, WoW deymen de. Bizde WoW oyınlarda ne boladı? WoW oyınlarda skovorodka. Skovorodka. Skovorodka rejimi, i taǵı da jasırınbashaq. Ne boldı, jigitler, sonıń menen? Skovorodka ma, jasırınbashaq pa? WoW oynaymız, jigitler. Qaysısı ekenin belgileń. Al, men oǵan shegem. Men lobby alıp qaytayın. Kelistik pa? Men lobbidi alayın. Ózim ashaman lobbidi. Jigitler, endi asham, endi. Давайте layk basıp qollap, umıtıp ketpe, basıp qoyıńlar. Longshılar отдельный layk basadı deydi ǵoy. Solay ma? Házir ózim asham, jigitler. Qızıq boladı. 50-ge 50 bolıp tur ǵoy mınaw, ey, ne bolıp ketti? Golostı, jigitler, ózińizge jaqpay qalǵanın belgilep qoyǵan bolsańızlar, ústine basıp, biykar etip, отменить degendi basıp, ya. Сразу. 50-ge 50, jigitler. Skovorodka ma? Házir men lobbi satıp alıppan, jigitler. Lobbi satıp alayın. Taǵı birewge ash dep, óytip-búytip taǵı da bir-birimizdi túsinbey qalsaq, onday jaǵdaydıń aldın alıw ushın, лучше IDdi ózim satıp alayın. Dalgadan, korkmadan, kavgadan. Házir, házir. Ele qansha match boladı? Qayda qoyıw, jigitler? Joq qalma. Domine edeceğim zorla. Sürünerek bana tısla. Hızını mı kesiyor rüzgar? Sonuna getiriyor kapılar, kapalılar. Tik tak, tik tak. Kalk kızım uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan. Házir. Ya, yaq, onday wow emes. Boldı, satıp alajaqpan endi. Sizler aldın satıp alma. Skovorodka, kapura ózi. Boldı. Al, jigitler, kettik. Değildim, delirdim, olamadım hiç iyi değilim. Senin söylemene benim için iyi, öyle derinlerin değil sığım ama derindeyim. İçindekini görmez bakarlar dışındaki mi? Savaştım öylece kaçmaktansa darbe yemek iyidir. Benimle yürüme, ayaklarında kirler birikir, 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 birikir. Uyan kalk, yolun var, dağılmaz. Eba, ana ashıw kerek, á? Üfleme çek, içine yan, biraz daha. Yolun var, der o ses içimde, hatta kafamda. Durulmaz asla hiç, yorulmaz. Çırpınırken ben inatla, inatla. Ne ki benler istedim. Красавчик bolıp tur ǵoy. Bana sormadın isteğimi. Sözün hep tuzak, düşmemeliyim, düşmemeliyim, düşmemeliyim. Ne ki ben istedim. Burnumdan geldi tüm. Tuya ma bu, kiyik ma bu, qozı ma bu? Tak. Kaçmak gibi bir zaman aldı. Gitmedim hiçbir yere. Gaz, gaz, gaz. Jigitler, boldı. Chat, Erangel bolǵan menen adam az bolsa, jigitler, ne isteymiz sonı? Kettik. Tak. Taǵı da. Qosıǵın bilgenshe qoyıp ketip atır ǵoy, jigitler. Kettik. Biz dúnyanı qolǵa alamız. Kettik. Men satıp alıwım kerek saǵan ashıw ushın. Kóringende tóbeń tawday súlderli, ala kóziń qorqıtpaǵan kimlerdi, shaqmaq sóziń albıratqan beklerdi, boz dumanın jarıp ótken jan babam. Námárt doslar keńnen ashıp alqımdı, awır turmıs ezip ketti xalqıńdı. Shıdamadıń, janıń sezip salqındı, el dártinen tolıp ketken jan babam. Tuw sırtıńnan atqanda, doslar elin satqanda, neler ótti oyıńnan, babam-aw? Tuw sırtıńnan atqanda, doslar elin satqanda, neler ótti oyıńnan, babam-aw? Nege prostoy emes ǵo, jigitler. Bilem, bilem, satıp alıw bolatın. Satıp almay ashıw bolatın. Men satıp alıwım kerek ta. Maǵan satadı ǵo bular. 60 biyiń tarqap ketken waǵında, ármanlarıń aylandı ma saǵımǵa? Adamzattıń júrek turǵan jaǵında, esteligin salıp ketken jan babam. Kóz alartsa tuwǵan jerge ǵaw bolsa, kókiregińdi kerip bardıń jaw bolsa, jer betinde qaraqalpaq saw bolsa, men ólmeymen deyip ketken jan babam. Tuw sırtıńnan atqanda, doslar elin satqanda, neler ótti oyıńnan, jan babam? Tuw sırtıńnan atqanda, doslar elin satqanda, neler ótti oyıńnan, babam-aw? 3 minut qaldı. 3 minut. El táshwishi jep kóksińe ǵam salǵan, doslar boldı kózlerińe shań salǵan. Tınısh dáwran kelip jetti ań salǵan, xalqımızdıń qádiri bekkem, jan babam. Áwladlarıń esleydi, tariyx sennen keshpeydi, atıń máńgi óshpeydi, babam-aw. Áwladlarıń esleydi, tariyx sennen keshpeydi, atıń máńgi óshpeydi, babam-aw. Sen baxıt qıyalasıń, bereseń, otasıń. Kózde kóz, kózde kóz, kózde kóz nurım uyalı. Qolda qol, qolda qol, qolda, qolda qıyala. Qıyalasıń, otasıń, qurasıń. Shın baxıt qıyalasıń, bereseń, otasıń. Kózde kóz, kózde kóz, kózde kóz nurım uyalı. Qolda qol, qolda qol, qolda, qolda qıyala. Ay, shıǵıp ketip atqanlar. Ya, mına oyınnıń kayfın bilmeydi ekensizler. Meniń de oynaǵım kelip otırıptı, prosto qarap otırayın atın. E, nege men oynamayman, ya? Oynayın men de. Hesh kim kórmey atqan jerde mınanday shetke otırıp alamız. Hesh kim kórmey atpa, kirip ketemiz. Kirip ketemiz, kirip ketemiz. Давайте. Kete, ket, kete, yapmashadan. Túsinbey atırsızlar ma? Salawma aleykum. Iya. Eba, bir kill almadım. Mine, birew mına krısaǵa qara. Ya, tanılmasın. А, здесь крыса. Televizor menen oynasasızlar. Псих! Крыса. Eba! Ótesiz. Сука. Qosay berse скорость, я прошу. Ákeń awzı. Amma bet berip hámme. Áytewir birew tiyedi ǵoy. Máńgi. E, kim mınaw? Ha, ayaqlasıp júrseń ba? Birge. Eba, mınaw qız ele kótine júr ǵoy. Qoya ǵoy, sheshe. Abim, eba, mınawıń júrseń qara. E, sen bolmaysań sen. Ya, suwdan keyin ne isteymiz? Pıshıq tıshqan ba, ele suw ma? Pıshıq tıshqan ne ekenin de bilmeysizler ǵoy, jarıssıńız, ya? Чё там, jeke, chat ashıń, общий chat. 3 minut bar ele. Usı normal emes pa? E, tiymeydi ǵoy mınaw. Yatpayshı, úshke. Aha. Ákeń. A, tiymeydi. E, men вообще tiymeydi ǵoy. Mına abim turatın jerde men turıwım kerek eken, a? Mına taban súwret. Ya. Hadi. Tiymeydi ǵoy. Ay, бля. A, sóyte ǵoyshı, mafia. Azaplanıp kettim ǵoy. Qalay óltiremen sen, sen? E, óltir lan. E, bári talpınlap otır ǵoy, áytewir. Terrorist onday bola emes edi ǵoy. E. E. Ritba, men naǵız sondayman qayda. Aha, endi. Ay, бля. Esh, Ritba. Em, kel. Qayaqtasıń? Kel, mıyaqqa kel. Mıyaqqa kel. Qayaqtasıń? Шустрый. Mást. Má, qoytsań deydi. Endi kim atshı men? Qıyın ol, atpaymız joqarıdaǵılar. Tómendegiler, tómendegiler men. Родной, родной. Erke. Eba. A, mańlayına qoyıp ketkenseń ǵoy. Sen keldińder ma? Sala! Вот! Eba! E, sonsha AVMshikke aytamın da, sonsha adam ǵoy, e. Meni atadı ǵoy. Kettik, ana AVMshikti óltiremiz bárimiz. O, waqıt bolsın. Qosıldı. E, ne isteymiz? Usı ma ili jasırınbashaq pa? 27. Jasırınbashaq basa qoyayıqshı. Mınaw jeti kill. Bul gezde men izleymen ǵoy, tak. Shıǵıp kettim be? Sala, 18, Adar. Райс, 14, Adar, 19, 4, 19, 18. Результат, в общем. Solay. 17-orında júrippen ǵoy. Ana RTX BR degen AVMshik shıǵar. Qurı meni óltirdi ǵoy. Pıshıq tıshqan ba, jigitler? Pıshıq tıshqan parolin bilmeymen ǵoy. Pıshıq tıshqan parolin bilmeymen ǵoy. Baǵana birew taslap edi, sol ma? Pıshıq tıshqannıń parolin tasladıńlar ǵoy. Pıshıq tıshqanda qálegen zatqa aylana alasızlar. Mınaw ma? Negizi pıshıq tıshqan usı ma? Bolsa. Usı ǵoy, á? Taptım, taptım. В общем, házirden baslap, jigitler, ekinshi kameranı jasırdım. Sebebi sizlerge jaqsı bolsın, qızıq bolsın dep, ekinshi kameranı jasırdım. Al bizler usı turısta turadı. 272 49 56. 272 49 56, qızıq boladı. Pıshıq tıshqan, jigitler, taptım pıshıq tıshqandı. Pıshıq tıshqandı ID parolin taǵı da jazıp aq qoyayınshı men. Sizler qoymaytın boldıńlar ǵoy, zakaz beretin boldıńlar ǵoy. Избранный qılıp qoyayın. ID paroldi waqtında jazıp jibersem. 272 49 56. E, уже kirip boldı. E, ID paroldi kórdińler ǵoy. Taslawım shárt emes ǵoy, onda, ya. 272 49 56. Уже. Adamlar kirip boldı. Tirilmeysizler. Meni satqan shushpan. E, jigitler, bir-birin satıwǵa boladı, короче. Strim qarap otırsańızlar, bárin kóresizler. Usıdan baslanadı, anday круг boladı. Bizler universal. Короче, ne desem boladı, jigitler? Mına oyınnıń arqasınan hár kim hár túrli at alıp ketiwi múmkin. Birew-birewińizdi satıp berseńiz de boladı. Ózińizshe mujik bolıp kórinesiz, ózińizdi kórsetkińiz keledi, но biraq sizlerdi qasıńızdaǵılar satıp beredi, короче. 1-2 minuttan baslap jiberemen уже. Kartanı загрузка istemegenler detaliydi basıp загрузка eteyik. Или kóp kerek boladı. Birew-birewin satıp otıramız, jigitler. Satıp beremiz. Aytıp otıramız, kim qayerde ekenin. Báriniń ortası irtki salam ǵoy. E, 28 adam házir jasırınadı. Kirgenińizden keyin sizler общий chattı ashıp otırıń. Sol gezde qızıq boladı. Men ekinshi kameranı, jigitler, mınanday qılıp qoyaman. Házirden. Ana kishkentay kameradan qarayman da, ózim júremen. Ekinshi kameranı, в общем, qaramayman. Bárin qolaylastırıp alamın. По-честному, erkekshe boladı. Jigitler, erkekshe. Давайте. 29 adam. Kete beremiz. Taǵı 1-2 minut kútemiz, jigitler. Tezirek baslasaq. 29. Negizi jetedi. 30 adam. Лучше kete bereyik, jigitler. Basaman, ya? Kimde? Birewde karta joq deydi, jigitler. Úsh adamda karta joq. Úsh adamda karta joq, jigitler. Eki adamda karta joq. Isińizde, jigitler, Vision, Psix и Mafia degenler satıp beredi, oynań. Olardıń qasına jasırınbań. Лучше olardı oyınnan shıǵarıp jiberiw ushın sizler ne qılıwıńız kerek? Olardı shıǵarıp jiberiń. Erterek satıp beriń olardı. Sizlerge qızıq boladı. Úsh adamda karta joq. Лучше baslap jibereyin, jigitler, qalǵanlar keyingiden info biledi. Kim shıǵarıp jibereyin sonda? Baslandı. Ekinshi kameranı, в общем, ana jaqqa qoydım. Usırıp, ana jaqqa aparıp tasladım, jigitler. Qarasam da kózim túsedi, но qaramayman. Sebebi qızıq bolıw kerek. 28 adamnan хотя 15-in tawıp alatın shıǵarman, 20-sın ba, ya? Mısalı ne? Mına qara. Mısalı, ana zat tawıp alaman ǵoy, ya? Mine, qara, ey. Qara, shish. Mına shish. Mine, mına zat, mine, qara, ey. Mınanı basam, ey. Ey. Mınanı basam, ey. Qara. Voy, anası. Ishonmagin dosingga, samon chiqarib postingga. Mine. Kótińizdi ayırıwǵa ritmo shıǵarıp, короче. Е. 15, 14, 13, 12, 11, 10. Короче, jigitler, taǵı da 1 minuttay waqıt beremen sizlerge. Tazadan kelgenler ushın. Men báribir de tawıp alamın sizlerdi. Любой bir predmetke, sháynek bola ma, ayıw bola ma, terek bola ma, qálegen zatqa aylanıp alıwıńızǵa boladı, jigitler. Qarań. E, tezirek birew-birewińiz satıp beriń. Точно ma? Точно. Ey, bro, basılmay tur, ey, bro. Ey, basılmay atır ǵoy. Bolıń, 1 minut beriń. Saat ana jerde 14, 13 boldı ǵoy. Keshegi men satıp aldım. Sonday ma? E. 13:30, jigitler. Ishinde satqın bar. Satqınlar kóp. Birewi mafiya, birewi Vision Psix. Kettik. 13:30. Ya, oyın ǵoy ol bári. Kettik. Drop bolıp alǵan. Atqa basqa adamlar kelmedi me? Men atam. 14, 13 sekund qaldı, jigitler. 13:30 qalǵan gezde ketemen al izlewge. Ana adam jotqa. Men hesh jaqqa, jigitler, по-честному. Mine qara, kánde adam júgirip júredi, mıltıqpen, mıltıqpen júgirip júredi bir adam. Mine kettik al. Ne, qasıńda birew bar. Áne, áne. Ana ózgen sheshine bar. Ákeń al. Ya, túsip ketti tómenge. Boldı endi. Ana ortada дохуя adam bar, ortaǵa shıq, ortaǵa. Sonday ma? Ele тупить etip júrgenler bar ǵoy, потеря. Anıq pa? Da, qoya onda. Ya, mende. Ya, mına aldında, ornımnan turmay qaldım mınaw. Ornımnan turmay qaldım, mınaw jatıp aldı ǵoy jerde bolǵan. Oy, anań. Oyla. Assalamu aleykum. Meni attap, attap. Kim anaw, lider? Kerek ne? Oy, anıq ǵoy. Usınat aldında. Ózi ne qılıw kerek mınada? Ana ketip qaldı, ana ketip qaldı. Ornımnan turmay qaldı, короче, jigitler, ne qılamız? Ana ketip qaldı. Shań biledi ananı. Mınanday nám-nám zat joq edi ǵoy. Aw, túsinbey atırǵan adamlar, короче, tıǵılıp turasań bolǵanı. Ey, salawma áleykum, Berke. Tús. Ne qılıw kerek? Joq, короче, mende atıp júrgen soń reydbadan tıǵılıwıń kerek bolǵan. Jatıp alasań tıǵılıp. Jatıp alıp ornınan turmaydı. Atajan, oy, beri alıp shıq, men mına jaqqa shıq. Artıńda bardım. Kerek, kerek, qálegen zat bola alasızlar, jigitler. Reydba. Mına shóp dep oylamay qaldım. Shópti, oń jaǵında shópti. Reydba, oń jaǵında. Ayttım ǵoy, jigitler, arańızda satqın bar. Ay, ele. Na, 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 ne atır? E, nima qilyapti bu? E, jatıp alıp. Sen kettiń. Ay, ele qızıp baslanbadı. Qalǵan YouTube'ta kórip túsinip alasız, jigitler. YouTube'ta qarap otırıń. Azǵantayın, ya. Temirdi, temirdi. Oy, крыса. Ey, ne zat? Házir, короче, ne zatqa atsam adamǵa tiyip atır. Artında, Ritma, artında, qapsında. Oń jaǵı artında, artında tóbede ana. Zat bar, sonı. Artıńa júr, artıńa. E, onı taba almadım baǵana men. Kórinbeydi, bilinbeydi. Giroskop ala qaltırap. Yazdım men turmaǵan dep. Kádimgidey kórinedi. Turmaǵan dep. Qara ózińe, maǵan qara. Kádimgidey aylanıp tur ǵoy, giroskoptı óshirip taslań, giroskoptı, kórinbeysiz. Giroskop, awa, durıs, giroskoptı óshirip qoy. Tak, aldım da, ata almay qaldım ǵoy. E. Ne, zatqa aylana almay atırsızlar ma? Sorań shesh, sorań shesh. Adam zatqa aylana almay atırǵan bolsańızlar. Bir eki adam jayaw juwırıp tur ǵoy, oń jaǵında. Ya, artında sen, ne, stolda, artında. Ya, shesheńdi. Qara. Stolda, oń artında. Qoy. Tak, sherek kádimgidey aylanıp tur ǵoy anaǵan. Men poxuy shıǵıp beremen. Shıq, shıq. Júdá jaqsı da. E. E, mınaǵan qara. E, óziń qıymıldap atırsıń jańa, kim? Aziz. Yolka terekte birew otır. Ortada yolka da bar, ortada yolka. Na, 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 qalay kórmeysiz? Ele. Na, na. Artta bir adam bar. Gaz, gaz, gaz. Shak mıyaqta shıǵıp. Ana, tualettiń ishinde. Kishkentay úydiń ishinde. Krıshada bar sosın. Sol, sol, tezirek satıp. Esh. Uyıqla, uyıqla. Neniń ishinde teregi jaqsı eken ózi, bilinbeydi. Aw, bildirip qoydıń ǵoy ózi. Ебать, mınanı. Ana qarasa, ебан. Juwırıp júr ǵoy. Adam bolıp juwırıp júr ǵoy mına birew. E, Bayram, tiriseń be ele? Oy, oy. Artımızda ayıw aylandı. Al, Bayram. Esh. Eń aqırında qalsań. Mına qara, ele ata almay júr. E, meniki astı júrip qaldı, e, sol ǵoy. Al, Reza, endi meni ata almay júrseń. Ey, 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 qoy. Давай. Qoy, qoy, qoy. Bro. Kровать ishinde uyıqlap atır, kровать ishinde, kровать. Birew krıshada júr ǵoy, e. Krıshada ekewimiz, arqayın bola ber. E, bos. E, toqta, bos. Jigitler, otıra bermey shıǵayıq, kitta qıymıldap bereyik. Mına otıra bergende bári toplanıp ketedi. Ya, sen janıń ne tolıp qala bere me? Otırmay. Ermish Qutlı, seni atama dep qoyıp turayıq, taǵı da. Júreyik oǵan. Jáne art bette bochkada birew adam. Bári mine. Tamam, bar men. Kerek bolǵan qayda shıǵar. E, bro, bochka berip satıp berip atır meni. Mına mittigim. E, mına sırtta bochkada bir adam bar. Ele. O ne, ne? E. Alo. Ne, mende qatıp pa? Solay shıǵar ǵoy. A, ana, sol aldında birew bar. Sol neniń artında, tualet artında. Oń artında. Tualet artında, e. Mınanday zat joq edi ǵoy. Молодец. Qayda, ele 15 adam bar. Пиздец. Keshe oǵıraq adam kórgen joq. Joq, tawıp bereyin, Riza, ne jaqta júrse? Tawıp beremen. Tamam, tamam. Endi birew. E, oynaǵan ekensiz, просто. Zonanı kúsheytedi, jaman eken da bul. Zonanı kúsheytetin qılıw kerek edi da sonda. Assalawma áleykum. Waqıt bar ǵoy, waqıt. Májbúriy. Ekew bolıp ketti me olar? Mine, sol tuwrıda júgirip baratır, júgirip baratır. Al, tómende, Ridva, tómende. Artıńda, artıńda. Bela, bes ketti mına oyınǵa, brat. Ne? Ha, okey. Boldı ma endi? Ne, ne, shep jaqta bar, shep jaqta júr, shep jaqta usınan. Tur, ele ar jaqında bar ǵoy. Awa, awa. Bela. Alo. Sen ar jaqlap ketshi. E, Ridva. Ekew bolıp ketti ǵoy. Hadi. Taǵı da. Jap ket. Ha, ońǵa shıq, Ridva, ońǵa. Ya, toqta, toqta. Ele 13 adam bar ma? Ha, ortada, ha, yolkadıń astında bar. Ya, aldında bir skameyka bar. Aldında skameyka, Ridva. Aldında skameyka bar. A, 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 a. Úyrenbediń be? Ne, usı aldındaǵı, artındaǵı. Artındaǵı atıp bar. Ekewi ǵoy. Artındaǵı. Usını atıp bar, usını atıp bar, artındaǵı. Ne, aldıńda, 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 artıńa qara, artıńa qara, Ridva. Bochkada, bochkada, bochkada. Artıńda bochka bar. Ha. Ne dey? Kete bar eken. Ne etip tursań ortada? Plan joq. Бля, qayaqta? Jańa shıraq emes pe ediń? Ha, aldıńda ne bar? Atıs bolıp otır ǵoy, otır. Men, честно, в общем, qarap otırǵan joqpan. Ana jaqqa aparıp tasladım. Постоянно, áytewir, usı úyde eki ayıw kúydiredi постоянно. Nárı, tóbeden, nárı, Ridva. Qáne, qayaqta? E, joqsań ǵoy. Tómen. A, uf. Ótip tur endi. Artıńda bar, artıńda. Oy, oy. Oy, oy, men kórip qoydım. Basqa zat joq pa edi, bratan? Ayta almay atır. Oy, oy. Ay, bele. Ne, ne, ne? Kótere aparatsıń ǵoy. Tıǵıla almay qaldım-aw. Ya, серьёзно, jańa giroskop degen duwrı ayttı. Giroskop bolsańız, bilinip qalasızlar. 21 adam tawıppan, e, ele qansha? 3 minut waqıt bar, taǵı. Главный mafiya ketti. Ey, salawma áleykum. Ey, maǵan taqmaq ayt, taqmaq aytıp beriń, bratan. Ay, oyınǵa joq, biraq. Mına sháynek joq eken, a? Sháynek qayda? YouTube'tan kórip otırayıq endi. Allah. Kemptiń tóbesinde adam bar, kemp. Ey, ózi kórmey qaldı, ya. E, ne boldı saǵan? Taba almay ǵoy sen. Bratan! Qos, sen biletin ǵoy bári zattı. Qalay adam bolıp júrsiń? Taǵı ne? Besew qaldı ma? Jigit. Mikrofon qospaysız ba? E, qalǵanlar strim kórip qoyasızlar ǵoy. Ash, ashsam. Bir ana ortaǵa shıǵıp jılaytın jerine kelip tur. Huu. Молодец, ey. 30 sekund. Qalǵan Jeki Chan mına úyde ǵoy, a? Kele. Nice. Ya, tapa almayman. Yoq, psix, ya, в общем, psix, taǵı. Krash. Sodan keyin ultra chattı zorǵa tawdım ǵoy aqırında. Bayram bar eken, ya, taǵı. Qalǵan taptım. Молодец. 28. Ketken. Qaysısı? Taǵı da опрос beremen, jigitler. Taǵı nolden. Сразу, сразу belgileseńiz, сразу jańaǵıday 1-2 minutta kete beremiz. Сковородка. Tez-tez belgileysiz, tezirek keteyik, jigitler. Eń sońǵı ayıw. Ana jerde ayıw qandı ishti bar ǵoy. Ata almay-aq kettim sol eki haywannan. Сковородка, ya anaw. Jigitler, ana jerde bar ǵoy. Men arasında sógilip qoyǵanıma qaramay-aq qoyıń, в общем. Даже ana jerde taba almay ketseńiz bar ǵoy. Jılap jibergenler de boldı. Nervi shıǵıp, в общем, info bermeysiz dep. Kúyip pisip qalasız, jigitler. Men, в общем, qayta jasırıp otırman ózimniń emociyalarımdı. Qalay tappayman men, ne zat bolıwı múmkin dep, krıshańız ketip qaladı. At satın ashsa. Qalǵanlar ne isteydi? Usınıń menen turıp atır ǵoy. Ekewi de qara, jigitler. 8, 8, 8, 8, 8 bolıp atır, 4-ke 4. Ne isteysizler? Qaysısın ashıp bereyin? Опрос bar, jigitler, опросqa. Опроstı beriń, dawıs. Сразу ketemiz. Jasırınbashaq лучше dey berseńizler, chatqa jazsańızlar, a так sonı taǵı da jibere beremiz, лучше sol menen. И сковородка deseńizler, сковородкада da birge oynayıq. Iya, biraq ana joqarıǵa sekirip turıp, qalay tómenge túsip qalıwǵa boladı? Skovorodkadan. Men sonı túsinbedim bar ǵoy. Men tawayın almayman. Sen tawsań, bratan, strim qarap qoyasań da. Po-chestnomu, strim qaramayman dep erkekshe wáde berseńizler. Boladı. Mınaw qayta eń kishkentayı. Úlkeni bar edi. A, men jańaǵı jerde imkaniyatımnan paydalanbadım. Anday domalaq krug bar edi. Sodan úsh ret paydalanıwǵa imkaniyat bar edi. Skovorodka 56%, jigitler. Besewi skovorodkaǵa, tórtewi jasırınbashaqqa berdi dawıs. Po-chestnomu dep wáde bergenmen da, даже strim qarap qoyadı, hesh kim isenbeydi birew-birewge. Al men ekinshi kameramı ana jaqqa ılaqtırıp, kúyip-pisip izleymen. Strim qarap qoyasız ǵoy báribir. В общем, pıshıq tıshqandı alıp tur ǵoy, ya. Так, jasırınbashaq, pıshıq tıshqan, jigitler. Men сразу ashıp jiberemen onda. Kettik, kettik, pıshıq tıshqan bolsa pıshıq tıshqan taǵı da. Hesh kim, jigitler, qızıq, arqanı arqay-shuw bolıp, ayqay-shuw bolıp, qálegen bilgenińizdi qılıp otıra beriń. Hesh qanday jatır qılmaymız. Biraq dım sóginbeymiz, ya. Meniń sógingenime qaramay-aq qoyıń arasında. Ol emociya menen, óz qálewime menen májbúr ketip qalıp otırıptı. Даже sonshelli dárejede tawǵanıńa quwanıp ketesiń ana jerde. Adam tawǵanıńa quwanıp ketesiń ǵoy, súysinip ózińe. Kettik, kirińler, jigitler. Ana jerde любой shaynek pa, qálegińizdi aylanıwǵa boladı. И taǵı da qasıńızda jasırınǵanlarıńız bar ǵoy. Taǵı da kóremiz. Házir sonsha adamnıń nesin, emociyasın joq qılıp jibermey-aq qoyayıq. Jańa úyrenisip, jańa zona, jańa ház etip oynaytın jer taptıq dep quwanıp atqanımda, kayf buzıp qoyayıq, jigitler. 280, 98, 95. Áye. 280, 98, 95. Parol. Bizler 300 layk bolǵan gezde strimdi óshiremiz, jigitler. 280, 98, 95. Tez-tez, jigitler, 1-2 minutta ketesiz. Tıshqanda da saylaytın zonanı aytsa, aytayın ba? Qaydem endi? Bárin Telegramǵa taslap qoyıń. Eger mınanday nik penen Telegramǵa tasladım deseń, вот так men сразу qarayman. Jańaǵı aldınǵı oyında kire almay qaldılar, jigitler. Просто так sizler karta загрузка islemedińler. Sol ǵoy. Mına jerde детали degen jer, sol jerden загрузка isleń. Kettik, mine. Jasırınbashaq, YouTubeqa qarap túsinip alıńlar. Túsinbeseńizler, aytıń. Ana jerde 30 sekund tez bolıp qalıp atır. Al sizlerge taǵı da 1 minut qosıp berip atırman ǵoy soǵan. Jasırıńlar, ház etip. Псих, Игл, Негр, Qaraqalpaq, Doni, Markov, Pas, Mafiya, Krash, Z, Qońıratskiy, Ivan, Ki, Bayram. 17. Değildim, delirdim, olamadım hiç iyi değilim. Seni söylemene benim için iyi, öyle derinlerin değil sığım ama derindeyim. İçindekini görmez bakarlar dışındaki yemiş. Savaştım öylece kaçmaktansa darbe yemek iyidir. Benimle yürüme, ayaklarında kirler birikir, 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 birikir. Uyan kalk, yolun var, dağılmaz dumanlar. Üfleme çek, içine yan, biraz daha yolun var. Ter o ses içimde, hatta kafamda. Durulmaz asla hiç, yorulmaz. Çırpınırken ben inatla, inatla. Ne kiminler istedin? Bana sormadın isteğimi. Psix, psix, orındı bosat tez, házir keyip ketem, psix. Men kirgennen keyin kir, ya, yaqshı ma? Men ekinshi akkauntıma shıǵıp ketken eken ǵoy. Psix, házir men kirgennen keyin orındı bosat, men kirip keteyin. Birinshi slotqa. Hesh qanday, men ekinshi akkauntıma shıǵıp ketken eken. Taǵı da aytayın, oyınnıń aqırına deyin shıdap bergen balalar, bizler ózim druzya dep qabıllayman, jigitler. Arasında PUBG oynaymız, basqası oynaymız. Что там, красавчик, чёткий, tınıq balalar bolsańızlar, júdá jaqsı. Ulıwma óshirmeymen druzyadan. Issız kaldım yokken sen yanımda anlamsız yarınlar aldattın geceyi boş ver gün yakınken dön çelişkim söyle. Ey, bul Mayk, bul mafiya. Satıp berip otır ǵoy usı. Oyın sonısında qızıq. Satıp berińler, jigitler, bul oyın qaǵıydası. Házir men kirgennen keyin ne qıl, ya? Orındı ber. Orındı ber. Orındı ber, mafiya. Bosat. Bolmasa óz qálewiń menen májbúriy orındı bosatasıń. Mafiya, tez, tez, tez. Mafiya. Mafiya, orındı bosat. Birinshi slottı ber. Tez, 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 mafiya. Родной мой, дорогой братишкам. Orındı bosat tez. Saǵan waqıt berip atırman, sonsha adam qarap tur. Al, qalǵanlar, jigitler, detaliydi basıp, загрузка islep alıńlar. Orındı ber, orındı ber, mafiya. Tez, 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 tez. Tez bol. Shıǵarıp jiberemen házir bolmasa. Mafiya, shıǵara alaman seni. Просто onday qılǵım kelip turǵan joq. Ket. Uyan kalk, yolun var, dağılmaz dumanlar, üfleme çek, içine. Mınanday qoyaman. Al, men ekinshi kameranı ar jaqqa aparıp qoyayın. Maǵan dese skovorodka jaqsı, jigitler. Просто sizler ushın, а так usını qoyayıq. E, sonsha adam strim qarap qoyasıń sen. Bolmaydı. Onı adamlarǵa strim qaramaytın adam qalay isendirem? Turadı eken. Úyge kel, qasımda. Let's go, let's go, tıǵılıń. Чё там? Kim túsinbey atqanlar bar ma, jigitler? Любой zatqa aylanıp atır. Jańa oynaǵannan keyin túsingen shıǵar bári. Любой. Ana ayıwdı bas, ayıw. Júrmey qaldı ǵoy bul. Любой, shaynek, ayıw, любой zatqa aylana alasızlar. Terekke de, yolka terekke de aylana alasızlar, jigitler. Ayıw qayaqta ol? Qıyın da. Ayıw. Oǵan baraman degenshe men shıǵaman aldınan, bratan. Oy, oy. Giroskopta, jigitler, qıymıldatpań. Giroskop pa, basqa zat pa? Giroskoptı alıp taslań, sol eki. E, assalawma áleykum. Kete, e, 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 ket joq qal. Ket. O, men seni atam házir. Men pıshıqpan, sen tıshqansań. Ket joq qal. Meni urıp atır ǵoy kelip. Ólgisi kelgen adam qıladı. Shıqpay qaldı ǵoy. Oyınshı 30, taǵı da 30 sekund. Berem. Ayaqta birew júripti ǵoy. Tawıp alatınday joq. Jasırınatın jer joq deyshi. Mınaw kim? Adam, adam. Qalay jasırınadı? Jigitler, qalay jasırınatının úyretip jiberiń. Men umıtıp qaldım. Úyretiń, úyretiń, chattaǵılar. Jigitler. Anaw sap-sarı bolıp tur anaw. Bele. Qolın. Qoyıp tursa, qoyıp tursa. Úyretiń, úyretiń, úyretiń. Mına ayıw. Atam házir maǵan otır. Úyretim. Soǵan tuwraysań, soń basıp jiberseń boldı. Ne aytasıń? Ayıwda ne basasıń? Islengen zatqa aparsın, любой birdeńe aparsın. Ayıwdı, ayıwdı basasıń, ayıwdı, ayıwdı basasıń. Kimsiń sen? Kimsiń? Apar da любой zatqa. Atam házir. Ayıwdı basıp jiber. Bas, ne, bas, islengen apar birinshi, islengen apar dep apar. Islengen apar. Tezletin de basıp jiber. Bá, terek kóbeyip ketti ǵoy endi, ey. Qayda aparıw kerek, qayda? Billa. E, bolıńsa. Zatqa aparshı. Eba. Atıwǵa da qorqasań, a? Qoy, men terekti atmen qılayın men. Oy, бля. Kim atıp atır ol? Ya, ele hesh kimdi óltirmedim. Shans berip atırman qaytadan. O, atıp atır. Házir sen kóre bersen. Qalay shıqtı? Ketti, Samandar. Qaytadan basıp jiberseń shıǵadı ózi. Adam bolıp qalasań, ayıwdı qaytıp basıp jiber. Ridvan atıp atır ma óz adamlardı? Awa, awa. Atıp atır, atıp atır. Meniń dawısım barmay ma? Kelip tur, kelip tur. Ne keldi, keldi. Ana úyde kim anaw? Eki adam qalǵan. Ekewi de júr. Bári ayıw bolǵan. Ey, sekirme, sekirme, sekirme. Ey, bar, kim sekirme, bir shette otır. Aa, sekirme. Aw, qasha ǵoy, bratan, qash, ayıw, qash. Ayıw, qashtı, ólip keter, ayıw. Oy, бля. Ne qıldı mınaw? Ayıw bolıp, ayıw taslap ketti ǵoy. Adam boldı. Artıńnan bar ǵoy, ayıw bolıp, ayıw. Ay, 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 men saǵan aylana almayın. Aylana almay bola ma, birewden qarap turıp? Iya, atpay, atpay tursań boldı, qımıldama, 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 qımıldama. Maǵan da ańsat emes. Ayıw kútip eken. Joq ǵoy endi. Oy, oy. Áne, men túsinbey atırman da. Ana adam bolıp júrgende, ana istirlikni aparasıń. E, mında eken ǵo. Sosın ana sarı ayıwdı basasıń. Mına ayıw kim? Shayıp júr ǵoy. Oy, бля. Meniki ásten júrip qaldı ǵoy. Oy, oy, dep mına jaqqa kelseń. Бля, tórt ayıw ústine da. O ayıw qıyın. E, ana adam bolıp júrgen, ne qılıp júr anaw? O adam eshki bot. Terekte shish. Terek saǵan túsin járdem bermeydi, terek. Negr, saǵan túsin járdem bermeydi. Aylanıp alayın men hám. Aldında qız bar, Rita, aldında qız bar, adam ǵoy, men atpa meni. Meni atpa. Mınaw ne, aylanbay atır adam ǵoy. Men túsirme, men túsirme, men túsirme. Túsirme. Ayıw, ayıw, túsirme. Aw, ayıw. Adam aylanbay atır ǵoy. Aw. Bol, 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 tiyme, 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 tiyme. Men emes, men emes, men emes ǵo, men emes ǵo. Ritma, давай, joqarıǵa. Ritma, joqarıǵa, eki ayıw sekirip tur. Kimniń jora, kimniń jora emes ekeni usı jerde belgili boladı. Ridvan aǵa, joqarıǵa, morǵa. Ridvan, morǵa qarasa, joqarıda. E, olar. Olar attı. Morı, morı, tútin shıǵaratın. Qara, kórinedi saǵan. Ridvan, mine, mine, sekirip tur, mine. Oy, bile. E. Atsa. Mine, ernekte tur ǵo. Mine, mine. Mınaǵa úyretpedińler me anaǵı vchera? Ya, maǵan tiymeshi, mına kim sekirip atırǵan, tiymeshi boldı. Al, óziń kettiń endi. Viktor taǵa ǵo, e? Illa, ne oldı, e? Men emes, men emes, tiymeshi. Sekirip ketti tómenge. Men emes, sekirme, sekirme, sekirme. E, ana. Oy, заебал. Бля, adam kóp ananıń ishinde. Oy, oy. Jáne kóbeyip ketken júr. Tiyme, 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 tiyme. Biraz, biraz. Mine, ortada ashıq ayıw deydi. Oy. Adam aylanıp qala berdim-aw. Mine, mine, jániń ishine kiredi. E. Ya, kirdi. Bratan, berke, berke. Ayıw, ya, ayıw, ayıw. Ayıw depti, ayıw, teamniń arasında. 15 adam bar ǵoy. Qoyǵosh, бля, заебал. Ey, mafiya ketti. Ortaq bar. Давай, tómende, tómende, Ridvan, tómende, ayaǵıń astında. Ridvan, ayaǵıń astında. Ha, júrgen astında. E, mine, mine, divan astında. Kelse, kelse, beri, beri, ha. Barmay. Baǵana berip kelip. Yoq. Mıyaqta qaldı ǵoy, ayıwlar solay emes, solay emes. Neshe? 12, ele 12-si bar ma? 13-i bar. Ótten ketish kerek, Jon. Ey, mına kim? Ana, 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 ayıw, ayıw, ayıw. Oy, mine ayıwlar. Shette, shette. Lá, brat, berke, izińe qara. Qáne, qáne. Ey, Viktor keledi, Viktor keledi. Basılıp kete beredi házir ayıwlar. Mine, mine, jaydıń artında, jaydıń artında. E, бля, kim, ayıw kim mına joqarıdaǵı, mordaǵı ayıw kim? E, be. Ana, kózdiń jaslap ketedi ǵoy mına arttan, e. Sekire beredi eken, ey. Ya, ana basılıp kete beredi, mına, nasıl ilaj joq pa eken? Anadan kórse. Vay, vay, túsirip jiberdi-aw. Tamam, min, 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 gezekpe-gezek. Ba, ana morda. Anaw, anaw túsirip otır, mına ayıw. Kim mına joqarıdaǵı kishkentay túsirip otır sol. Jáne qaynamaǵan ǵoy anaw. Jáne qaynamaǵan, bratan. Jáne Tapshannıń astında, tapshannıń. Jáne tartıp ketti. Бля, ilmey qalıp atır-aw. Metka kórinbeydi. Alo. Júrip kelip sekir, júrip kelip sekir. Vay, Vektor bolıp qaldım, qızıq. Vektor. Vektor, brat. Mına shóp kim, mına shóp kim, tómende júrgen shóp? Aq shóp kim? Mına jaqqa barǵan joq ǵoy. E, mına. Ay, bul ne? Keshte kót qısıp otırayıq. Ya, taba almay atqanıma ókpelep atqan bolsańız, aytıń. Ya, qayta taba almay dep júrmiz ǵoy bizler. E. Oy, бля. Attı, Ridvan, бля, joqarıda júripti ayıw, attı sen, qastaǵılar bárin. Mınaw sekiretin bir jaǵı ketken. Молодец, ya. Kóz degen jasap ketedi ǵoy. Bol, sekirme, sekirme, bol, sekirme, sekirme, бля. Бля, janım pitpey qaldı, ne bolsa da. E, Ridvan, eki adam bolıp júrse bolmay ma? Oy, vay. Onday bar edi, tappadım. Joker aylanıp tur maǵan, mınaǵan bolıp. Anton, sen bar ma, Anton? Awa, qasımnan úsh márte ótip, úsh zattı atıp ketti qız. Meni atpay ketip qaldı ǵoy. Sen zatsın, men kire jatırıppan. E, молодец. Mınaw kim? Yaqshı, qayaqtasıń, barayın qasıńa. Aytpayman qayaqta ekenimdi. Anton degen sen pisken ǵoy. Mına morda ayıw заебал qıldı meni. Túsirip jibere beredi. Máńgiley kórinip turmın, biraq qasımnan úsh márte ótti, atpay ketip qaldı. Qasımda da atıp ketedi, biraq ne? Ridvan, men saǵan bir úyretemen. Suda. Úndemeń, jigitler. Úndemeń. Ya, muzıka degen. Hay, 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 hay. Hay, hay, hay. Nerde turatın edi? Bilmeymen, ana eki etaj úyde adam bar. Zorǵa, zorǵa, ekinshi etaj zorǵa mindim men. Ridvan, neǵıp tursıń ornıńda? Sonday jerine kelip tur. Seniń astıńdaman men. Ayıwsıń ǵoy, точно. Mor emesseń be, áytewir. E, Ridvan, atısatın qoysa, atısatın, atısayıq bir. Дальний. Ya, tómende ana ayıw qashıp baratır, qara. Anaw jaǵa ketip qaldı. Turnir qashan boladı, turnir? 5-inde. Turnir qashan boladı, aqshanı alayıq bizler. Ya, бля, men ne qılıwım kerek? Gaz taslap bereyin be? Atımdı ózgertip alayın, sosın ne qılamın? Gaz taslap bereyin be? Sol tualet bette adam bar artında, kishkene tualetke bershi. Qanday isker, e? Mına úydi alıp taslaw ne joq turǵan? Mına úyge kelip tanıs edi, eki ay постоянно. Negizi usı úyge kirmew kerek negizi ol. Tappayman. Kiremen dese shıǵıp ketedi ǵoy. Deymen ǵoy dep, ne aman degenshe sákirgen boladı. Shıǵar. Qasımda kútti ayıw bar. Ya, ele toǵız adam bar ǵoy, qayaqtasızlar? Ya, qoyıp turıń, qoyıp turıń, qoyıp turıń. Ele 1 minut bar ma? Tapqan ekensiz oynaǵan adam. Oo. Anton, ele tiriseń be? Tawalmaydı ǵoy men. Drakula. Bálep turǵan eken ǵoy ishinde. Taǵı da. Mına kishkentay ayıw meniń qasımdaǵı ayıw пиздец qıldı meni. Keldi ǵoy mınaw qasıma. Qáne, sen qayaqtasıń, barıp kóreyin men seni. Bárin atıp shıǵadı házir qasımda júrgen. Ya, qatpadı ǵoy. Urıslap otır, á? A, dese. Qayaqtasıń, kim? Anton? Meni kórdiń be? Oo. Kishkentay ayıw bolıp júrmen. Men qasımnan arıydı ba? Ya, молодец, mınadan qalay júrsizler? Joqarıda. Krıshada sekirip júrsiz ǵoy. Ya, Ridvan, men lampochkaman, короче. Óltirseń, óltire qoyshı. Ómir boyı, ómir boyı lampochka turasań sen, á? Men mına jaqtaǵı lampochkaman, mına jaqtaman. Ridvan, qayaqtasıń sen? Anton, Ridvan, qayaqtasıń? Местоположение Ridvan bolıp ketti ǵoy. Dımnıń ishindesiń be? Yaǵaw, mına jaqtan, mine. Qara, dım jiberem házir. Qayaqtan ǵoy, á? Mine, mine, mine. Ey, ba. Men lampochkaman. Áne jetip turıp edim ǵoy. Kim? Neshe adam? Вообще, toǵız adam tutpadım ba? Neshe procent? Цех. Ay, sol Бека, Кунградский, в общем. Каракалпак. Taǵı kim? Aziz. Aziz uslap turıpsıń ǵoy, á? Pencil. Молодец. Taǵı. Vinsmok. Вечно Vinsmok tappay qaldım. Biyar, Kolya. Ya, в общем. Usı da ulıwma adam tappadım ǵoy. Yaq, tezirek tawsılatını bar. Negizi qaysısı da? Ana birew bar edi. Qızlar biledi onı. Qızlar onlayn emes eken, ha? Mafiya, sen jigitshe aytıwıń kerek, ana jerde chat, mınday, men bolayın. Давайте, chat, hámme yaqshı deydi. Sol. Dawısım shıǵıp qoyıp pa? Tak, sizler bergen ID bar ǵoy, jańaǵı. Menimshe, mınanı da oynap kórdim men. Mınaw qanday endi? Mınanı bilmeymen, вообще. Ey, TM Dizmatch, в общем, sen baslat ashıp jiberdiń ǵoy. Jasırınbashaq emes qой mınaw, jigitler. Ólgen izleydi, pıshıqta saylasam da boladı. 323, 49, 27. Mınaw onday emes ǵoy. Men jańa usını terdim ba? 300 neshe? 23, 49, 27. Usı emes pe jańaǵıda saylaǵan? Nege mınanday bolıp atırıptı onda? Úsh, tórt, altıǵa zat bolıp atırıptı, altıǵa altı bolıp atır. Altıǵa altı bolıp atır ǵoy. Лучше jańaǵı jaqsı emes pa? Mınaw basqa ǵoy, 6-ǵa 6 bolıp atır ǵoy. Sizlerdiń aytıp otqanıńız emes mınaw. Yarımı jasırınadı, yarımı smelo boladı ǵoy, просто. Sol komanda dep turmaydı tek. Davay, davay. Onda 300, izlep kóremiz onda. 323, 49, 27. Biraq qalǵanlar ish pisip ketetin shıǵar. Kartanı zagruzka isley beresizler bılay. Ketken waqıtta sheshe. Qalǵanlar kórip qoymay ma? 289, 49, 52. Bolmaydı. 289, 49, 52. Hámme kirip boldı. Bilmeymen ǵoy endi. Kettik. Eki adam da karta zagruzka islemegen. 289, 49, 52. Бека Кунградский, братан. Карта загрузка et. Karta zagruzka et. 289, 49, 52. Beka, bratan, jańaǵı jaqsı edi dep kóp adam kirip edi negizi. Hámme shepke. Onda strimge qaramaysızlar, jigitler, erkekshe. Hámme shepke basın deydi ǵoy, jigitler. Hámme shepke basın deydi ǵoy. Kirgen ekenbiz ǵoy. Hámme shepke, hámme shepke, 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 shepke deydi. Shep qayaǵında ol? Qayaqqa qarap turıpsız házir? Shepke, tıshqan. Men ońǵa basam, sen tıshqandı basıń, tıshqandı. Sizler tıshqandı basıń, shep jaqta. Bárimiz ba? Awa, bárińiz shep jaqta. I óltirgen gezde ózi jeńillik bar, arada. Men pıshıq saylayman. Sizler tıshqan. Má, hesh kim shepke basqan joq pa? Eki adam ba, úsh adam ba? Keyingisinde áste-áste úyrenesiz, bilmey qalıp basa alǵan shıǵar. Izlep tur, ya? Tórt adam izleydi, ya, sonda? В общем, 10 adamdı. Bes adam, segiz. Ha, tura turıń, ey. Mına birdeńe aylanıp alayıq bizler. Sonday ma? Boldıńlar ma? Sonda biz úshewimiz-aq nemiz ba, tıshqanbız ba? Tórtew, tórtew. E, tıshqan ba, tıshqan ba? Tıshqan bilmeymen al. Ya, atpay turıń, atpay turıń. Tezirek tawsayıqshı qayta, tezirek túsinip alamız. Dep qaramańız. Ya, ólip qalǵan qosılıp izley beredi eken da. Sonıń ushın. Mine level birinshi degen. Aziz. Bálem, júrmey qaldı ǵoy bizikine. Men ana jaqqa ketip qalǵan shıǵar. Jańa men birew qayaqta ekenin biletin edim ǵoy, házir. Aytpa, aytpa. Bizler de besinshi qalay ótip qaldı? Yaq, sol Ertex qalay ólip júripti? Túsinbedim men. Birew urıp ketti me? Mehre, mikrofon óshir, Mehre. Eba. Бля, jańa qayaqta kórdiń ananı? Qaraydır, dushpan bolıp qalma. Ya, strim qaramań, ya, jigitler. Ózińizge de qızıq boladı, taǵı qay jerde kórmey ótip ketken bolsańız. E, молодец, ya, bular, e, ne, mınaǵan ǵoy mınaw. I need consumables. Head toward this point. Ya, tap qaldım. Head toward this point. Ay, komandasında bolıp, sen tap qalam, tap qalmaysań ba? Sigaret shegip, ana, divanda. Ya, общий chat aytıńsa, jeke jasırınǵanlar. Óldik pa? Utılıp qaldıq. Ne zatqa aylanǵan eken? Utılıp qaldıq qoy. Atısatın ash, Ridvan. Al, sizler ǵoy aytqan. E, sonday ma? E. Tak. Ne isteymiz, jigitler, ne isteymiz? Ne isteymiz? Так, jigitler, qızıq boladı endi. Men emes, anıq izleytin adam tawdım. Даже men de jasırınam, strim qaramaydı ulıwma. Ekinshi devaysı joq. Tek izleydi qız bala ещё. Taǵı лишний sóylemeymiz, ya. Kettik. В общем, endi qızıq boladı. Men de jasırınam. Men neshinshi bolıp jasırınıp qaladı ekenmen, bilmeymen. 292 56 59. O, dawısım shıqpay atır. Dawıstı óshirdim ǵoy специально. Ket, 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 ket. Kiresizler. Ketti, ketti, ya, qız bala izleydi. Qız balalarǵa shans bereyik, qayta qızıq boladı. В общем, по-честному. Men sizlerdi tanımayman ǵoy, máselen, men tanıytın adamdı, ещё men juwap bere alatın adamlar ushın kerek, jigitler. Sol. ID 292 56 59. Qayta kómeklesip turasızlar. Kettik. Eba, bárińizdiń oyıńız basqasha. 292 56 59. Qashan úylenip, turmıs qurıp bolǵan? Jaman oyıńız bolmasın, jigitler. Qansha jigiti bar, qansha úylenip turmısqa shıǵıp bolǵan jigitler. Просто oynasın, и sizlerdi, sizler kómek beriń. Короче, qız bala izleydi, короче. Kelistik pa? И men de jasırınam sizler menen birge. Zatqa aylanıp ta bilmeydi de, даже ol. Info berip turamız. 292 56 59. Bárin túsindirdim. Уже birinshi slottı berme. Solay, solay. Qayta qız bala izleydi, hesh zattı bilmeydi, qızıq boladı. Mafiyaǵa skip qılıp jiberem. Так, 292 56 59. Mına qosıqtı tawıp alayın sizlerden de. Joq. Baǵanaǵı pıshıq shıqqan ǵoy birinshisi. Action, druzyalarım. Aqırına shekem otırsańızlar, druzyalarım, nege qalmayın. Sizler meniń druzyamdı alıń. Jalındırıń qayta, eba, ala qoysa deymen. Druzyamdı ala qoysa deymen. Kiriń, kiriń, jigitler. Endi, в общем, qızıq boladı. Kishkene kameradan men, úlken kameradan, в общем, mehriban kórinip tur. Ózine de emociya, ózine de TikTok, anaw mınaw ashqan gezde qızıq boladı. Kettik. Baslap jiberiń. Ey, men bılay degen gezde. Men seni tanımayman, mafiya, seni tanıwım múmkin, biraq men saǵan juwap bere almayman. Men ananı tanıyman. Именно bir awılda turamız. Al, Dáwildenede Mehri. В общем, ayaw degen zattı bilmeydi, jigitler. Давай, давай. Ya, ayaw degen zattı bilmeydi, jasırınıń al anaw, в общем. Onday zattı bilmeydi ol ma. I need a weapon. Anton! Anton! Qalay turadı edi? Al, shıqtı, oybay, oybay. Qalay jasırınadı edi? Sol jasanatın bir deysiń. Ayıw bolsa, ayıw boladı, biz. O, ana Arturdı baslap jiberdi уже. Oy, oy, ket. Ayttım ǵoy, hesh zat bilmeydi ǵoy, ayamaydı dep. Ew, túsirmeyshi, asıqpay birgelikte oynayıq. Qan túsip ketti ǵoy, ana biri basıp kete beredi. Kletkam sonday ma? Shenek! Shenek bolıp alǵan ǵoy, ne mınaw. Ew, ew! Ne qılıp atır mınaw? Ritma atısatın qoya qoysa, atısatın. Mınaw kim urıp atqan kim mınaw? Farm, farm oynamaǵa kóp boldı. Ay, jan ketip atır ǵoy. Urıp atır. Ursańız tásir ete ma? Jan ketip atır ǵoy kádimgidey. Ya, Ritma sen be atıp urıp atqan? Yaq, yaq, yaq. Men emes. Бля, qalay minip atırsız ya, mınaǵan minbeydi ǵoy. Qanım iship ketti sırǵanap. Qara. Mehriban, bilgenińdi at, qálegen zatıńdı at. Ayamay eshqashan. E, заебал, e, ura bermeyshi, al, kim e, заебал, e. Aldına túsip alǵan qashıp tur. Al, kim olar kola kórip turǵan, заебал. Biziń klastan mıń ótedi, anı uslap almaydı ǵoy. Minge saǵan ǵoy bir-birin. Oy, заебал eken bar ǵoy. Ay, adam aynaldı. Бля. Sen qalay adam aynaldıń da? Qaytıp ayıwdı basıp jiber, aylanadı adamǵa. Ya, men hám mineyin, ey. Mine almay qanım iship ketti ǵoy meniń. Neshe adam qaldı? Ayıwdı qaytıp bas, ayıwdı bas. Oy, oy. Ay, Aziz keteyin dep atsın-aw, Aziz. Jasına keteyin dep atsın. Sóylemeytin de mikrofondı óshirip qoyıńız, shum bolıp atır ar jaǵıńız. Короче, ana jerde jetew ma, segiz ba bar aldında. Бля. Aynalmay atır. Бля, minbeydi. Mehri, Mehri, mikrofondı óshir, Mehri. Ha, boldı, нормально. Бля. Suwda eken ǵoy, ya. Ol meniń qasımda júr ǵoy. Anton, qayaqtasıń, baratırman qasıńa. Mehri, esikten shıqqan jerde ekew bar, Mehri. Kelmey-aq qoy. Asıqpa, asıqpa, ne qıl. Sol tómende, oń, shepte, shepte tómende bar. Shepte tómende ekew. Qara. Ol jerde men de bar ekenmen ǵoy. Iya. Aziz, úyińde kim bar, Aziz? Krıshaǵa qara, Mehri, krıshaǵa qara, Mehri. Bári bar, ana. Ana, terek, terek. Aylana berme, aylanǵan ózi turıptı. Qaytpadı ma ele? Krıshada, awa, awa, usı krıshada. Giroskopıńdı óshirip anaw, kádimgidey. Meniń janım ketip atır, ey. Wa. Men ǵoy sen. E, tıńla berme, anaw. Ayıw. Oy, oy. Anton, qayaqtasıń, men barayın qasıńa. Neshe adam? Qırıp atır ǵoy kádimgidey, 10 minutta уже. Ele 10 minut bar, óle qoyıń, jigitler. Úydiń qasında. Awa. Awa, izińe qayt, izińe qayt, dalaǵa shıq. Ana, ayıw bolǵanıńız oǵan ótpeydi-aw deymen. Qayaqtasıń, úsh ay bolıp júrsiz. Bileti adam biledi. Kolya degen qashıp baratır ǵoy. Alatın jer kórsetiń de bir. Shıǵıp ketti, shıǵıp ketti, shıǵıp ketti, shıǵıp ketti, shıǵıp ketti. O, kim ketti? Da, men betke keldim, jegim, mınaqta bar eken, múyeshte. Shepte, shepte, artıńda, artıńda, sen shıqqan jerde, qara. Ne, mınaǵan qara, qashıp baratır. Mınaqta. Ana qara, ana jerge. Ana qara. Oy, блядь. Ёб твою мать. Sol jetpey turıp edi-aw endi. Basıp aldım ǵoy. Sol artında, sol artında, úydiń artında. Shepte, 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 sheptegi úydiń artında. Sol artında. Ar janında, e, sol artında. Arı qaptalında endi. E, ishte, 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 ishte. Qalay aldayım men, ekinshi kamera qosılıp tur ǵoy. Tómendegi komnatada eken. Tómendegi komnatada. Mına ishinde, ishinde qara, nede kishkentay komnata bar. Qalay? Eba. Shıǵıp ketti. Eee, bul jerde dep men oylaǵan joqpan, Kolya. Точно. Sen kútesik aylanǵan ekenseń. Endi. E, aytpaqshı ma, mine klon qoyayın jerge. Aǵan qarap qoyıp al, Ayu. Al, sen usıdan kete ber, o jerde hesh kim joq. Tuwrı ket usıdan. Ekewi bar. Kórmey ma? Sonıń ar jaǵında. Sen joq pa anaw? Sol jerde taǵı birew bar edi, jańa jer atqanıńda. Atqan qasında. Aytqan men, taba almaysıń-aw, Ays. Dım taslaǵan kim? Bilmeymen. Bilmeymen. Úydiń ishindeseń ba sen? E, Doni. Открытие turdım men degen. Bir aylansań boladı ǵoy. Full открытие turdım men. Ayıwǵa aylanıp turıp edim-aw. Kórip qoydı ǵoy. Shıǵa almaydı ekenseń ǵoy, ele sekirip. Oybay. Ayıw men ba? Qalay ol, men qasımnan ótip almaydı deymen de, бля, наглый turıppan ǵoy usı. Qoy ǵoy, qasında hesh kim joq. Qayt. Atıń kim? Qayt. Anton, qaytırsań, Anton. Qalǵanın esitiwim kerek endi. В общем, 11 adam qaldı, ya? 8 minut bar, ya. 8 minutta segiz. Úyde hesh kim joq, úyde hesh kim joq, úyde hesh kim joq. Jeti adam eken ǵoy. 11 adam qaldı. Altı adam boldı. E, birew sekirip tústi, sol jerde, qara. Qashtım. Ekige kóterip ketti. Onı isley almaysań ba? Sen dalaǵa shıq, onıń ornına. Ana uglǵa bar, shepke shıǵıp ket, sodan aynadan sekir. Всё, oń qaptalıńda. Artıńda green smoke bar. Aw. Ey, bári atıń shıǵıp ketti ana jerge. Ózi tabadı qalǵanları. Tawalmaydı, tawalmaydı. Astıńda. E, ba. Ol jerde hesh kim joq, artıńda. Arshanıń astında green smoke. Arshanıń astında green smoke tur. Kót ekenseń, kót ekenseń ǵoy deydi ba? Ya, men сегодня dedim, biraq men Bayramdı ayttım ol jerde. Ana Bayram seniń metińmen júrip ótip ketti da. Adam otır mına, meni, men soń artında qar. Sol jerde Aygek ayıwdıń qasında adam bar. Ketip qaldı ana, ketip qaldı, ketip qaldı, ketip qaldı, ketip qaldı. Anton bizdi taba almaydı, Anton meni taba almaydı. Ólip qalsa bolmaydı. Yaq, meni de taba almaydı edi ana Ridba. Kótiń qısayıp aytıp qoyǵanda altında da. Ya, ol jerde eki adam bar dedim men. Mına qara, aldımda túsip qalsam, qılısh júr ǵoy Bayram degen. O, ne zatqa aylanıp tur sen? Lampochka ǵoy, baǵana Ridba da taba almaydı sol lampochkanı. Ya, ha, ha. Ya, в общем, jaqsı oynaydı, mende de jaqsı oynaydı. В общем, PUBG degen de. Telefon oynasın, kompyuter oynasın. Tabadı bul. Qayta xos pa? Ey, ana Aziz, ey, ana ayaqta. Qáne, jaqsı, jaqsı, bir kóreyik, qáne, qáne, jaqsı. 6 minut pa? Ke, aldına kelsheshi endi. Men aldıma keletin edim ǵoy oynaqlap. Men ba, baraman, házir baraman. Qara, jaqsılap qara. Artıńda ma mine? Qáne, qáne, artıńa asıp qoyayın. Mına, mına ishinde, jańaǵınıń ishinde. Qara. Jańa, mına aldında shıqtı, qara. Droptıń artında deydi, mına sol. Al, ya, ya, onıń ishinde emes, mına droptıń artında deydi. E, awa, droptıń artında sol. Durıs, durıs. Sháynek ǵo. Bárin túsindirgen bar, sháynek, máynek, bılay, bılay boladı dep. Бля, ashıwıp kettik ǵoy. Ana uglda bar. В общем, oń qaptalda, oń qaptalda qara. Baǵana men óltirgen jaǵda, mıyaqta. Úyde, úyde. Úyde. Ha, ekinshi bir jiberip otır ǵoy. Ekinshi etажǵa minip ketti, ekinshi etажǵa, qara. Birinshi etажǵa túsip ketti, qara. Túsken joq, sol jerde, sol jerde. E, ba. Ana ishine. Mına jaqqa qaytqan jaqqa túsip ketti, qara. Aldap otırıptı sen. Boldı, hesh kim joq ol jerde. Ya, bar eken, ya. В общем, krıshadan ba solay? Men ba ne, farm ashsa, farm. Ridba, atsayıq ta soǵan. Boptı. Дальний atsayıq. 14 adam, úsh adam boldı. Asıqpay toqtap tur, aytam. Bul jerde hesh kim joq. Asıqpa. Satıp alıp jibere ǵoyshı, прямой, mına jerde. Satıptan ǵoy endi. Sol úyde bar, úlken úyde. Oń qaptalda. Ya, ol jerde hesh kim joq. Mına úyde. Birinshi etajda. E, bay, ne aytıp berejaq, a? Toqta, birinshi etajda, usı komnataǵa. Qara, artıńda. Suw ishinde. Eriydi ba? Hadi. Házir dúzep taslayın, aldında júr, yaqshı ma? Boldı, boldı. Nik qanday? Házir aqırına shekem otırsań, ózim taslayman saǵan. Vinsmoke Xappa degen. Ey. Onda seniń dawısıń ózgeshe ǵoy. Aldına túsip qashıp júr ǵoy. Men emes ǵoy ol ata almay qalatın. Atadı seni, смело. Dawısıń ózgeshe ǵoy deyseń be? Ya, óshe atsamız ke, óshe atsamız ke. Ke, at, at. Ha, qoyıp turshı. Ewa. Молодец. E, sonda qalay bir márte janıńız azaysa, tolıp qala bere ma, totemge uqsap? Молодец. Áziz, qalay janıń tolıp qala berdi ma seniń sonda? E, ólip berińshi, ya, mına kim anaw eń tóbede turǵan? Shın bolmaytın ba? Uyat ǵoy, qız balaǵa ólmeseńder ne? Ólińshish. Ya, kim mınaw? Bega Kungratskiy. Eba. Mına Pencildiń turǵan jerine qarań, jigitler. Taw bolǵan ba, ne zat bolǵan? Ayıw bolıp, mıyaqta otır ǵoy. В общем, uyat seniń, Pencil. Al, indeks degen ǵoy anaw. E, baq, ólip ketti. Birdey da? Qara, ana uglda. Наоборот, eń artıńda, qara. Usı uglda, eń joqarıda, qara. Eń joqarıda, joqarıda, qara. Ulıwma joqarıda, sol tuwrıńda. Ayıw bar sol jerde. Ana ayıw. Qarda, joqarıda, shep jaqta. Tóbede, áne. Atsamız ba endi deydi ba? Atsamız, atsamız. Mınanı tawǵızıp jibereyik. Oń qaptalda qara, oń qaptalda. Kette burıl. Usı tuwrıńda, joqarıda qara. Tuwrı, точно sol jerde. Sol jerge min, soń sál shebinde. Kette sheplew ber. Aldıǵa túsip qashadı, qara endi. Ishine qoy, sol aqırǵısı. Burılmaydı. Ne, ayıw tuwıp kete me, qalay? E, qoya ǵoy sen, ana, terek boladı. Kettik onda, ne zat? 28 688 ba? 4-ke 4 farm. Basamız. Sivan, Ayshın, Aziz, taǵı da. Apak, Kuratskiy, Boss, Bea, Dono. 18 adam. Молодец. Onda kirip úlgergen kirip úlgerdi. Jigitler, Mehriban top, в общем. Waqtınan burın uttı. Tolmaydı. Qatıradı ekensizler. Shilpa ekensiz, men ǵoy, brat. Qalay satpaysıń? Qalay satpaysıń, qatırasızlar. Qandaysız, jaqsımısız? Yaqshı. Jaqsı degen, Martin. Satam. Tak. Так, jigitler, сразу ashıp qoyayıq. Go, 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 go. Go, atısayıq. May shıǵıp ketti. Ne ǵoy? May shıǵıp kettińiz. Atısamız. Kirgenler kiredi, jigitler. 8, 6, 88. Usı farm ID taslamasam da bolatın shıǵar. Kettik. Tezlesek, tezirek basıp taslayıq. 298 19 97. 298 19 97. ID. Parol 1. 298 19 97. 298 19 97. Tak, tak, tak. 298 19 97. Tak, tak, tak. Bir adam qaldı, jigitler, bir adam. Tak, tak, tak. Bir adam kiriń. 298 19 97. Bir adam kirdi. Kirdi ǵoy. Наблюдение, jigitler, наблюдение. Где Самандар и Дракула? Наблюдение, наблюдение turıp alıńlar, jigitler. Bolmaydı ǵoy. 95 qaraqalpaq. Kartasına kórsetip. Kartanı, jigitler, kartanı ashıńlar. Tak, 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 tak. Boldı, нормально. А так sizler menen birge oynaydı. Eba, bolmadı ǵoy. Ey, Vitva, akkaunt qachon sen? A. Kimge? Biziń awıldıń balasına satqansıń ba? Qanat degen bala. Hayran qaldım sol. Минус smoklar kóbeyip ketken ba? Минус smok и так ta kóp edi. Ya, daxuy bolıp ketti biziń Win Smoke degen atlar. Qanatı kóbeyip ketken ǵoy. Jaqsısıńdar ǵoy, oqılap sender. Mashina ma eken? Shish. Mashina kiyatır sizlerge. Men soǵıp bar ǵoy dep arqayın júrsem. Ana artında, ana óldi ǵoy, qara. Qasımdaǵı kóterem ba dep. Ne, Ridman, mına bir tochkanı alıp ala beresiń. Basqa tochkaǵa túsip tursaq bolatın edi ǵoy. Qaysı tochka? Eń normalnıy tochka usı emes. Iya, ol emes. Papishti alıw kerek mına. Eń sadı sol. E, mına jańaǵı. Ya. A, dım ketip qaladı ǵoy. Alasıń, alasıń, smelo. Keyin oyına meni shaqırıp jibershi, Rida. Shaqırayın. Kire almay qalıppan men. Barıp ústine barıp atıp salsay. Seni jaqsı oynamaydı ǵoy. Kim mınaw? Doni ma? Qaysısı? Usını psix dey ma? Solay ma? Psix. Mexaniy mikrofon óshir. A, sen dawıs qaytıp keledi. Al, kelgen ǵoy arttan. Бля. Joqarıdan ne kiyatır? Men qulaq qılıp alıp. Sheshen, sıslay. Shaqırshı, házir usılay osılay. Men basqa talabım joq ǵoy, men sol. Ey. Durıs taslasam qabıllamaydı ǵoy házir maǵan, qara. Nege qabıllamaydı? Qabıllaydı. Yaq, adamǵa bul kelip meni bloktay ma, блядь? Solay. Almay júrgen ósh bar ma eken, ya? Jaqqan shıǵar. Mına baspa yoqtı ma? Insmok? A? Naspa yoqtı ma? Ne aldı ma deysiń? Naspa yoqtı ma deyim. Bilmeymen. Kimdi mınaw? Ya, oynayaqsa, bular qıyamet masqara oynap atır ǵoy. Eki raund berip qoydıq, ya? Beresiń ǵoy, tochkań degen bir túrli bolıp atır ǵoy. Eń normalnıy tochka usı. Sen al, usı tochkanı, oybu, AVM-men sala berip kór, 80 ayırı. Ayıradı. Saǵan qaysı tochka? Joqarıdaǵı ana úydegi emes pe? Turıp alıp atasań. Papish eń jaqsı. Papishte nok beresiń de, sóytip прямой basasıń da, ana aldı betińe, tualetke. Not a problem. Not a problem. E, Doni degen qırıp atır. Mınanıń ishinde 10 kill qılıp taslaǵan ǵoy, Doni degen. Smok? Ewa. В общем, 10 kill qılıp tasladı eki matchta. Молодец. Turam barmay Mishaǵa sheship, oshırıp turıp atsam endi. Keliń, basıńda. O ne sonda bizlerdi ruin qılıp atpa bári? Normal oyınshılar qaldı. Aziz, пидарас, ne qıp atısıp atırman men, qoyıp jibershi. Крыса arttan keldi. Eba. Mına jaqtan atıp atır ǵoy. Kókke aparmay atır, короче, bul. Пошёл нахуй, Aziz. Бля, bári oyın qılıp atır ǵoy, ebanlar, ne? Doni 11 kill qıldı. Ele tiri ещё, taǵı keldi. Doni menen Psix bir komanda dep tur. Aziz bar ещё. Azizdiń oyını ashılıp ketse, вообще masqara. Bizler Vinsmoktıń qashan oyını ashıladı? Tım Aziz. Tım Aziz ba? Biziń oyın ele beri ashılmaydı ǵoy. Men bir hápte boldı oynamaǵanıma. Настройka qoya almay atırman ele. Настройkanı alıp qoyǵan joqsıń ba? Kóp bir jerde. Alıp qoyıppın, ne, корейский men globaldıń nesi, настройkası, chuvsası bir rol oynaydı ǵoy. Корейский mına ma? Iya, global. Qanshaǵa satın akkauntıńdı? Nol ǵoy. 300. Joq ǵoy. Eba, tayınaman sen. Smok, sen ketip qala berip. Ózleri keledi ǵoy, ne isteyseń onı? Qorlandıq ǵoy, короче. Oybay, блядь. Viktor ǵoy, Viktor. Sen ólgeniń sıp-sulıw bolıp tústi, короче. Ha, ólip kelesip atır ǵoy. Ya, в общем, úylerge tıǵılıp, bılay-bılay kelgen birew úsh-tórt bolsa. Priceldi ashıp qaraw da shárt emes, ózleri keledi. Qalay da úsh komandanıń birewi keledi. Aziz, Psix, Doni kelse jetedi. Ещё Beka da. Oyın jaqsı túsedi. Ya, Psix penen один-один kórip alamın házir. Короче, mınaw tórtinshi raund, tórt raund berdi ǵoy, mine besinshi raundta qayda. Ya, ana basqa zonalar bar edi ǵoy, bileseń ba? Ana ortaǵa baratın, ya. Ne? Sonı oynayıq pa? Keshegi nede, Skovorodkada sen be birinshi oynaǵan? Ya, basqa bir smok pa? Men. Túsinbey de qaldıq ǵoy biz. Ne smok pa? Mashina. Jat, Aziz. Úsh golova jediń, ya, mazga. Eba, mine de birew nok. Mına Viktordıń da janı joq. Ha, zonada qulaydı. Hay, hay, hay. Hay, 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 hay. Qulaydı, qulaydı zonada. Hay, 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 hay. Hay, hay, dep atır. Óltirip taslaysıń mınanı, janı. Mine, mına qos, mına jerde jatırıptı, mına qara, mashinanıń qasında. Vinsmoktıń qasında jatırıptı. Boldı ma? Kettińder ma? В общем, óldi ǵoy mına komanda, ya? Boldı, bir márte tústi. Júreppiz ǵoy. Shep qaptalın, shep qaptalın mashinada kiyatır. Basıp ótedi házir seni, bále. Jańaǵı komandanı toqtattıq ǵoy. Aha, kelsin. Просто хотя топ alıp shıq bir márte. Poziciyańı ózgert. Poziciyańı ózgert tez. Shep jaqta tualettiń artında bar, и taǵı da. Oń qaptalına ótip, oń qaptalına terektiń artında LBO bar sol jerde. LBOdan otırıp molik ber sol nege. Bastırmay molik ber sol jerge, e. Bastırma, biraq izińe ayt. Shep qaptalınan kútip al. Joq, shep qaptalda eshkim. Бля, oyaǵa shıqpawım kerek edi, ошибka qıldım. Oń qaptalda, otır. Úyde bar, aldında bar terekte. Úyde bar dedim ǵoy. Бля. Ayttım ǵoy saǵan, oyǵa shıǵıp barar dep, shek qaptalına kútip al dep. Sonsha LBnı berip qoydıń. Последний раунд qa shıǵayıq, júr. Bir jerde taslap qoyıppın saǵan. Bilma. Qáne, rezultat kóreyik, jigitler. Qáne sol, Bebos, Qaraqalpaq, Polya, taǵı da. Lonya, 53, 64, Приятный ЦА, bir kill. Ёбаный рот. Bir kill, úsh kill. Так, bizler top 4. Aqırlı top 4. Mә, jigitler, taǵı qashayın ba? Durıslar ǵoy. Tak, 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 tak. Jigitler, kettik, kettik. Jibereyik. 28 688. Taǵı da. Так. 302-29-07, jigitler, kettik, kiremiz. Zvuk ne óship qalǵan ǵoy. Так, так, так. 302-29-07. Kiremiz, jigitler, 302-29-07. ID 302-29-07. Parol bir 5,5 boldı, 4,5 boldı. Odan bizler 6,5-ǵa deyin oynaymız. Hayran qalatınday hám bolmay qaldı. Men kompyuterde oynap atırmın, jigitler. Kórmeńler, á. Biraq ближний kelseńizler, jep qoyıń. Прицел almastırıp, anaw-mınaw qılıp, úlgermey de qaldım da, jep. Привет из России. Эскинолав. Чё там? Hi. Привет, привет. Как ваши дела? Solay ma edi? Поставьте на стриме лайк. Kettik, barsha bolmaydı. Давайте войти на лобби. Мы приглашаем вас. Не слышно? Вот. Так. Sonda aldıńǵı matchta dawıs esitilmey qalǵan boldı ma? Ne qılayıq? Full ma? Sen bizlerdiń komandada bolıp, jańaǵı killdi qılaman dep oylamappan. Biziń jerdi kórdiń ba deydi ma? Qáne? Men turǵan jerdi. Qatıradı ekenseń, ya? Oń qasıńa qalay shıǵıp júrseń? Sizlerge basıp atır. Basıp. Men tayın emes edim ǵoy. Mına jaydıń basında. E, janı joq mınanıń, terektiń qasında. Oy, бля, ковёр urıp tasladı ǵoy ana jaqta. Сука. E, men. Vektor óltirip ketti, artına jatıp júr. E, бүйтпе, jańa ne, men turǵan jerge emen. Ha, ne isteymen? Sen keliwindegi zona emes pe уже? Zona joq pa? Ya, olay aytıp atqan joqpın. Slottı aytıp attım. Ya, men bayqamadım, вообще. Hámmesi bir degende kirdi ǵoy. Men ólgen jerge kelip. Короче, mına Tıma Aziz degen biziń jora bar da, именно maǵan kelip ruin etip atırıptı da. Boladı, boladı. Taǵı da doy. Men sizlerge basıp atır ǵoy. Qaysı? Bizler jawıp alıp arqayın oynap atır úshewi. Úsh komanda. Bul komandada mafiya bola ma, qızıq emes dep tur olar. Ay, oy. Win smok bola ma dedi ǵoy. Aldıń matchta. Ay, yaǵa. Mafiyanı qosıp ákelip tur mına balalar. Mına balalardıń oyınları masqara, tınıq, в общем, qara. E, sen kórip otırıń, bizler kóre almaymız ǵoy onı. Strimde kórsem eken. Хотя birewińiz ne bolǵanda, birewińiz tiri bolǵanda aytıp turatın. Молодец, qostı qara. Qostıń ózi qır. Mafiya, qara, mafiya. Házir ne, mashina alamız da, shep qaptalda LG bar. Прямой sol jaqqa baramız, yaqshı ma? Uy, operaciyası bar. Uy, bolıp qoy. Ne, mınalar, короче, basadı, kót qısıp jatsaq ta boladı, короче. Oy, bası aǵıp ketti mınan. Sen kovер jaqsı oynaydı eken ǵoy. Kayannıń коверщик ekenseń ǵoy. Úmit etip otır ǵoy, топ-1 aladı dep. Смело топ-1 dep jazıp berdi ǵoy. Ayttım. Seza top. Chatı bar, sen, men skrinshot jasap beremen. Men Sezaǵa ayttım, ne isteysiń? Ne zat? Top 1 ala almasań. Top 1 alaman deseń, turnirdi baslayman dedim. Búytemiz da házir, ne? Turamız. Kelseń. Что там такое? Tikeyip, tikeyip at analardı. Assalawma áleykum deydi. Ayttım ǵoy, mafiya bola ma ol dedim ǵoy. Ya, aytpaqshı, mende bir mınanday kesellik bar. Meniń qasımda nok bolsańızlar. Thank you. Turǵızıń dep aytpaq qoy. Turǵıza almayman. I got supplies. I got supplies. Плюс degen knopkanı tappay qalǵan edim bar. Ya, нормально, аптечкам, bári zat bar. Atısshı. Júr, Berke. Ближний atısam. Ha, tualettiń qasında beri. Tamam. Taǵı adam bar. Keldi anaw, bileseń ǵoy. Zona kirip alayın, mexnet. Atqan atsa. Men turǵızıwshılar kirdim be? Bes, tórt, úsh, eki. Zona kirmeseń, janı jep ketedi al. Zona júgirek shıǵa. Thank you. Thank you. Dim ber, dim ber aldıma. Dimiń bar ma? Yoq, segiz dim bar ǵoy mende. Dim shash, dim shashıpsań, hámme jerge kerte. Oy, блядь, jatıp alǵan mına jerde. Спасибо. Biziń de molodcıńız sóyleydi. Aybay, aybay. Бля, tásir etip ketedi ǵoy. E, mınanı ala almay qaldım, qara. Biziń noklardıń bárin shawıp ketti ǵoy. Qashan nok ettiń? Tórtewine nok berip tasladım ǵoy men. Ana, jandı. Óltirip qoydım. Júrip júrip atsa bir qádimgidey, sen júregiń jarılıp qalǵan ǵoy, tur. Pabliktegidey izinen quwıp barıp atsa. Watch out! Oń qaptalda bizge oynamaq ushın dem laqtırıpsań. Oń qaptaldan oynaymız. LG bar sıyaqlı. Toqta, toqta, toqta. Dım tasla, Mehmet, tur. Sen. Ne, oynaydı ne ǵoy. Ha. E, analardan qorqıp atır, короче. Araqta júripti, áne, Elba. Всё, aldıńda bar, kim? Tfy, mine, бля, mına jaqtan shıqsa, mına jaqtan shıǵadı ǵoy adamlar, ne? Sen óziń oyna endi, короче. Túp aralap, bılay bak. Al, mine, mine, mine. Zonaǵa kir, zonaǵa, sen kir. Mine. Qorqa berme, olar da sendey игрок. Ne ǵoy? Kelshi Mehmetke, mafiya, kel Mehmetke. Mashınmen kel, biraq. E, tústi. Mıshka uslap qol barıp ketti ǵoy. Joq, bar. Okey. Ekinshisiniń janı joq, sol. Bir jerde turǵan adamnan kórip. E, ata almay qaldım ǵoy, bir ózim qalıp kettim ǵoy, ya. Qaytpaq qoy mına jaqqa. Bir atır aldım. Ana, qara, ana tóbede, mexre, qara. Зажим. Ana, oń tóbesinde. Keldi, qara. Smok. Oo, qayır. Kulak qılajaq. Aw, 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 jaw jiberdim oń jaqta. Oy, oy. Artta bar. Marked a Úydegiler sekirip atır. Бля, ana kim ǵoy, ya? Mafiya tanıysıń ba, ana Psix degen ba? Kim anaw, в основном? Kim ol sol? Chatta otırıptı ǵoy, ne, kúni menen awzı tınbay atqan Joker 18 degen bar ma? YouTube'daǵı? Sol ma? Psix. Qaysı? Бля. Taǵı bir ma? Keyin once basqa jerge isteshi. Men oyın qılayın solardı. Ha, Olar. Uyqılaǵan, dem alısta oynap. Neshesinshi eken dem alıs? 11. 11 neshe eken ba mektepte? Murat júgirdi jańa. Aytıp uraman, biziń Nókisten kelgen bratishka bar, ketpeydi áytewir. O da ay berip oynap atır Free Fire'dı. 350 mıńlıq Wi-Fi astında kete me ol? Sizlerde qashan dem alıs? Smok? Qashanǵa deyin? Neshesi? Jetisi ma? Studentler. Student, в общем. Ya, maǵan girlfriend oqıwım jazda sheshe. Sen заочный ma? Jazda sen. Заочный. Mehri neshesi? Jetisi me? Segiz. Segizi ma? E. Tórtinshi orın shıǵar. E, mına qırıq bar eken ǵoy. Men pingim durıs emes al. Yoq, 46 bolıptı ǵoy. Kettik pe deymen, в общем, a? Ana, oń qaptalda 60 emes pa? Keldi ana joqarıda jigit jańa. Men kompyuterde arqayın oynay berdim. Ey, adam. E, bagi bar ma edi, ya? Bagi ne qılıp júr? Ya, sol, men de qızıq bolıp tur. Úyrete almay qaldım. Qurı обязательно, qurı wow ushın kiretin bolsam, ayıratın ma? Oybay, granat eken. Mına jatsın, qara, mına adamda. Kók kaskın kórmey qaldım, qara. Mine psix degen. Oynay ber, oynay ber, mıyaqlay, oynay ber, oynay ber óziń. Artqa smok tasta. O, art skoro wins ǵoy. Wins, smok, пропал. Endi irip atır aldım, ana, bılay. Anam, deymiz ya. Ekewińizge de info berip turayın ba? Tualette hesh kim joq dep aytpayman. Okey. Tualette adam bar dep aytpayman, okey. Úshewi bar ǵo. Bári jaqta bar, короче. Qıyın. Qıyın, qıyın. Qoysay. Бля, tapmaǵan zona bermey qaladı. Бля. Jańa sen qoysay degen jaǵıń bar ma? Úshewi bir jerde jasap atır ǵoy. Ya, sonday ma? Da, ana jerde birew. Aytıp. Наоборот, mına jaqqa aytıp. Birewi turıp qaladı. Úshewi jabısıp oynap atır, короче. Aziz, Beka, Terri. Terri degen 13 kill, Aziz 11 kill. Qutırǵan da ekewi. Бля, shaqırıp alayın. Лучше сковородка jaqsı emes pe edi? Basqa Сковородка jaqsı emes pe? Qoysay, atsek, basqa zona, basqa zona ǵoy, atsek. Mınadan basqası joq. Ne, shelter bar ǵoy, tórt komanda. Dúzdegi. O, sol shelterdi ǵoy, atsek. Ya, ana birewine. В общем, tórt jaqtan keledi, ortadaǵı úyge birinshi barsa qayta nege bolatın. Ana, policeyskiy ma? Policeyskiy. В общем, ortada. Ya, Papich pa? Papich, Papich. Ya, tórt jaqta júredi, ana qızlar aldında qadap ketetin bar ǵoy, armiyanı. Bir komanda bolıp. O, Papich ǵo. Bileseń be kodın? Bilmeymen ol. Ana akkauntta bar edi, ana akkauntta. Ol ne, сохранить etilip qala ma? Ayt, ayt. Ayt, ayt, ayt. Ya, WoW oynap atırmız. Jańa bilesizler ma kodın? 029 335. Ne zat ol? Ne zat ol? WoW, WoW. Ya, qanday ol, qanday? Jańa ortadaǵı shıǵar. Sol ma? 029 335. Kóreyik, kóreyik. Bo'pti. Mafiya, chatqa jazıp jibershi, umıtıp qaldım, mafiya. Mafiya, mına YouTube aytadı. Jańa umıtıp qaldım. Ладно. Jigitler, kóp kútip turıp atqan joqpan ǵoy búgin, ya? В общем, 307 63 47. Mıńǵır-sıńǵır gáplerdi jıynastırayın dedim. Ne zat edi? ID 307 63 47. Parol. A, oyınımda shey kór. Всех. Лишняя. 6X negizi sol bir jılda oynap atır. Ómirbek Eshimbetov, друзья alıń, The Boss Comebacktan. Oyna, bratan. Sen oynamasań, hesh kimdi almayman ǵoy, друзья. Búgin ashıladı. Mında zor ketedi. Sizlerge zor ketsin dep. Komanda, komanda bolıp ala beriń. 307 63 47. 307 63 47. Bári tawa beriń, tawa beriń, jigitler. Смело. Sol isime qızıq ǵoy. Kettik. Komanda bolmasańızlar qıyın, jigitler. Нормально, нормально. Komanda, komanda bolıp alsa, jigitler, tezirek baslap jibereyik. Tórt komanda jetedi ǵoy negizi. Нормально. Ekinshi kamera, по-честному, qaramay. Sonımen ne boldı? Tek sen bileseń ǵoy kartanı. Ózleri keledi. Hár jaqtan adamlar ushıp keledi de, ushatın zat bar ana jerde. Onday qatıraman ǵoy. Tuwalep arqayın óltirdim. Ne ma? Pulemyot júr ǵoy, ya? Ya, AWM ǵoy, Amer ǵoy. Pulemyot shıǵar dedim ǵoy. Analar ushıp keledi bizden. Mına neń, diywaldıń artına shıǵıp alıń mına. Mına ortadan bólin. Altta shıǵıp otır ǵoy, ya, mınaw. Adamlar bar. Ha, zona qısqaradı da, ya? Tórteń, tórt jaqsı qaradı da. Awa, awa. Adamlar bizge ushıp keledi, mına bir zatlar qara. Usıdan ushıp keledi. Bos. Green smoke dedi. Green smoke basqa ketip qaptı, ya? Kim nege atıp aytıń? Ózi keliwine soqqındalardıń. Sol júre ma házir? Awa, azemshik. Vay. Olarda sonday shans bar eken ǵoy. Qara, bizlerge basadı bári. Bul aydalaǵa beriw kerek edi de olardıń, da. Sol gezde basadı edi. Assalamu aleykum, boldı ǵoy, ıqlas. Endi basadı olar. Házir kórsetemen, turıp alayın. Thank you. Boldı ǵoy, kórset. Kommentariyde kórset, mıyaqtayım kórset. Basın kórsetpe, basın kórset. Eki. Qayda urıp turıptı men? E, kórdim, kórdim. Kórsem boldı, kellesine beremen. Óli, eki adam. Ебать. Qara, basıp atır, qara. Yaq, yaq, basqan joq, alısta. Yaq, yaq, turǵızıń. Turǵız, turǵız, bas. At, at, at. Спасибо. A, birew usa almay qaldı. E, qulap qaldım men. Sizler atsın, atsın. Sen atshı, jaqsı atsań. Qara, mına jaqta full open júgirip kiyatır birew. Qara, full open keldi, áne. E, qayaqqa qarasam, mıyaqqa qara. Oń qaptalına qara, oń qaptalına. Birew keldi. Qarap beremen, qarap beremen, boldı. Ózi, e, jan tola ma sonda? Apteka uratın zat joq ǵoy. Qara, birinshi qarap turıń, ne jerde. Terek óteriledi, aytpaqshı. Mına jaqta ещё birew oynap atır ǵoy. Birinshi etajǵa qarań, birinshi etajǵa. Bir adam qalıptı, tómenge basıp júriń. Qáne? Tómende otır. Kim aldı killdiń bárin sonda? Tómende júripti. Mına men, mınanı óltireyik, tórtinshi. Ne atsay? Birew ǵoy. Всех boldı eken ǵoy. Killdiń bárin kim aldı? Oyba, kóre almay qaldım. Qaytadan sóytip qarań. Oy. Adam kóp bolsa, dım qılıp ketedi eken. Ey, anaw, sonda hár qaysısı bir komandada ya, sonda ya? Awa, ana, ulıwma, mınada, ana, náwir zatlarda adam kóp, hár kóp. Taǵı da kiyatır ǵoy. Ana, dárteseń, janı túsip ketti, túsip ketti, sen kettiń, sen kettiń. Mexanik turǵız, mexanik. Turǵızıp alıń, men apteka toltırasań. Wait. Thank you. Hám bári kiyatır ǵoy. Atsın, atsın. Kirip ketse aytaman, ya. Qolaylap qoyıń. Granata keldi, salawma áleykum. Ha, artında qasında da bir qat berdi. Tómenge túsip, bárin qurıw kerek negizi. Toqtap tur, analar kelmey me báribir? Ekinshi etajǵa túsip qoyayınshı. Keldi ǵoy birew. Oy, kúni menen júripti ǵoy. Ey, oy. Ana jerde taǵı bir zatlar bar eken ǵoy, a? Ketti, ekewge basıp ólip ketti maǵan. Ket, amay. Astında, astında, xapaz, xapaz, basıń. Al, al, mına, tek ǵana. Al, qumaq, uyalma, qulaq kerek emes. Aldı, sen ba? Ey, ey. Mafiya ma mınaw? Бля, mafiya eken ǵoy mınaw. Ёбаный в рот. Men bolsam da psix shıǵar ma desem. Tómende basıpshı. Ikos basıń, basıń. Qoyasızlar ikos. Haeski bar, haeski laqtırsańız boladı. Qayaqta, qáne? Ekewimiz? Ekewimiz alıp shıǵar. Haeski bar nede? Ózińde qara, ózińde boladı. Bar ǵoy. Taǵı da kesin ana otırsań. E, nerde sonday zat bar sonda, e? Bizde kórinbeydi heshteńe. Oybay, oybay, taǵı bir zatlar kiyatır ǵoy. Jańa artında adam bar eken, Rita. Ana, jańa jerde. E, soda, soda adam bar eken, ana, tuwrıńda nede. Sákir, sákir, sákir. Uzaqqa baradı. O. Tak, granata emlemeyinshi, birew masın ba? Watch out! Yaq, tek birew, bir dem, bir smok pa, bir granata. Keshirshi, Jekichan. Jekichan. Sen Marstan keliwiń qansha waqıt ketken? Ar jaqta birew neme atıp qoydı. Ays, bratan! Meni keshir. Túsin, tómenge túsin. Давай, давай. Ha, janım joq, qara. Men ana kórmey qaldım men. Mine, без движения oynańshı, лишний. Ne oldı, oynaytının bilesizler ǵoy. Taǵı da. Smok degen. Ulıwma stream qarap turjaqpan ǵoy. Честно. Ey, mıyaqtan kiyatır. Ele, hep dep atır mınalar, janı joq onıń. Túspe, túspe, túspe tómenge, kesin. Bárin kútip alaman búgin. Bitti me, áne. Kiyatırıptı, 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 jigitler, kiyatırıptı. Qara, men kúteyin sol jerde, men kúteyin. Ket, ar jaqqa ketse, бля, ey. Yafiya, artlaw kútesiń, artlawda jatıp kútesiń. Bar artta, ashıqsha kút, men kúteyin sol jerde. Mende obzor úlken ǵoy, bar, jabıspay ketseń, qur artlaw. E, atań bar. Qash, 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 Rizba. Qash. Qashsın bul onday jerde, ózim qatıraman. Ana yashik artında kúteseń sen, ótip ketken. Isenim al saǵan onda. Shıǵıń, e. Isenim. Maǵan isenbey. Ózim qalpaǵın qayıraman, qalpaǵın. Granata keldi, qash. Mına keldi, nok. Minus bolıp keldi birinshi. Qasha ǵoy. Mexri, mexri, berkem, mexri, mexri. Al, kelipti ǵoy, artıq. Kim, postqa qarap tursań bar edi ǵoy. Ketti ǵoy, ushıp ketti mashina. E, ashıp kettim ǵoy. Kettim, bola ma? Voy ana. Kapillar qayda? Boladı, boladı. Nege bolmaydı? Chatta oqıwǵa waqıt joq qoy, sonsha jerde. Yılda. Mınaw, mınaw, mınaw qanshama kerek, mınaw? Uyqıdan turıp layk basıp atsızlar ma deymen, jigitler, a? Layk bolıp atır ǵoy. Tam. Kádimgi úy eken ǵoy mınaw, ya? Ana. Pochonkiydegi úy eken ǵoy mınaw. Awa, awa. Ana, úy ǵoy. Ne desem boladı? Navorepnidaǵı úy. Navorepnidaǵı, ya, anıǵı. Awa, awa. Kóp úy boladı. Anda qarap turatın ǵoy. Laura, Vinsmok, Foxy. Analardıń ishinde de qız bala bar. Vinsmok dep. Azizdiń bir ózi qaldı mına jaqta. Marshal, raxat ǵoy. Berona Shayx, salawma áleykum, удачи, брат. Salawma áleykum. Amansıń ba? Чё там? Ey, ketip qaldı. Ays degenler. E, jańa túsinip atır. Bular anday joqarıdan bastırıp keliwdi túsinip atqan joq bular. Adam kóp bolsa qıynalasań, biraq. Tóbege basadı kóbisi. Birew-birewine jabıladı da olar ózi. Streamer bolsa. Jáne streamer bolsa bas. Erterek basayın sen. Praktıń ózine tolıp qaladı. Prakta, oybay, kórip tursań ǵoy, 1 minutta 80 adam kirip ketip atır. Даже bilmey qalıp kórisip qoysam, sonıń ózinde kirip ketip atır ǵoy. Qalay bolsa solay. Tezda da úyrenip alǵanman. Tezda da kirip ketip júr ǵoy. E, bir jerinde qáte qıldım baǵana bir strimde. ID parol kórsetip qoydım. Kórsetpeymen be dep atır ǵoy. Qalay kórip qoyadı? Ne aldıq? Olar oynap atır, короче, 2-2. Чё там, jańa Beruniy qayttan boladı, tayın otırıń. Taǵı bir match oynayjaq. Qayttan. Ketti. Qayttan ba? Úsh raund boldı ma? Eki raund bar ele. Bes raund shama. Qaraydı ba, ózi ánede qaraydı. Ne, bılay-bılay qarap jaq, ushıp keledi, áste kóp. Hámme bılay, bılay, birew-birewiniń izin jawa beremiz be? Dátan, urıw kerek, jan joq. Oybay, oybay. Bas. Úlgeresiz, смело. Mexri. Oy, shıǵıp ketti anaw. Thank you. Mexri, oyan, esikke bar, esikke. Поддержка kelip tur. Oybay, men ana. Internet óship qaldı ma? Men túsip kettim. Kóter, kóter, kóterip alasıń. Tóbege min, tóbege. Kóterip al. Aha, Aziz. E, men tómenge túsip ketkenimdi qarash. Thank you. Ne, qarap turshı, ready. Qaraqalpaq сила, братан. Qaraqalpaq болады так, Qarabesta, братан. Чё там, Beruniy? Ózimizdiń balalar ǵoy. Túsip keldi bular, e. Uyqılama. Mexri. Айс, братан, да 90 FPS ta. Стабильный істейді ещё. Қайрат. Maǵan keliń, maǵan. Kóteremen. Úlgeresiz, kótere alasıń, kótere alasıń, смело. Всё, olar tómende. Yaq, awız basıp jibere me deymen biraz. Shpric bolsa, shpric urıń, shpric bolsa, shpric urıń. Qarap turıń, bunı. Ózim qarayman, bolsa. Thank you. Ana. Boladı. Bar uqsaǵan. Oy, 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 oy. Qatırın sal. Bir granata. Azizdi. Kórmedi ǵoy, şimdi aytadı edim, bolsa. Тут начинается контент Каракалпакия degen bar ǵoy. Bizden ǵoy sol. Оля. E, ana jerde ne zat ana, eshteńe kórinbeydi ǵoy. Ne bar ana jerde? Qayerde? Anday jaqınlaw kelgennen keyin yarım jolında taǵı bir jerde toqtap turıp atadı ǵoy. Baǵana granata zıńǵıt degen jerde. Da, bir match qaldı. Solay jaqsı oynayıq. Bir raund qaldı. Sodan keyin ashılsa ma taǵı? Kóreyik, ashayıq. Sonıń menen uyıqlay. Mınanı ash ta, mınanı, osını. Uyıqlay ber. Men aytayın, osını ǵoy. Ayttım ǵoy, keshe ashqım keledi. Sen aytpadıń ǵoy, mınań ózinde sennen zorǵa sorap aldıq ǵoy. Bir talay márte jazdım al, mına eki ID kartasın, sol, men. Ey, tez-tez basayıq ta, tez-tez, tez-tez ashıń. Omen, sen ne ashıp kettiń anday? Jasırın basa, sonday ashıp. Psix degen kúyip pisip atıp júr ǵoy. E, ba, parqı joq. Azizge. Emes, mınaw qıyamet. E, чё там, братан? Я шок. Беруни сила. Братан, mına meni qasım. Братан, и. Adam, bılay, bılay. Masqara. Mına oń jaqta qarań, oń Братан, jaqta keledi, братан, emesey, братан, azan menen. Watch out. Mına jaqta qaraw kerek. Ne, házir keledi ózi. Kiyatır mashina, taǵı kiyatır. Dacha menen kiyatqanlardı óltiriw kerek. Taǵı da kiyatır dacha menen. Dachań jan joq ma? Ya, dachań bir xap edi ǵoy. Úyge kiredi, úyge kiredi, úyge kirdi. Ey, mafiya, qasa esikke. Mafiya. Esikti al, ana, ólip qaldı ma, ne, третий, ne qıldı? Qayda? Qayaqta? Shıǵıp ketti ma? Assalawma áleykum, granat keldi. Konsoldanıń qapısın islep atqan deseń. Tıńq, tıńq. Mınan kiyatır, qarań. Dese boldı ózi, adam keldi. Ketti anaw, ya, joq. Men sóytip qıyın ǵoy, bále. Bratan, bratan, bratan. Birew keldi taǵı. Kiyatır áne. Onnan qara. Taǵı keldi anaw. Bále. Meniń oǵım boqap qaldı, eba. Ket, men basıp aldım ǵoy, shıǵıp kettim, удачи. A, Ivan, что там? Mınaw beshinshi raund ǵoy, taǵı asham. Kireseń soǵan. Ashıp otırıp tura ber, házir tek. Basıp alǵan eken neni. Ózi sóylep otır edi, bolmasa beshinshi raund dep. Eski. Shıq, shıq, shıq. E, arqayın ǵoy. Rezultatlar kórsin balalar-aw, basqalar. Tek men oynaǵanım emes, basqalardıń da oynaǵanın kórsin dep atırmız ǵoy. Foxy. O'sha Foxyde qalǵan jaqsı eken kamera. Bes. Ничего, ничего, қазір кіресің. Altı ketti. Qutıldıq. Ice, Tere, ekinshi orın eken. Beka, да? Usı aqırǵı raund. Aziz, Foxy, Aura. В общем, mına jerde mınday, mınday. Úsh kill ma? Keyingisin normal kill qılıp kútip alıwdı qatıramın ba? Jeti komanda bolıppız. Oyla, Marshal, Big Boss. Aziz, Foxy, Aura. 18, 21. Jańaǵı dushek, братан, donat etip bolıp atqan. Yashok, Beruniydan, menimshe, birinshisi. Beruniydan birinshisi mınaw. Ha, oynaymız ba jáne? Oynaymız. Sen jumısta emesseń ba, bratan? Uyıqlamaysań ba? Bratan, bilem, bilem, qalqınıp atqanın. Kel, kettik, oynaymız. IDlerdi umıtıp qaldım. Sol, iyt pe izledim ǵoy. Mına личный anday dvijeniamda, тупить etip júrgen jerlerimdi kórsetkim kelmeydi. Sol ǵoy. Лично, чисто sizlerge ID parol ashıp, házir sizler menen kúlip oynap otırǵanımdı túsirgen jaqsı emes pa? Beruniy Sheyx, bratan, durıs taslap qoydım. Qabıllayman, bratan. Kir oyınǵa, oyın oynaymız. Bratan, joqsań ǵoy? Sen maǵan tasladıń ba? Beruniy Sheyx, bratan, meniń IDmdi jazıp al, 54 27 29 60. Yoq, 54 27 29 65. От души, bratan. 312 78 81. ID jazıwımda shárt emes bolıp qaldı, что-то, ya. Hámmesi 40 boldı. ID 312 78 81. Parol 1. Что-то звук joq ta. Mertis. Bar, bar, bratan. Nege joq? Basıp alǵanman ǵoy. Kettik. Telegramǵa da taslap qoydım, ID parol. Usı jaqtan kirseńizler, mende eki akkaunt bar ǵoy, birewinde oynatın. Sen druzyańdı aytsań, sen IDńdi aytsań, jańaǵı, bratan, donat islep atırǵan bratan. Telegram chattayın barsam ba? Men zor oynamayman. Tazadan kelgenler házir kelip atırıptı ǵoy. Men kommentatorman, turnir alıp beremen, prag alıp beremen, hár kúni turnirge tayarlıq ushın oyınlar. Men sóylep otıratuǵın adam, просто так shou, просто так usınday oyınlar. Al, sol gezde jaqsı oynaǵanlar. Ey, Bibos, bratan, hesh kim sóginbeń, ебать. Kim mınaw? Butın qısıyıp otırman. Big Boss, осы, блядь. Qısıyıp otırıń, qısıyıp. Mafiya, kótiń qısıyıp otır, bratan, Big Boss, sen de kótiń qısıyıp otır. Чисто личный áńgime, nac bolmasın, чисто oynayıq. Mafiya, qısıyıp otır, mafiya. Ne zat dep oynap, oynap bol. Личный áńgime, ne zat bul? Házir qor bolamız. Так. Házir qor bolamız, qor. Qızıq bolayın dep turıptı. Xosh, jaqsılap, raxat, sen de jaqsılap oynamasań, bıt-shıt bolamız házir. В общем, jigitler, kettik, 312 78 81, bárin jazdım, ha? Men key etpedim. Bosstı da, mafiyanı da. Mafiyanı da. Лишний áńgime kerek emes. И men stream snipe qılmayman. Jigitler, ar jaqqa qoyaman. И qızıq ótiw kerek. Ol random túrde ólip qalǵanıńızǵa qarap, если ólmeseńizler, до конца sizlerdi alıp beredi ekinshi kameraǵa. Raxat, raxat, raxat. Jaqsılap oyna endi. Jańa kórgen shıǵarsıń. Хорошо, хорошо. Endi oyın joq. Oyın joq bolsa, basqa slotqa ótseń boladı. Mına jerde hámme ústińe basadı házir. Ey, qımırlamay qaldı, tań bas. Tań bası. Hámme basadı házir, neshe komanda? Qayta az ǵoy. 50 adam kirmegen bizge. Basın kóterip atısıp. Qızıq. Al, kiyatır mashina. Jańa úyrenip atır. Qara mashina. Birewi túse almaydı, kótere almaydı. Nok qıl meni. Kóter, ekinshi etajǵa ket. Dida, nok qıl. Nok qıl, хорош. Ishine qoy. Barma, qoyıp tur. Házir shıǵaman, qoyıp tur. Joqarıda adam kelse aytıńlar, e. Qara. Mına jaqta adam. Ózlerine birinshi etajda abaylań. Birewiniń janı joq. Eba, mına jerge adam keldi. Taǵı da mashina keldi. Jatıp al, jatıp al. Alasıń. Eba. Smelo atısı. Shashırapsın. Ya, kótińdi qısıyıp otırayıqshı ma? Tilep aldıń óziń. Sen ereksizseń, men seniń kótińe juwap bermeymen hesh qashan. Joq. Qatıradı ekenseń sen otırıp alıp. Kim? Lekin sen sóylegenińe de men juwap beremen ǵoy. Чмо. Ózińmen óziń aytısıp qayt bar, óziń juwap bere alsań. Ya, anaw mafiya ǵoy. Mafiya ma? Men taǵı da turıp alǵanman ba, e? Nok bolıp qalsam turıp aladı eken ǵoy. Nok bolıp qaldım dep otır. Ya, turǵızdıń ba meni? Ana, kirsem ketip atqan jańa. Ózbek, qaraqalpaq dep qırılǵanda. Давай, давай, Mexabat. Tómende qara. Men de juwap beremen usı sózime. Mine, tómende tachanıń qasında. Sákir, sákir, jigit. Хорош, хорош. Ey. Sal mafiya. E, sen túsip kettiń be? Ekewlep ket. Нет. Not a problem. Ekew. Eba. Ay, qayda? Mafiya, в общем, bir emes, neshe ret aytıń. Oy, oy. Молодец. Tórt kill ma? Jańa úyrenistiń sen, e? Mehri? Awa. Meniń dawısım barıp atır ma? Da, da. Qıstań bas. Men de strelka shıqpay qaldı. Nok qıl, Rita, meni nok qıl. Maǵan uqsap sóylediń. Atatuǵın otıratuǵın strelka shıqpay qaldı men. Jańa nok qıladı meni. E, kitte qarasań boldı. Solınshı jaqta snayperskiyde qarap otır. Nok qılmay kerek. Ha, kiyatır mınalar. Rita, kóter meni. Bas. Kóteresiń ba? Kelmedi ǵoy úyge, ya? Shag joq ǵoy. Kulak, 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 kulak qıl. Mafiya. Ne kulak qıl? Túsip ketpe. Thank you. Nege onday boldı? Taǵı da aytayın, jigitler, в общем, bizler endi kóterilip atırmız ǵoy kontent jaǵınan. Eshinde qaraqalpaqtı ózbek dep ayırmań. Ya aqsha, ya basqa zat emes ol. Просто ol gápke men juwap beremen. Nege onday bolıp qaldı? Nege? Keldi, qara. Pristik. Granata. Assalamu aleykum, dedi. Bronyalar jaqsılap qoyǵan. Nege men ata almayman, atatın çıqmaysın meni. Granata keldi. Júretin shıǵıp turıptı men. Bolmaydı mine. Turıp bolmaydı. Ne bilmeyim sen. Taǵı da granata keldi. Eba, keldi, esikten shıǵadı, qara. Raxat. Qos, qos, kelse turǵızsay, qos. Janı joq, janı joq. Молодец, Mehri. Sol jerde tura qoyshı, osınsha. Men basqa jaqtan atıp berdim, basqa jaqtan atıp berdim. Qos, ey, qos kelsey. Mine, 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 mine. Mehri, men kótere almay atırman, mende shıqmay atır ana jer. Beri qaray sekirse. Shıqmaydı, shıqmaydı. Payda joq. Bak bolıp qalǵan mende. At salmaysıń ba, хотя, at salmaysıń ba? Umuman atılmaydı. Ey, báriń shıqpa ǵoy. Bak bolıp qalǵan mende. Endi shıqtı zatlar. Bak bolıp qalǵanbız mende. Biziń qol shıqsayın degen ba? Eki kim oynap atır bizler? Nedegiler jaqsı ǵoy, ne bári. Paydam-aw degen oydıń ishi joq mına ishinde, bári jaqsı. Endi лучше jańa jerde tura ber. Alla, tez bola. Sen qalpaq qayırıp otırsań, mına jerde tura. Zorǵa shıqtı o zatlar. Marshal degen kim ǵoy? Marshal, Raxat ǵoy. Fu, atam. Kim desem boladı? Kóterip jibershi meni. Mehriban, kóterip jiber. Tur, aytam. Kóterip jibergende túbege kóterip jiberdi ǵoy. Allayar, Sáken degendi bileseń ba? Solar qatar. Sen klassıń ba edi sonıń, Raxat? Gruppası ma? Типа класс, awa. Klası. Sáken ne? Sala, Sala. Tanıdıń ba, Mehret? Sala ǵoy deydi. Keshegidey matchta birge túsip qalatınbız ya, ózimizdiń Sala. Sonıń klasın basıp, короче. Atań basın aq eken. Kórmey jatırman da men, kórmey qoyaman. Alpamıstan bir jıl keyin mashina kiyatır mıyaqtan. Eba, ne degen? Kótershi, Mehriban, kóter. Ey, Mehriban. Mına mashinalar salmay atır. Ushıp keldi áne. E, hesh qaysısı ushıp keldi. Mınaw ushıp kelejaq. Хорош, хорош, kóter, kóter, kóter. Kóter, tındırma. Kóterińder. Túsken, túskendey urǵansań ǵoy. Há, kóter meni, tınbay. O, Mehri, sen qalay knok bolıp? Tura bershi, hesh. Ya, bolmaz. Axa, túsip kettiń ǵoy tómenge. Bak, birew knock. Legenda qatqan ǵoy. Granat yoq, granat yoq, granat yoq, granat. E, ana granatı sen be tawıp alǵan? Izlew qaray bereyik. Alıp kettiń ǵoy. Ne kerek? Хорош. Нормально, sen вот так. Men jawdım. Jawdım dey ma? Mafiya ǵoy taǵı. Boldı ǵoy, bári kep boldı ǵoy. Bunda taǵı da kúteyik. Ya, qoldı talıp ketti ǵoy. Oybay, oybay. Keldi, qara. Atsay. 1 HP edim de men. Подарка. Jan joq, jan joq. Raxat. Má, minus, má, úshewin hám ózim minus. Taǵı da. Qoya qoyıń. Meniń janım joq. Raxat. Не тупить-то, только atatın jeriń ǵoy. Без прицел atsay, без прицелдан bolmasa. Ústinde otırsıń ǵoy, hámme shans seniki ǵoy. Ya, men janım joq edi. Birewin atayın ǵoy, birewin. 30 round pa? Granata ushtım ǵoy men. Digi, digi ushıp kele jatır, qara. Qara, qaqta. Kele jaq, kele jaq. Ushıp kele jaq mashina qoyshı, qara. A, mında, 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 mında. Ne bolıp ketti? Janı joq. Oybu. Anań janı joq, anań janı joq, qaptalında. E, bar dep aytıńshı taǵı da ekew, men смело júgirip kiyatpan ǵoy. Info emes pa? Júgirip kiyatqanın kórip turǵan joqsız ba? E. E, aladı dep qoy смело, neshe bolsa da. Men jaqta qarap turman ǵoy. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Barsa, чё там? E, bizde tańda rekke shıǵıp atqan joqsız ba? В общем, taza adamlar kelip atır ǵoy. Bularım. 1 saat 12 endi bular. Mına neshinshi raund? Túsinbey atırman. Tórt, ya? Men biraq bar ǵoy, bir tamaq aldım. Taǵı da jiberetin shamam bar. Biraq 5:40 jerdi ǵoy. Úsh mınaw. Biraq keshegidey ózimdi zorlap 8 saat, 8,5 saat strim qılǵannan keyin bar ǵoy, dıyqan qashtım da. Ебать. Mına kim ol? Qorladı ǵoy. 17 kill. Bizde qansha kill? Ey, mafiya, óldiń. Hay, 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 hay. Meni smok keldi ǵoy. Shıǵıp ketpeń, jigitler, barsızlar ma? Bir raund bar ǵoy. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Druzya taslap qoydım. Kettim. Ya, taslap qoy da, bratan. Kirgen bolsań. Sen nikiń qanday? Druzya taslaǵan joqpan. Marked a location. Sen keshte bolsa hám 10 adam kirgenine qaray ber. Tańǵa da. Вот так. Kúndiz kóp. Moder bere almayman, bratan. Sen aktiv bolıwıń kerek. Qansha kún júriń kerek. Taǵı da mashın keldi. Mafiya, artın at, artın at, artın at. Хорош, artın at. Assalawma áleykum. Ólmey qaldı mına Ridvan ne? Ne, xalıqtıń Ridvası ma seniń? Onsha uron jigit, bir adam atpan ǵoy. Xalıqtıń Ridvası ma? Mashın ketti, mashın ketti. Oy, atan. Öyle ana birew ketip atır. Öyle ana, al, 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 al. Bir adam, bir adam. Ya, бля, ala almaytın bolsańız ketińse de. Молодец, красавчик. Красавица degen. Ne qırıy, mafiyanı alıp tasladıń. Спасибо. Shashın alıp tasladıń. Спасибо. Ushıp keledi mınaw. Keledi mınaw. Dacha ushıp keledi. Nik beriwine shıq. Baǵana ayttıń, biraq men tappadım ba? E, mınaw. E, akulanıń bası esep ketti ǵoy. Winsmok ta ketti, anaw da ketti. В общем, mınalardı ala alamız, jigitler. Winsmok ta komandası da ketti. Ananıń da komandası ketti. Toqta, men kúteyin ba? Oybay, oybay. Qayda bular? Qayda? Qızıqlanıp turıptı, короче. Negizi masqara bular, demdese durıs dep negizi. Kúyip qalmay. Psix dedi. Psix bar endi, aytpaqshı. Psixta bir problema aytıp. Shep tawat. Shep qaptal meshet bermeydi da sonda bizlerge. Jaqta hesh kim joq ǵoy, boldı ǵoy. Keletin adam bári kelip boldı. Eki komanda qaldı. Ekewin jawıp jiberdik. Eń kúshli eki komanda. Basayıq, basayıq, давай. Tómenge. Smok, Aziz degenler вообще keledi ǵoy. Tek psix qaldı. Túsip ketpe, taǵı aylanıp júrip boldı. E, Ridba, durıslap oynań. Jigi basam men. Shashıńdı alım, shashıńdı. Kel. Kelsey. Túsip keteyin dep edim ǵoy, eba. Krısa artta eken ǵoy. Túsip ketseń, sirá ólesiń da. Otıra beredi endi olar, ey, shıqpasań da. Teńgeniń eki jaǵı bar. Bizler de otıramız. Mına páste, páste, mına páste. Anı qoy, páste otır. Shu jerde páste otırıptı mına. Pásinde soń. Ekstra sen gá astıńda. Anıq qoy, o, anıq qoy endi. Mına, mine. Qaysı múyeshte ekenin ayta almaysıń da endi. Otırayıq. Tap shu jerde, sol múyeshte. Áke, aqırı bir topıraq alayıq. Berińizshi, друзья alamın, братан. Қазір. Всё. 54 27 29 21 65 ID. Kiyatır ǵoy, a? Kelmeydi, kelmeydi olar. Nege kelmeydi? Al, otırıptı ǵoy, bári otırıp edi. E, mınaw ne, e? Bizlerdiki ǵoy top. Joq, bizde ǵoy. Boldı, boldı. Taǵı ashsa sonday ne? В общем, zor ǵoy. E, что там? Нормально boldı. Вообще, 18 a? Segiz. O, qoyaǵan. Bizlerde нормальный фрагер. Mehriban eken. Eki márte top bir alıppız ǵoy, почти. Победа, eki márte. Друзья taslap qoydım, ya. Perunay shayıq taslap qoysań qabıllayman ǵoy, братан. Qoytır, qoytır. Reyd ba? Hadi. Reyd ba? Aw. Aw, последний матч basıp jibereyik, qızıq boladı. Последний матчtı qoyıp tur sen. Sen strimda, в общем, hesh jerde aralaspa. Yaqshı ma? Taǵı da aytıp qoyayın. Ajaǵalıq nemdi qabılla. Yaqshı ma? Úndeme buǵan. Ne deseń? Úndeme buǵan, hesh kimge óytip aytpa. И taǵı da maǵan anaw anday dep atırıptı dep. Личный ózime shaqırıp alıp sóylese alsań, sóyles, yaqshı ma? Sen bir лишний движениеń ana jerde bir запись etedi, birew tarqatıp jiberedi. Ol jerdegi ol bastaǵı ne bolıp atırıptı, ol qızıq ta emes ol kórip otırǵan adamǵa. Короткий video qıladı. Mine qaraqalpaqtıń islenip atqan strimi, islenip atqan deydi. И taǵı da mınanday, men seni maqullap jiberdim, и ketedi ana jerde kesip alsa. Onday zatlardı óziń sóyles. Jazba даже. Bir zatın ne qılsa, Saǵan, sen birinshi baslap atırsań, odan keyingi bolǵan zat. Yaqshı de, в общем, úndeme, oyındı kórset. Sen óziń ǵoy ózbek, anaw mınaw. Odan keyin de ol aytadı. Ol bizler haqqında info bilmeydi. Jańa kelip otırıptı. И sen сразу sonday sorap atırsıń. Bolmaydı ol zat. Tınısh oynayıq, tınısh, нормальный, нормальный ketip atqan waqıtta, и bizler, mine, shayajaqpız. Úlken qáte ol, mına jerde, и taǵı da. Bir kishkentay короткий video menen нормальный bıt bolamız bizler bar ǵoy. Ana, ne deydi, ana kim sıyaqlı da, почти, qara, ana bir zat sıyaqlı bolıp ketedi saǵan, bir пример. Ana bir Murat Abdulla deydi ǵoy, bileseń be? Kim ba? Murat Abdulla deydi ǵoy, bileseń be? И тоже sonday bolıp ketedi da, túsindiń be? Ómir degen bıt-shıt bolıp ketedi, короче. Sen bir kishkentay korotkıy videoǵa túsip qalsań. Men anıq ózbek dep aytqan jerim joq, любой jerde. Anaw sen andaysań dep mınaǵan aytqanım bar, millettiń jaman bolmaydı, adam jaman boladı dep aytaman постоянно. Bári zat atqa, adamǵa qarap otıraman. Ay, oy, sen bayaǵıda aytqan ǵoy. Islep otır, boldı, короче. Eshinde áńgime aytpay. Maǵan личный áńgime kerek emes, ol ózbek, anaw, mınaw. Qatıradı eken, вообще, бля, miyge dúgip ketedi ǵoy qızıq. Hadi. Alo. Hadi. Ashajaqsıń ba, brat? Awa, awa, ashaman, ashaman. Бля, sen tórtinshi etajda turıp alıp kayf shıǵasıń nege? Keyin úyrendik qoy. E, dım sizlerdikindey komanda kúshli emes qoy. Бля, qalay sen jańa ólmey qaldıń, бля? Qay jerde? UMP men 416-da ketip ǵoy saǵan. Basıp barǵan gezimde da. E. Bir márte bolıp qaldı da. E, ana jerde, в общем, televizor ekranı menen qalay kórmeysiń, ol túsken, túskende ildireseń ǵoy. Ближнийde qatıraman ǵoy. Ana средний bolıp ketse, в общем, среднийden baslap almay qaladı. Reakciya kerek buǵan нормально. Tayarlanıw kerek. E, meni shaqırıp al, meni shaqırıp al, men bir tórtinshi etajda turıp alayın men de. E, mına balalar menen qıyın ǵoy. Нормально jańa sostav dúzilip edi negizi. Давай, давай, shaqıraman. Tarqal. Mına aqırǵı match shıǵar endi. Go, go. Azanǵa ayım otıraq endi. Azan boldı, 5:57. Nerden ket, nerden ket. Уже anada knopka shaqırıp. Jigitler, kettik matchqa. Men ózimniń komandamdı ne qılmasam, ahwal qıyın mına jerde. Neshe komanda basadı? Qızıq bolsın, á? Короче, 317, 17, 78. Kettik, давай, go. Qos, qos, orın bosatsa, qos. Qos, orın shıǵıp tursa. Qızıq bolǵanda, Natsayru degen zat bolmasın, в общем, qáte zat ǵoy. Ózim-aq bereyin, ózim-aq. 317, 17, 78. Jigitler, waqıt belgilemedi, sebebi уже balalar kirip boladı, bolıp, bolıp, go, go, go deydi, сразу go bolıp ketemiz. Al saǵat búgin 6-ǵa shekem strim boladı. 285 layk. В общем, prosmotrǵa jetedi. Смело. Ósiw bar. И mına jerde ózbek, qaraqalpaq dep aytısıwshı bolmań, jigitler, в общем, qáte zat. Ya qorıqqanda emes, ya basqasında emes, sıylasıq bolsın. Ele qansha Ózbekstan komandalar keledi, qansha Qazaqstan, qansha Qırǵızstan. В общем, hár qaysısı aytısa beretin bolsaq, nemiz qaladı biziń? Sıylasań, sıylaydı. Buǵan В общем, tórt komanda boldı. Нормально, ya? Qorlıq bolayın dep tur, qorlıq. Честно, стрим qaramayman. Men ózim bir tek kommentariyaǵa qarap otıraman. И taǵı da oynaytın ekranımdı ashıp otıraman. Boldı. Wella, mınawıń kayf ǵoy sizlerdiń úshinshi etajıń. Há, tórtinshi etajıńız. Erteń 50 oyınshıǵa qarsı bar keletin mashınmen. Kim bar mashınmen keletin, bile? Sezanı shaqırıp qoy. Kemede úsh komanda bolıp qalǵan ba? Aldınǵısında bot boldı. Adam kóbeyip. Rossiyasın uyıqlap atqan men, bala. Keldi ǵoy analar, ya, sekirmeytin de boldı ma deyim. Bále, jawıp tasladı analar. Сука. Qáne? Killin bárin jawdı analar. Aldınǵı oyınlarda. Aldınǵı oyınlarda jatıp basın kótermey atqan. Killin bárin jawıp ketti. Basın kótermey atqan. Mexredi jaqsı oynap basladı. Eba. Túsip ketseń kettiń ǵoy. 70 tek. Ayttım ǵoy, policiya bar eken. Tórt jaqta turıp alıń, tórt jaqta. Esiktiń awzında turmań, ошибка, ol granata ketip qalsın. Qansha kelgen? Mına jaqta adam bar, basıń ol. Qaysı qaqı qılıp atırsıń adamdı? Al, ne boldı sizler? Bas, bas, tórt. Bas, bas. Marked a location. Help! Saz. Qarań, mına tóbe bas deseń, qora házir. Thank you. Qash, побегал, заебал. Sońǵı, блядь, bar ǵo. Ya, keldi anaw. Бля, granata jep ketti anaw. Qalay urıp tattı ol meni? Keldi anaw. Keldi, keldi. Бля. Taǵı ata almay shıǵıp aladı. Eba, úyrenispey qalıptı. E, Vinsmok oynasa, e? Saǵan isenip turǵan ǵoy. Bilip turıp sen attıń ǵoy deydi ǵoy. Oylap qoyaǵan ǵoy, ya. Jabısqanıńız men boldım ǵoy sizlerge. Ya, saǵan isendim deymen da. Kendi oynaysań deymen ǵoy sonsha. Tóbede jasa. Awır júk ǵoy, Kenda oyna. Kenda oynaǵan degen awır júk ǵoy deymen. Ey, sen hám. Kóp qáte qılasıń da, sonsha reakciyań bar ǵoy. Asıp bolmay. Ne, sonsha sendegi skorost degen, ебать, нереальный ǵoy. Ja, mashinadaǵını aytamın da, dachada. Úshewine xed qoyıp qulap taslap edim, ana shetten kelip alıp, qoyıp jiberedi. Killdiń bárin jawıp taslaydı. Bas. Ele bar emes pe, házir birinshi raund pa? Neshinshi raund? Ele birinshi raund eken. Tórt raund bar ele. Asıqpay turıp jaratqan eken da, kartanı, ya? Ya, tórt jaqta turıp alıń da, sol ushın esiktiń aldına jolamay-aq qoyıń, qız. Bilmey turmız ǵoy. Túse beresiz, bilesiz. Bilmey turmız ǵoy. Bir adam tura beriń, esiktiń aldında boladı sol. Hámme almasıp, almasıp, aylanıp, aylanıp júre beredi. Uron reyd etpey qala ma, sonday ǵoy negizinen aldın, ya? Boladı, sonday. Ne degen ol? Kiyatır, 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 kiyatır. Ey, saz. Bastı ǵoy anaw, tap men betke dey me bulam. O. Qoyshı, mına uron reyd etpeydi deysizler, серьёзно, ne? Anaw. Ekinshisi. Nok qılıp, nok qılıp qashıp baratqan ǵoy. Thank you, thank you. Keldi mınaw. Jete almay qaldı. Keldi mınaw, точно keldi. Kiyatır mınaw, kiyatır, qara. Endi bizler ma? Granat keldi, joqarıǵa bar. Big Boss, qaqa baratsıń, ey? Hesh kim islegen joq ǵoy. Qaradı ekensiz. Ne jaqın olardıń? Jaqın ǵoy. Ay, qoy, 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 qoy. Kóterip al, kóterip al, kóterip al, kóterip al. Нет. Чёткий. Отличная работа. Thank you. Ебать, нахуй. Ana qara. Óleyin dep atır anaw. Bir-eki qoyıladı. Спасибо. Boldı, boldı, baspaydı ǵoy, qoyıp tur. Thank you. Qaytıp, qaytıp kulak penen ba? Qoyttı, qoyttı onda. Shıq, berke. Qoyttı, kulak desem, давай, давай. Ke, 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 ke. Ke, ke, ke. Qoyttı, qoyttı, qoyttı. Júr, júr, tóbege, usı tóbege, júr. Júr, júr, júr. Atpay turıń, atpay turıń. Qoyttı, birinshi. Один на один kórip alamız, berke. Mına jerge, mına jerge. Ke, ke. Qashtıń sizde. Zabordıń sırtına shıqtıń, zabordıń sırtına, zabordıń sırtına. Qoyıp tur, zabordıń. Qoyıp tur, bas, aytıp, atpay tur, urmay tur, urmay tur. Siz zabordıń sırtına shıqtıń, zabordıń sırtına. Berke, ke, ke, berke, mafiya. Eki, úsh, ket. Awa, durıs ǵo, durıs ǵo, úshew, ekewleń alasız. Berkele janıńdı. O ne qashıp ketiw, ya? Pidaraz ekensińder ǵo. Ekewlep talay otırman böyle. Ay, tıp-tınısh qaldı, bári shıǵıp ketpedi ma? Marked a location. Dacha keldi. E, ba, ólgisi keldi mınaw. Túsip keteyin dedim ǵoy. Mına jerde úshew. Ne? E, ol jaqta eken ǵoy. Aw, atayıq, atayıq ana Miradonı. Бля, jep ketti anaw degen. Mashina, e, keldi mınaw. Thank you. Shak, shak, shak. Jalıp ketti ǵoy. Al. Bot. Ne ǵoy sol? Qatnastı. Aytıńlar, ne boldı? Tamam. E, bar. Yala, в общем, kúnime kútip alǵanǵa tómenge túspeydi dep oylayman olar. Atayıq ana ońǵa, ana qaptalda kiyatqan mashina. Ne boldı? Бля, maǵan qoya ma kep kep. Oybay, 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 sol menen túsip ketemen aw. Thank you. Oybay. Men ne saǵan awıshpın ba, qız? Бля, talaydı ǵoy endi jan-jaqtan. Ay, suka, uslamaydı eken ǵoy. Ay, молодец. Bir tıqırtın etti ǵoy basın. Последний раунд al. По-любому bizlerdiki birinshi orın. Хорошо. Áne, hesh kim shıqpaydı. Birde bir atıp qoydı ǵoy. Taǵı da. Mine almay qaldı ma? Mine almay qaldı. Mınaw artında bir adam taslap ketken ba? Bári negizinen sóytip oynap atır, bir adam taslap ketip, ne? Молодецseń ǵoy sen. Assalawma áleykum, boldı. Keldi, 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 keldi. Help! Watch out! Smoke, esikke qarasań boladı. Qara, qara, esik. Taǵı mashina ketip qaldı. Thank you. Esikti qoyǵan edi ǵoy. Thank you. Бля, ekewi ushtı ǵoy anań. Броня qoyıp tasam. O, kel, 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 kel. E, biziń adam ba edi? Ha, bilmeymen. Ya, zıbırılıp tur mına обоимde qız. Watch out! Watch out! Túsip kettim ǵoy tómenge. Bırak, olar. Empeklesem tez júredi ǵoy. Help! Kim mınaw meni soǵıp atqan? Raxat. Qoyttı, qoyttı, блять, mine mınalar otqan eken ǵoy, ебаный. Ekide, ekide. Basqa komandalar jawıp taslap edim men. В общем, boldı ǵoy, eki-eki qalmadıq pa? Marked a location. Mıyaqta ne bar? Ne boldı qasında? Xilitsa etip alǵım kelgen da. E, ba, shıǵıp ketti. Dalaǵa shıqqan. Spiske ma, bir. Tak. Endi uyıqlaytın jerine kelgen shıǵar eken. Ushın 6, 18. Sen 20 bolıp turıpsıń ǵoy. Jańa endi oynaytın oyınshıqsıń ǵoy. Smok. Shın. Duma 28 kill. E, taǵı da 12, 5, 2, 0. Здесь класс кровопотеры. Ushın 6, 10. Bul jaqta 28 kill. Top 1. Ushın zor. Jeke, jeke, usı menen tawıstıq. Bárshe-bárshege úmit, bárshe-bárshege raxmet. Uyıqlaymız endi. Uyıqlaytın jerine keldi. 8 saat stream bolıptı ǵoy. Biz dem alıs. Пока-пока. Всем удачи.